المناخ والمجال حدد إلى حد ما أنماط التغذية. فالشعير كان أساس المعاش في هوامش الجبال والواحات، بينما تصدر القمح استهلاك السهول المتوسطية. استخدمت الذرة في السنوات العجاف، وتنوعت الفواكه الموسمية على امتداد 8 أشهر من السنة. عرف المغرب أيضا في هذه المرحلة تحولات سياسية واجتماعية مع بداية الدولة العلوية، مما انعكس على البنية الاقتصادية والصحية. كان الوباء والمجاعة من أبرز التحديات التي يعرفها، والمراجع المختصة والمصادر فيها معلومات كثيرة حول الظرفية الصحية والغذائية لهذه المرحلة، وما جعل الاهتمام بالغذاء والعلاج يأخذ بعدا وقائيا وعلاجيا. فقد ضربت المجاعات المغرب مرات متكررة في القرن الثامن عشر، مما دفع إلى الاعتماد أكثر على نظم غذائية متكيفة مع الظروف البيئية. وقد سجل الفشتالي على سبيل المثال في مناهله أخبار عن تدابير سلطانية لمواجهة المجاعات، ومنها إنشاء مخازن للحبوب في شكل مساعدات غذائية عاجلة. لنأتي إلى المخطوط. مخطوط كفاية المحتاج يعد مرجعا في الطب التقليدي المغربي، يمزج بين التجارب الشعبية والنصوص الطبية الإسلامية. استندها مؤلفه إلى كتب مثل القانون في الطب لابن سيناء، والجامع لمفردات الأدوية والأغذية لابن البيطار، لكنه أضاف إليه خبراته المحلية وتجربته الروحية. تميز النص بتركيزه على الأغذية البسيطة المتوفرة في البيئات القروية والصحراوية، مما يجعله وثيقة اجتماعية بقدر ما هو وثيقة صحية تعبر عن الانشغالات الصحية لمنطقة درعا عصر إيدين. ملامح انطلاقا من المخطوط، لنأتي على ذكر بعض ملامح أو مواصفات الثقافة الغذائية في مغرب القرنين 17 و 18. الأنظمة الغذائية اليومية. اعتمد النظام الغذائي المغربي على الحبوب، القمح والشعير بوصفها أساس الغذاء، حيث كان الخبز يصنع غالبا من دقيق الشعير في فترات المجاعة. هنا يمكن الحديث عن غذاء المجاعة وغذاء الرخاء، بينما يفضل دقيق القمح في فترات الرخاء، حيث أن القمح قوت الأجساد وهو أصلح إذا جعل خبزا مختمر. كما كان الحليب ومشتقاته، اللبن، الراي، السمن، جزء من أساسيات الغذاء خصوصا في البوادي. ويظهر أن النظام الغذائي اتخذ طابعا صحيا لارتباطه بتربية الماشية والمنتجات المحلية. ملامح أخرى من الغذاء. عالج أيضا، إذن حاول أن يعطي لكل غذاء، وأوردنا بعضا منها، ميزاته الغذائية والصحية العلاجية. العسل دواء وغذاء معا، يستعمل لتطهير الأمعاء والجروح، وهو ما يتوافق مع توصيات الطب النبوي الشريف في فصل هديته صلى الله عليه وسلم في حفظ الصحة. التمر مقوي للجسد، لذلك لا غرابة أن نرى الناس الذين يأكلون التمر باعتدال في المناطق الجنوبية يتميزون بطبيعة الحال بجسم قوي إلى غير ذلك، خاصة في حالة الوهن وسوء التغذية. وقد كان غذاء استراتيجيا في المناطق الصحراوية والواحية كدرعا وتافلات. لما نقول غذاء استراتيجيا أي جزء من الأغذية الأساسية يستعمل في فترات متعددة من السنة. الأعشاب الطبية كذلك، خصص الزعفران لآلام المعدة، والشيح لطرد الديدان ولتقوية الدم، وغيرها من الأعشاب، وهي مستعملة للحمية والعلاج، ولا زالت تثبت نجاعتها إلى الآن. اهتم كذلك مؤلف هذا المخطوط بالغذاء أو بالعادات الغذائية الجماعية، فقد عكست العادات الغذائية بعدا اجتماعيا وروحيا، وعبرت عن طبيعة الذهنية المحلية التضامنية إن صح التعبير، وأيضا المغربية في مغرب القرنين 17 و18، حيث ارتبطت موائد الطعام بالطقوس الصوفية. أنا نتحدث عن الغذاء الجماعي في الزوايا مثلا، مثل الولائم الجماعية التي تجمع بين الغذاء والذكر، وهو ما يمنح للغذاء وظيفة تجاوز البعد البيولوجي إلى بناء التضامن، خاصة في زمن المساغب.
لا شك أن المخطوط أيضا كان معينه كانت من أهم روافده تأثيرات الإسلامية والأندلسية. فالنظام الغذائي المغربي في هذه المرحلة تأثر بتأثيرات أندلسية واضحة، خاصة في الاعتماد على زيت الزيتون والأعشاب الطبية، وهو ما يتقاطع مع ما ذكره ابن البيطار في الجامع لمفردات الأدوية، والذي ذكر فيه أسماء الأدوية والأغذية من نبات وحيوان في موسوعة في الصيدلة، كما بين فيها قيمتها العلاجية واستخداماتها الدوائية. لا شك أن الهجرة المتبادلة كان لها دور في ذلك، بالإضافة إلى الهجرة العلمية بين المغرب وبلاد الأندلس. كما تأثر المطبخ المغربي بالطبخ العثماني عبر بعض الوصفات كاستعمال البهارات الهندية، ومن ذلك يمكن الحديث عن دبلوماسية الغذاء بين مناطق العالم الإسلامي. اهتم كذلك بمجموعة من الثقافة الصحية والحمية، مجموعة من الحميات التي ذكرها في المخطوط تهم الوقاية، تهم النظافة والتطهير والتعامل مع الأوبئة. أختم في الأخير بذكر بعض المقترحات التي لا بد منها. دائما نجتمع حول التراث، حول المخطوطات، ودائما ترفع مجموعة من التوصيات، نضيف بعض التوصيات الأخرى ومقترحات لإعادة الاعتبار للمخطوطات الطبية. إدماج التراث الطبي في مناهج التعليم سواء الجامعي من المدرسي إلى الجامعي. تنظيم ندوات ومعارض دولية كهذه التي نجتمع فيها اليوم. شراكات مع مكتبات عالمية من أجل تعريف ونشر هذا التراث الطبي. السياحة الثقافية، توظيف المكتبات الطبية أو المكتبات التي تتضمن مخطوطات طبية في السياحة الثقافية في الجنوب، على سبيل المثال في المكتبة العامرة لتامجروت. توظيف الثقافي والمعرفي لهذه المخطوطات. تعاون المؤسسي الدولي مع مؤسسات دولية تهتم بالجانب المخطوط. توظيفه في التنمية المعاصرة. لا شك أن التنمية تحتاج إلى مجموعة من المداخل ومجموعة من الملتقيات من أجل توظيف هذا التراث. إنشاء متاحف طبية تراثية يكون فيها المخطوط الطبي من أبرز الحاضرين. الفهرسة الموضوعاتية أو الموضوعية لهذه المخطوطات. الحفظ والصيانة المادية التقنية، والبحث والدراسة الأكاديمية عبر تشجيع الطلبة على دراسة المخطوطات ومساعدتهم إلى غير ذلك. في النهاية، إن دراسة التراث الغذائي والصحي في مغرب القرنين السابع عشر والثامن عشر من خلال نموذج هذا المخطوط تكشف عن منظومة معرفية متكاملة تجمع بين الغذاء والعلاج، وبين الطب النبوي والطب العقلي، وبين البعد الروحي والتجربة العلمية، وهو ما يعكس تراث الثقافة المغربية في هذا المجال، ويؤكد ضرورة إعادة إحياء هذا التراث ضمن تاريخ الطب العالمي. فالغذاء لم يكن مجرد مادة لسد الجوع، بل كان أيضا وسيلة للعلاج والوقاية، وأداة للحفاظ على التوازن بين الجسد والروح. إن إعادة الاعتبار للمخطوطات الطبية ليست مجرد عملية حفظ لتراث مكتوب وحسب، بل هي مشروع حضاري يهدف إلى ربط الماضي بالحاضر واستثمار الرصيد العلمي للأمة في بناء مستقبل يقوم على التكامل بين الأصالة والمعاصرة. واستمعنا بالأمس على أن بعض المتدخلين يقولون على أن التراث الطبي أكده العلم الحديث. لابد من ملاحظة على أن التراث الطبي هو أصلا مجرب في حينه، يعني مثبت علميا عقليا، مثبت أن مدى نجاعته، وإلا لماذا انتقل عبر الأجيال؟ لأنه نظر لإثبات نجاعته في بناء مستقبل يقوم على التكامل بين الأصالة والمعاصرة. ومن شأن تنفيذ هذه المقترحات أن يسهم في تثمين التراث المغربي العربي الإسلامي ويعيد له مكانته في داخل الطب العالمي. شكرا على كرم متابعتكم. شكرا الأخ الكريم على مداخلته.
وأعطي الكلمة لأخي الكريم مراد لكي يقدم المتدخل الثالث. المتدخل الثالث هو صديقنا الدكتور المتمكن جمال بامي، وهو مدير مركز علم وعمران، مدير مركز بن بناء المراكشي لتاريخ العلوم، الرابطة يعني هذا المركز هو في إطار الرابطة المحمدية لعلماء المغرب. طبعا كما قلنا سنحتفظ نجمع الأسئلة عن كل المداخلات إلى آخر هذه الجلسة. الموضوع موضوع مهم جدا، طعام الكون بين التراث الغذائي المغربي ونمط العيش المعاصر. وطبعا دائما دكتور جمال بامي يفاجئنا بعناوين حقيقة تثير السؤال. طعام الكون هذا تعبير جديد يعني غير معتاد، لكن يشير في ملخصه إلى أنه الكون هنا ببعده بمعناه الفلكي والعقلي معا، وبمفهوم مجموع الخلق الكلي، ثم يبحث في التطابق ما بين الغذاء المغربي وهذا البعد الكوني للغذاء. يعني موضوع فيه نفحة فلسفية تاريخية تراثية علمية متألقة من مطلعها. نتمنى إن شاء الله أن يلبي حاجتنا المعرفية في مداخلته التي يشي عنوانها بالكثير. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الشكر موصول للإخوة المنظمين لهذا المؤتمر العلمي الفريد من نوعه. الشكر موصول للمسيرين الدكتور أخي مراد الريفي والدكتور سيدي زين العابدين الحسيني. موضوع اليوم أطلقت عليه عنوان طعام الكون بين التراث الغذائي المغربي ونمط العيش المعاصر. هو المنطلق الأساسي هو أن الطعام بطبعه ينبغي أن يكون طعاما كونيا، لأن أصله كوني. والسؤال المطروح هو إلى أي حد تتطابق المائدة اليوم مع هذه الرؤية الكونية. شنو هو الطعام في نهاية المطاف؟ الطعام هو تراب وماء وشمس وقمر وهواء، هذه معطيات كونية فلكية، بمعنى أن المحصلة اللي هي الطعام سواء كان لحما أو خضرا أو توابل أو نباتات عطرية هي تنتمي لهذه المنظومة الكونية. هل بقيت هذه الحمولة اليوم حاضرة ونحن نتعامل مع المائدة اليوم؟ هذا السؤال الأول اللي هو عنده طابع فلسفي، لكن عنده طابع عملي أيضا، وطابع صحي وطابع عمراني. لا يمكن الفصل أيضا بين الطعام والعمران، لأن الطعام علاقته بالصحة والصحة علاقتها بالعمران. هل نتصور عمرانا بالمفهوم الخلدوني الشامل بدون صحة وبدون مائدة مبنية على قواعد هذا العمران؟ هذا السؤال المحوري الأولي. ثم الكون أيضا بمفهوم الكينونة، لأن أن تكون أو لا تكون، بمعنى أن الإيمان بأن الطعام كوني يطرح السؤال حول الكينونة البشرية نفسها. لأن عندنا احنا وجودان، الإنسان عنده وجودان، عنده وجود بيولوجي هذا يتطابق مع جميع الكائنات الحية فيه، لكن هناك وجود ثقافي. هذا الوجود الثقافي يبنى وينسج في علاقة مع الطبيعة. هذا المرور من الطبيعة إلى الثقافة هو الذي يعطي للإنسان هذا الطابع الثقافي في علاقته مع الطبيعة. هنا يتم هذا التكامل. عندما لا تعبر المائدة عن المحيط الطبيعي ففي هذا خطر ثقافي كبير. عندما لا تعبر المائدة عن المحيط الطبيعي ففي هذا خطر ثقافي كبير. ثم أنه ينبغي علينا أن نحافظ للنسق البيئي على هيبته. لأنه كنا تحدثنا تسمعون في الراديو وفي التلفزة الكل يتحدث عن إيكو سيستم،
في الاقتصاد اللي يتكلمون عن ليكوسيستم، في الإدارة يتكلمون عن ليكوسيستم دو ترافاي. هذا عبث. ينبغي أن نحفظ للنسق البيئي هيبته الكونية، وهو هذه المنظومة مرتبطة بالطبيعة وبالكائنات. وإنما قلت طعام الكون، قلت بالمفهوم الفلكي، وقد أبرزنا بعض جوانبه، وبالمفهوم الفلقي. والفلق بلغة هو الخلق الكلي، فالق الحب والنوى، فالق الإصباح. إذا الفلق هو الخلق الكلي. إذا حينما تجتمع المعطى الفلكي مع المعطى الفلقي أي الخلق الكلي، نبدأ نفهم العلاقة التي ينبغي أن تنسج مع الطعام ومع الصحة انطلاقا من هذه المنظومة. ثم أيها الفضلاء، أن الطعام هو سجل حياة الإنسان. الطعام هو سجل حياة الإنسان منذ بدء الخليقة إلى اليوم. كان المؤرخ التونسي الفاضل إبراهيم شبوح من الذين أثاروا الانتباه إلى مفهوم المنظومة في الغذاء الصحي، وقد أحسن أستاذنا مراد الريفي أمس لما تكلم عن المنظومة المرافقة للنظام الغذائي والنظام الصحي. في نفس المنوال كان هذا المؤرخ الفاضل شبوح في دراسة ماتعة اسمها المائدة في التراث العربي الإسلامي، منشورة في لندن سنة 2004، أبرز فيها أن الغذاء منظومة متكاملة تبدأ من الفلاحة. ولا ننسى أن الفلاحة بمفهومها الكوني مع الأسف ليست هي الفلاحة التي نعرف اليوم. وقع تغيير كبير على مستوى الفلاحة. نتكلم عن الفلاحة الحقيقية التي تراعي المنظومة البيئية في رمتها، وهي التي لها علاقة بمنازل القمر أيضا. المنظور الفلكي لحد الآن أقوم بأعمال ميدانية في البوادي، وأجد المغاربة الفلاحين اليوم لا زالوا يتبنون منازل القمر في الفلاحة إلى اليوم، ويجدون نتائج ما. لا أقول أن هذا الشيء كله علم 100%، لكن هذه المنظومة باقية، لأن منازل القمر لها علاقة بالزراعة البيولوجية المعاشية التي تحترم الكائنات برمتها وتحترم الفلك وتحترم هذه الرؤية. هناك إذن الزراعة، وهناك أيضا لا ننسى المجهود المبذول لإحضار التوابل للمائدة. ننسى هذا ما سماهم ابن جبير رحالة تجارة الأكارم، لأن هؤلاء الأكارم كانوا يجهبون الفيافي لإحضار التوابل إلى المائدة. وتعرف هذه التجارة اليوم بلو كوميرس دو كاريم، تحورت أصبحت لو كاريم، بينما هي في الأصل تجارة الأكارم. هم الذين كانوا يأتون عبر صعوبات أن تأتي التوابل إلى المائدة. ثم أدوات المائدة أيضا وصناعتها دخل في المنظومة، في الحديث عن الخشب وعن المعادن وعن الخشب أيضا تدخل ضمن منظومة الغذاء. وحينما نتكلم عن غذاء كوني طبيعي لا بد أن تستحضر أيضا هذه المنظومة. الإناء الذي يؤكل فيه، هذه أمور أساسية عند بعد ثقافي وصحي ورمزي بدأت تضيع مع الوقت. ثم معرفة قوى وخصائص مفردات النبات والتوابل والأبزار والخضر والفواكه. هذا موضوع علمي دقيق سأعرج عليه بعجالة، ولو أن ليس هو الموضوع الذي سأطيل فيه. ثم النقطة الأخرى وهي الرموز الثقافية المرتبطة بالغذاء. أعطيكم أمثلة مغربية. كسكسو بسبع خضاري، كسكسو هل سبع خضاري، هل سبع خضاري هي فعلا سبع خضاري؟ هي إشارة فلكية. قد يكون الكسكس فيه 5 خضار 10 3، لكن الشفر 6 عنده رموز دلالة فلكية. 7 رجال، 7 عيون، إشارة إلى 7 سماوات. إذا الشفر 6 في الكسكس عنده دلالة فلكية أكثر منها عددية. تزيين قطع الفخار التي يقدم فيها الطعام بظواهر فلكية. كانت الزلايف في المغرب فيها القمر والشمس، تسمى زلافة بنجمة وهلال، فكانت الحريرة تشرب في نجمة وهلال. إذن إشارة إلى هذه المعطيات الفلكية. حينما نقرأ بعض النصوص بشكل دقيق، نقرأ مثلا في الرسالة البغدادية لصاحبنا البغدادي، يقول، اسمعوا جيدا هذا التعبير الفلكي، يقول فالرغيف الذي رشت عليه الحبة السوداء، فالرغيف الذي رشت عليه الحبة السوداء أي الشانوز،
يشبه بالبدر منقطا بالنجوم. إذن رغيفة فوقها الثلوج كالبدر أي القمر منقطا بالنجوم. هذه إشارات من الأدب. ولما يأتيك بالوصفة يقول لك وفيه زيتون دقوقي، هذا نوع من الزيتون مدخن مخلوط باللوز المقشر والزعتر، تنشطر الزيتونة على الرغيف فتملأه زيتا ويتدحرج كأنه بنادق عنبر. هذا الأدب الغذائي. الثقافة العربية كيفاش داير لما تقرأه. وحينما يقدم الإناء للغسل أيدي يقول لك ويقدم في طشت. شنو هو الطشت والطاس؟ في طشت من النحاس الأصفر عديم الشبه وإبريق نقرة، قطعة واحدة من الطراز الأول، معتضد مخنق مليح العروة. يصف لك العروة ديال الطاس بأن مليحة، أنبوبته منه فيغسل القوم منه أيديهم، فيناولهم منديلا ديبقيا مخملا متوكليا طرازيا من عمل مصر. وهكذا شوفوا الآن تسكن فكرة عن الأدب المرافق للمائدة في الثقافة العربية الإسلامية. أختم هذه الفقرة النصف التدخل هو هذا الفقرة. ابن رزين في كتابه فضالة الخوان يقول، وهذه فكرة خطيرة جدا، يقول على الطباخين إذا أرادوا أن يباشروا عمل بعض المأكولات مثل الزيتون، والزيتون مقدس في الثقافة العربية، يقول لك على الطباخين أن لا يباشروا عملهم وهم جنب. هذا ابن رزين. لاحظوا معي المنظومة، أنا أريد أن أشير إلى المنظومة. النصف الثاني من مداخلة متواضعة مرتبط بالمعطيات العلمية الدقيقة، وأنا لن أطيل بطبيعة الحال. هناك دراستان معلومتان في هذا الميدان. هناك كتاب الطبيخ في المغرب والأندلس، وأريد هنا أن أشكر وهو غالبا متوفي أمبروزيو ميراندا الذي قام بالعمل الأول سنة 1961، ولا بد من الاعتراف بالفضل لأهله. وقد اشتغل ميراندا على مخطوطة وحيدة يتيمة وكانت أكلتها الأرض، وبذل مجهود لإخراج النص. ثم سيأتي عبد الغني أبو العزم الفاضل فسيجد 4 نسخ ويخرج النسخة الثانية سنة 2010. فلا بد من ذكر ميراندا قبل ذكر أبو العزم لكي يتم هذا الاعتراف. فقام بعمل جبار وأعطانا نصا من أروع ما يكون. يقول، اسمعوا باختصار ايش يقول هذا صاحب طبيخ في المغرب والأندلس المجهول: واعلم أن معرفة تصريف التوابل في ألوان الطبيخ أصل عظيم من أسس الطبخ. هذه مؤتمر، والله مؤتمر. فاعلم أن تصريف أو معرفة تصريف التوابل في ألوان الطبيخ أصل عظيم فإنه من أسس الطبخ وعليه ينبني. أعطي أمثلة سريعة جدا. يقول لك صاحب الكتاب أو المؤلف المجهول: الكزبرة، أي القزبر اليابس، القزبر الحبوب، لي غرين كورياندرم ساتيفو، تدخل في جميع الألوان، ليست هي مخصوصة، لكنها أفضل للتفايا والمحشي، للتفايا والمحشي. ولما يتكلم عن الكمون كيمينوم سيمينوم يقول لك يدخل في ألوان الخل وأمراق المقلوات أو المقليات، الفريتور. لاحظوا الكمون الفريتور. ولما يتكلم عن الكراوية كروم كرفي، كروية تعرفونها جميعا، يقول وحيث يكون الكرنب، وحيث يكون الكرنب والإسفناخ، إسفناخ هو لزيبينار، في لون أو تريد، يقول امبيراتيف لا بد فيه من الكراوية. يقول لنا المؤلف المجهول لا بد من الكراوية، افرضوا علينا. لماذا يقول؟ لأنها تحلل الرياح. سيتان كارميناتيف. أصل من هذا المختصر السريع إلى أن حينما نطبق معطيات التغذية المعاصرة على هذه التوابل، مثلا نعطيو 2 الأمثلة. أوراك اللي هو مؤشر مضادة الأكسدة، أكسجين راديكال أبسوربنس كاباسيتي،
لما نطبق هذا الأوراق اللي هو معاصر على هذه التوابل نجده في أعلى الهرم. وحينما نطبق مؤشر برال اللي هو بوتنسيال رينال أسيد لود، وهو الذي يعبر عن هل الغذاء محمض أسيديفيون أو الكالينيزون مقعد، نجد أن هذه المواد تقع أيضا في المنطقة الرائعة من هذا المؤشر. خلاصة القول أن هذا الغذاء الذي انتظم ضمن منظومة كونية وفي احترام للطبيعة والكائنات ولمعطيات الفلك وللأخلاق العامة وللمعطيات العمرانية، جاء متطابقا مع أرقى ما وصل إليه علم التغذية اليوم بالمؤشرات. فالمؤشرات اليوم تنقذنا لأننا لم نعد في منظومة كونية. تتفقون معي؟ لم نعد في المنظومة الكونية، نحن خارج عن المنظومة الكونية هذه، نحن في نمط غذاء مختلف. لكن هذه المؤشرات العلم تأتي لتنقذنا، لتقول لنا رد بالك، فهذا الغذاء جيد، هذا الغذاء سيء. هذه المعطيات لم تكن حاضرة، لكن الضامن لهذه المنظومة هو الرؤية، هي الأخلاقيات العامة. صراحة أثار انتباهي البغدادي لما وقف عند آية كريمة وحللها وهي خطيرة جدا. قال: وكلوا من الطيبات واعملوا صالحا. هذه خطيرة جدا، وقف عندها، وكأن الأكل الطيب يؤدي إلى العمل الصالح. أنا لن أصل إلى هذا المستوى علميا، لكنني بصدق أميل إلى ذلك. لا أريد أن أقول لكم أن الغذاء السيء يؤدي إلى سلوك سيء، نحتاج إلى دراسات وإلى أبحاث، لكن أميل أنا إلى هذا. ولذلك طلعت مؤخرا على كتاب أمريكي اسمه بسيكودايتيتيك، يعني أن البسيكولوجيا تتأثر بشكل كبير بنمط الغذاء، وهي قريبة نوعا ما من هذه الروح التي أراد البغدادي أن يمررها من خلال وكلوا من الطيبات واعملوا صالحا. أختم هذه المداخلة المتواضعة بالإشارة أيضا إلى أنه في نمط الغذاء هذا الذي نتحدث عنه عند أصحابنا، انظر ماذا يقال المؤلف المجهول في صنعة البرانية ما بقات في الملحوف، ما بقاتش بزاف البرانية، وهي مرتبطة بمراكش أكثر. يقول: تؤخذ من صغار الباذنجان 15 حبة. كم سيضع من اللحم مع 15 حبة من باذنجان؟ رطل من لحم كبش، يعني 490 جرام لحم كبش مع 15 باذنجانة. لاحظوا المقياس ديال نسبة اللحم الطيب على كل حال، لأن لحم كبش العصر الموحدي ماشي هو لحم كبش اليوم بجميع طبائعه الصحية، مع 15 باذنجان مع ربع رطل زيت زيتون، ويطيب بوزن 3 دراهم كراوية. هو وفي ويقول لنا هو الكراوية ضرورية ويضعها في وصفته، ومثله كزبر يابس ودرهم ونصف فلفل، والفلفل المقصود به الإبزار. وعلى هذا المنوال تأتي هذه الوصفات. أيها الفضلاء الكرام، خلاصة القول، لا أريد أن أطيل، لكن أريد أن أتكلم عن بدايات مشروع وعن مشروع المشترك. أنا لا أقدم نصائح نهائيا، لكن تنقول بأنه اليوم أصبح أكثر من أي وقت مضى نحتاج إلى استلهام هذه المعطيات في الحياة اليوم. علاش؟ لأنها أثبتت نجاحها ونجاعتها، وأضحى العلم المعاصر في بيئة مع الأسف غير فلكية وغير بيئية، لكن لا بد من مجهودات مضاعفة لاستعمال هذا العلم النبيل، لكن مع محاولة استعادة هذه المنظومة الفلكية التي ضاعت. ولا بد أن نؤمن بأن الغذاء الكوني والصحة والعمران معطيات جدلية لا تنفصل. أشكركم على حسن الانتباه. شكرا دكتور جمال على هذه المداخلة الرائعة والدقيقة، وأحتفظ بسؤالين إلى آخر هذه الجلسة مهمة جدا حتى لا نطيل، لأنه تجاوز الوقت المحدد ب3 دقائق. فأعطي الكلمة مباشرة لصديقي الأستاذ دكتور الحسيني. هنا بطبيعة الحال بعد أن حلق بنا الأخ الكريم في فلك
بعيد وأمور بعيدة في هذا المجال وربطها بمنظومات متعددة. ننتقل الآن إلى موضوع ذي أهمية، وهو الثقافة الغذائية الصحية في مدينة فاس، تطور العلاقة بين العلم والمجتمع، للدكتورة لبنى التي ستقوم بهذا العرض. وكيف لا ومدينة فاس ترتبط بمنظومة غذائية مهمة، خاصة وأن ابن أبي زرع الفاسي حين يتكلم عن هذه المدينة يقول بأنها تتوفر على خضر وفواكه متعددة، وأن هذه الخضر والفواكه تدخل ضمن التغذية والصحة في هذه المرحلة. لذلك سنكون منصتين إليها في هذا الموضوع الذي ستقدمه لنا بطبيعة الحال، ونتمنى أن لا يتجاوز تدخلها الوقت المحدد لذلك. الأستاذة الكريمة هي باحثة في التاريخ والتراث، دكتورة بالتاريخ المعاصر والتراث، وتعمل بالأكاديمية الجهوية للتربية والتكوين فاس مكناس. فلتتفضل مشكورة. شكرا سيدي الرئيس. السلام عليكم أيها الحضور الكريم، جمعة مباركة. بداية أود قبل أن أتقدم بهذه المداخلة أود أن أتقدم بجزيل الشكر والعرفان لكلية الطب والقيمين عليها على هذا المؤتمر العلمي البهيج، كما لا يفوتني أن أقدم كامل الاحترام والشكر والتقدير للحضور الكريم كل باسمه وصفته العلمية. بما أننا في مدينة فاس، موضوع مداخلتي اقتصر على التغذية والصحة والتراث بمدينة فاس خلال القرن التاسع عشر، خاصة وأن هذه المدينة شكلت عبر التاريخ عاصمة علمية للبلاد، وشهدت تلاقح مجموعة وكانت منطقة جذب للطلاب والعلماء، وبذلك هذا التلاقح أثر على التغذية بالمدينة. فقد ارتبطت الثقافة الغذائية والصحية في مدينة فاس عبر التاريخ بمنظومة من القيم الدينية والاجتماعية والمعرفية التي جسدت رؤية المغاربة للعلاقة بين الجسد والغذاء والكون. وقد مثل القرن التاسع عشر مرحلة انتقالية دقيقة تزاوجت فيها الممارسات التراثية المتوارثة مع بوادر الانفتاح على المعرفة الطبية الحديثة القادمة من الغرب. فكانت فاس بما تمتلكه من موروث علمي ومؤسسات علمية كالقرويين ومنظومة اجتماعية غنية بالعادات والتقاليد فضاء خصبا لتطور الثقافة الغذائية والصحية بالمغرب. أهمية التراث الغذائي الفاسي. اتسم الغذاء الفاسي خلال القرن التاسع عشر بخصوصية جعلته نموذجا للأنظمة، فقد كان يجمع بين الذوق الرفيع والفائدة الصحية. فقد قام النظام الغذائي الفاسي على مبدأ التوازن بين النشويات والبروتينات والدهون الطبيعية، وهو ما أتاح للجسم الحصول على طاقة متوازنة دون إفراط أو تفريط. هذا المبدأ لم يكن مجرد عادة غذائية، بل عكس فهما صحيا عميقا ورؤية وقائية للجسد. وقد أشار الطبيب عبد السلام العالمي، وهو من أطباء القرن التاسع عشر المعروفين بمدينة فاس خلال الفترة، في إحدى رسائله الطبية المعنونة بالمنهج الواضح في تدبير الغذاء والدواء وصون المزاج الصالح، إلى أن الاعتدال في الأكل وتنوع الأغذية وفق الفصول والمواسم يعد من أهم أسباب سلامة البدن وطول العمر، معتبرا أن لكل زمن غذاء يناسب طبيعته ومزاجه. وقد تطرق هذا المخطوط ضم هذا المخطوط بابين رئيسيين: باب في معرفة الأغذية وأنواعها وما يلائم كل مزاج من الناس، مع بيان أثر التربة والماء والهواء في جودة الغذاء، وأيضا باب في الأدوية والأعشاب
وطرق استعمالها في حفظ الصحة والوقاية. فيما يتعلق بأهم مكونات للمطبخ الفاسي، الزيتون، حيث شكل ركنا محوريا في التراث الغذائي، إذ جمع بين القيمة الغذائية والقيمة العلاجية. أيضا الحبوب، حيث شكل القمح والشعير والذرة أساس النظام الغذائي الفاسي، واستعمل في إعداد العديد من الوجبات كما هو الحال للخبز والكسكس والفطائر. كما احتلت البقوليات كالعدس والحمص والفول مكانة أيضا مهمة داخل الثقافة الغذائية الفاسية. أيضا هناك الأعشاب، حيث اشتهرت مدينة فاس بزراعة مجموعة من الأعشاب الطبيعية والطبية والعطرية، كما هو الحال للنعناع والشيح والحلبة والزعتر والحبة السوداء، التي شكلت جزءاً أساسياً من نظامها الغذائي والصحي. واستعملت هذه الأعشاب إضافة إلى الطهي في أيضاً كوصفات علاجية تقليدية متوارثة. فيما يتعلق ببعض فنون الطبخ وأساليب إعدادها، تبرز فنون الطبخ الفاسي بأطباقها وأساليب إعدادها تواصلاً واضحاً مع المدرسة الأندلسية في فنون الغذاء، كما تجلت في عدة مؤلفات، كما هو الحال لكتاب الطبيخ الذي ألفه محمد بن الحسن البغدادي، وأعيد نشره عام 1934 في الموصل. أخذ نصه من مخطوط يعود إلى سنة 623 هجرية الموافق ل 1226 ميلادية، قبل سقوط غرناطة ب33 سنة. يحتوي الكتاب على وصفات وأطعمة كانت تحضر في الدولة العباسية، مرفقا معها بيان كيفية طهيها. وقد احتفظ المطبخ الفاسي بكثير من المفاهيم والممارسات التي وردت في هذا التراث، كالعناية بتوازن الطبائع من حرارة وبرودة ورطوبة، واستعمال الأعشاب والتوابل لتحقيق الانسجام بين النكهة والمنفعة، والتمييز بين الأغذية المناسبة لكل فصل ومزاج. كما يظهر الامتداد في أطباق مثل البسطيلة والحريرة والكسكس وما إلى ذلك. إذن المائدة الفاسية غنية بمجموعة من الأطباق اللي بقيت متوارثة، وأيضا نستعملها للتغذية والصحة، التي تعبر عن تطور طبيعي لتقاليد أندلسية قديمة، وعيد إنتاجها في فاس ضمن إطار صحي وغذائي محلي. دور المطبخ الفاسي في العلاج. شكل المطبخ الفاسي عبر التاريخ أو عبر العصور مجالاً فريداً يلتقي فيه الغذاء بالعلاج، إذ لم يكن الاهتمام بالطعام مقتصراً على النكهة والمتعة كما أشرنا إلى ذلك، بل تجاوز ليشمل الوقاية من الأمراض والتداوي منها. مثلاً استعمل زيت الزيتون في تدليك الكسور والالتواءات لتخفيف الألم وتنشيط الدورة الدموية. كما اعتمد الفاسيون على العسل لتحلية الأطعمة، وأيضاً كمضاد فعال لعلاج الجروح وبعض الأمراض الجلدية والصدرية. استعمل أيضاً منقوع الثومة لمقاومة الديدان المعوية والاضطرابات الهضمية بفضل خصائصه المطهرة والمنشطة للجهاز الهضمي. لم تغب الأعشاب العطرية عن المائدة الفاسية، إذ استخدمت الخزامة والإكليل والشيح في الطبخ والطب الشعبي لتقوية المناعة وتنقية الجسم. كما أن الليمون المصير استعمل لتطهير المعدة، وماء الزهر لتهدئة الأعصاب وتحسين الأعصاب. الأثر الصحي للأواني في المطبخ المغربي والفاسي. من الخصائص المميزة للمطبخ الفاسي التقليدي استعمال الأواني الطينية في الطهي كالطاجين والبرمة وما إلى ذلك، لما تمتاز به من قدرة على حفظ الحرارة وتوزيعها بشكل متوازن، مما يساعد في الحفاظ على القيمة الغذائية للمكونات ونكهتها الطبيعية. وكان الاعتقاد السائد أن الطهي في الفخار يضفي طاقة صحية على الطعام. وقد أشار ابن رزين التجيني
في القرن الثاني عشر ميلادي ضمن مؤلفه فضالة الخوان في طيبات الطعام والألوان إلى أهمية اختيار الأواني في الطهي قائلا: يستحب الطبخ في أواني الحديد إذا تعهدت بالغسل والتنظيف والتحفظ من صدئها، فإن إدماج الطبخ فيها يقوي الأعضاء. أما عن أواني النحاس فذكر أنها تفسد الطعام إلا إذا كانت مغلفة بالقصدير، إذ قال: ولا خير في أواني النحاس فإن كل ما يطبخ فيها رديء إلا المغلفة بالقصدير فهي أفضل ما يلقى ويطبخ فيه. إذن فيما يخص هذه الدراسة المتعلقة بالتراث الطبي الغذائي تحتاج إلى مجموعة من الأمور، تحتاج إلى استشراف المستقبل، وإلى كما أن موضوع الطبخ سواء بمدينة فاس أو باقي المدن المغربية الأخرى، لأن ما يقال حول مدينة فاس يصدق عن باقي المدن المغربية الأخرى، يفتح هذا التراث الطبي وآثاره الصحية والغذائية أمام الباحثين مجالات متعددة للدراسات والتحليل، سواء من زاوية التاريخ أو الأنثروبولوجيا أو علوم التغذية. فالبحث في هذا المجال يسمح بتوسيع دائرة المعرفة حول أنماط التغذية التقليدية وعلاقتها بالصحة وجودة الحياة، كما يتيح للباحثين استكشاف الأبحاث الثقافية والاجتماعية للغذاء المغربي بوصفه موروثاً يعكس تفاعل الإنسان مع بيئته وموارده الطبيعية، ومن بين الآفاق تحليل القيم الغذائية والصحية للأطعمة التراثية وربطها بالمفاهيم الحديثة للتغذية المتوازنة، توثيق الممارسات الغذائية المهددة بالاندثار ضمن الحفاظ على التراث الغير المادي، مقارنة بين المطبخ المغربي وغيره من المطابخ المتوسطية لإبراز الخصوصيات المحلية والعناصر المشتركة، استثمار المعطيات التراثية في البحث العلمي الحديث لتطوير مقاربات جديدة في التغذية والوقاية من الأمراض، إبراز دور الأواني وطرق الطهي التقليدي في الحفاظ على القيمة الغذائية وجودة المأكولات. وفي الأخير لا يسعني إلا أن أشكركم على حسن الاستماع. أشكر الأستاذة الكريمة على تدخلها وعلى ما قدمته لنا بشأن هذا الموضوع الذي هو الثقافة الغذائية الصحية في مدينة فاس. وهنا أشير إلى أن مدينة فاس زاخرة بالعديد من الأطعمة والأشربة التي كانت لها أهميتها عبر التاريخ. وهنا أحيل الجميع على ضرورة قراءة كتاب مهم جدا في هذا المجال، وهو كتاب وصف إفريقيا للحسن الوزان، الذي يتكلم فيه عن عديد من الوصفات الغذائية التي كانت بمدينة فاس، خصوصا وأن هذه المدينة توجد بها العديد من المنتجات الغذائية التي تدخل في إطار التغذية. فهناك أوصاف لابن أبي زرع الفاسي حين يتكلم عن عدوة القرويين وعدوة الأندلس وكل منطقة على ما تتوفر عليه من منتجات في هذا المجال. كذلك هنا قبل أن أعطي الكلمة للجميع كي أكون مسرعا، هناك جانب آخر أثير مهما جدا أقف عنده، وهو علاقة السيكولوجيا بالجانب الصحي. وهنا أحيل على مسألة مهمة، وهي أن ابن سينا يتكلم عن وجود 4 أمزجة أساسية: المزاج الصفراوي، المزاج السوداوي، المزاج الدموي، ثم المزاج البلغمي. وهذه الأمزجة ربطها ب4 أسقسطات التي هي الماء والهواء والنار والتراب. وهذا كله يرتبط مثل ما ذكر أخي الكريم سابقا عن كون هذا يرتبط بالأرض ويرتبط بالإنتاج الذي يأكله الإنسان بطبيعة الحال في إطار التغذية. وهناك مسألة أخرى وهي مسألة المخطوطات. وهنا ما يثير دائما أفكاري حول هذا الموضوع هو أن البعض لا يحضرون هذا المخطوط. وهنا أحيل الكلام إلى الأستاذ بس لماذا لم تحضر المخطوط؟ فكنت أود أن أرى هذا المخطوط كي أكون مطمئنا.
لا، ما أنا لم أره، إذا لا أكون مطمئن، لأنه هذا المخطوط يحيلنا أحيانا، بعض الأحيان هناك دراسات موجودة، ولكن الدراسات أنا لا أثق فيها. أقول هذا بكل صراحة من هذا الموضوع. لماذا أقول هذا؟ لطلبتي الأعزاء لكي لا يثقوا بالدراسات. دراسات تظل دراسات، وفيها شعوذة وفيها خلط وفيها أمور أخرى. لذلك ينبغي الرجوع دائما إلى الأصول. هناك الإسلام العالمي له مخطوط مهم جدا في هذا المجال، خصوصا في مجال الصحة وفي مجال الفلك. الإسلام العالمي كان فلكيا وكان كذا، وكان هذا في القرن ال19 الميلادي. الإسلام العالمي عرف بهذا، وقد كانت هناك ندوة هنا في مدينة فاس حول هذا الموضوع، وكان هناك مخطوطات عرضت، وأتوفر على هذه المخطوطات كلها. أنا لا أتكلم هكذا عبثا، ولكن لأن هذه المخطوطات أتوفر عليها وفيها ما يقال، وقد تؤكد هذه المخطوطات على بعض الأمور التي ترد في بعض الدراسات، ولكن الدراسات قد تكون مخطئة في العديد من الجوانب. هنا أترك المجال للقاعة إن كانت هناك أسئلة موجهة للإخوة المحاضرين. كذلك أريد أن أضيف فيما يتعلق بسؤال الدكتورة الأستاذة حول أهمية دراسة هذه المخطوطات، أنه المخطوط يدرس على أوجه عدة. يدرس إما دراسة باليوغرافية، وإما دراسة ما يسمى بالنشر النقدية، وإما دراسة تحقيقية، وإما دراسة كوديكولوجية. والدراسة الكوديكولوجية تعنى بما يسمى بخوارج النصوص. وخوارج النصوص كذلك الدراسة الكوديكولوجية قد تكون دراسة شجرة العلاقات ما بين المتن والخوارج، وعندما نقول الخوارج نقول التملكات والقيودات، ونقول الشرح والتحشية وحرد المتن. يعني الموضوع ثقوا بأن الموضوع موضوع تخصص، وأن الخوض فيه يحتاج إلى حد أدنى من الدربة والدراية والمكنة فيما يتعلق بالمنهاج، وفيما يتعلق كذلك بالإقبال على النص المتن بعدة منهجية ومعرفية لغوية، ولكن في كثير من الأحيان تتجاوز اللغة نحو مدارك أخرى. ولهذا نجد العديد من المقالات المنشورة تعنى بما يسمى بثقافة المحقق. والحل في هذا الباب لا يمكن إطلاقا أن يكون ذو بال وله نتائج ملموسة دون ما فتح أقسام متخصصة لدى جميع الكليات لهذا التخصص، تخصص تحقيق التراث، إذ أنه يهم الطب ويهم الصيدلة ويهم البيطرة ويهم المهندسين ويهم جميع التخصصات بدون استثناء. ولهذا لما كنت مديرا لمعهد المخطوطات العربية بالقاهرة قصدت أن أخرج ماستر ودبلوم علم المخطوط من فئة معينة كانت تعنى فقط بالجانب لنقول عنه الفقهي أو الجانب الذي يرتبط بالحديث، إلى آفاق أخرى. وأدخلنا في هذا القسم أكثر من 120 طالب، منهم المهندسين ومنهم الأطباء ومنهم المتخصصين في الكيمياء ومنهم المتخصصين في الرياضيات. فتجد الأستاذ الجامعي بجامعة القاهرة في الرياضيات يأتي ليسجل في ماستر معهد المخطوطات حتى يتمكن من تحقيق مخطوط من المخطوطات. لا بد له من العدة المنهجية فيما يتعلق باختيار النص والتعامل مع المصادر العامة والخاصة، وإتقان عملية مقابلة النسخ، وإتقان عملية المفاضلة بين النسخ، والقدرة على تأريخ، والقدرة على قراءة خوارج النص. يعني الموضوع ليس بسيط، وبالتالي يجب أن يعاد هذا الإيمان لدى جميع الكليات بأهمية التراث، كونه يؤصل
العلم ويعطيه انطلاقته الأولى، دون ما أن نعتبر أن التراث بال وولى ولا خير من ورائه، بل هنالك إشراقات علمية مثلا في الطب لم يصلها باحث ولم تصلها يد. هناك بعض الباحثين من قبيل المنصوري أشار إلى بعض الأشياء في الطب لحد الآن غير معروفة. فالعودة إلى هذا التراث من باب التعرف على الأصول، ولكن من باب استكشاف الإشراقات العلمية العبقرية التي ولى عليها الزمن وطويت ولم يعد يتحدث عنها باحث. هذا فقط وقفة، عفوا لا أريد أن أطيل. فقط سؤالي الوحيد، كان عندي جوج نحتفظ بواحد للأستاذ الدكتور جمال فيما يتعلق بالمؤشرات التي تحدث عنها، والتي هي تكون نتاج وجماع المختبر. المؤشرات لا تبنى إلا من الدراسات المخبرية المتراكمة والمصنفة. سؤالي وهو يتحدث عن هذا التراث، هذه الاختيارات التي أشار إليها مؤلفو المخطوطات أو الكتب التراثية عندما يقول مثلا القزبرة وكذا وكذا وكذا، هل اختياره كان اختيارا منطلقا فقط من التجارب الدارجة والتي كانت دارجة ومستعملة ومتداولة، أم أن كذلك عند العرب لا يأتي بفكرة إلا بعدما تكون نتاج دراسة مخبرية؟ وهذا مهم جدا، لأنه غالبا ما لا يتم الإشارة عند العرب والمسلمين إلى هذه العودة إلى الخيمياء والاعتكاف في المختبر قبل أن يصدر ابن سينا أو غيره قراره بأن يكتب ويقول كذا يصلح لكذا، فقد درسه وهلكه درسا. وقد يعتقد لدى بعض الأوروبيين من بين الأفكار النمطية السائدة أن العرب كانوا فقط يكتبون من باب الانطباع وليس من باب البحث العلمي الرصين. وهذا مهم جدا أن يقف خبير متخصص كالدكتور جمال عنده ليوضحه لطلبتنا الأعزاء. شكرا. الآن الأسئلة، لا نرجع لكم الأسئلة كلهم ورجعوا ناخذ الأسئلة. سؤال تفضل، نبدأ بالأستاذ بعده هو الأول. شكرا دكتور جمال على المحاضرة البراقة الأصيلة، لكن فيها ما يقال. تحدثت عن الغذاء الفلكي فقط بكلمتين. ما موقع المحليات، المنتجات المحليات؟ ملي كتمشي لأهل الجنوب كيقول لك أنا كناكل التمر كيبريني كنبرا. أي منطقة يقدسون بل يجعلون في المحليات دواء لهم فقط. تفضلوا أستاذة. يلا تفضل. قلت أشكر الأستاذ الدكتور جمال على مداخلتك القيمة، استمتعت بها لأنها ركزت على البعد الأيقوني الرمزي في الكشف عن دلالة الرموز الثقافية وعلاقتها بالمنظومة الغذائية. كاين الرمز الأيقوني في المعمار، ولكن حتى في الثقافة الغذائية المغربية فهي متجذرة، وهو ورش مهم في حقل الدراسات المهتمة بأنثروبولوجية الغذاء، وكذلك الدراسات السوسيولوجيا الدينية التي ربما أعطانا نايض موندوتي جزءا منها في إطار السوسيولوجيا الكولونيالية من خلال تفكيك بعض الرموز الثقافية المرتبطة بالأنماط الغذائية. وهنا نتحدث عن علاقة المقدس بالغذاء، الزوايا الدينية، الغذاء الصوفي، المنظومة الغذائية والأعياد الدينية. سؤالي فقط الدكتور جمال بحكم احتكاككم بهذا الموضوع، هل هذه الرموز مرتبطة بإرث تاريخ المغرب القديم قبل ظهور الإسلام؟
خصوصا أننا تحدثنا عن علاقة المغرب القديم بحضارة البحر الأبيض المتوسط التي أدت إلى ربما نوع من المثاقفة ديال هذه الرموز والدلالات. لدي سؤال للأستاذ محمد بفاس، هو دور سجل الماسة في ظهور أنماط غذائية جديدة في علاقة هذه المدينة التاريخية بإفريقيا جنوب الصحراء. شكرا. قبل السؤال، هذه الإضاءات مهمة جدا حول التحقيق. أرى من واجبي شكر الدكتور مراد، شكرا لكم على الإضاءات حول شروط ومعايير المحقق. تنمير تطاس المدي عزنا مقرن مراد. بالنسبة للأستاذ جمال، أنا سعيدة جدا دائما مع جميع القامات العلمية طبعا، رغم الأستاذ مراد منعنا من الشكر، فأنتم تستحقون الأكثر. بالنسبة لمداخلتكم، جاء فيها أن عندما لا تعبر المائدة عن المحيط الطبيعي فهذا خطر كبير. ألا ترون أستاذ جمال هناك بعض الحالات، مثلا حالة الطوارئ، حالة الأوبئة، يكون العكس، أنه لا تكون المائدة مناسبة ولكن فيها إنقاذ وفيها حياة وليس فيها خطر ولا موت. ثم كذلك هناك تحدثتم عن نقطة مهمة جدا، الطعام سجل حياة الإنسان. هل هذا في رأيكم أستاذ، أعطيتم الكثير لهذا الطعام، هو فقط نأكل لنعيش فقط، هو وسيلة، ولكن أين سجل الإنسان؟ أعماله، عطاءاته، إنجازاته هي الأعلى وهي الأسمى وهي الأعظم، وليس فقط الطعام، هي وسيلة فقط للحياة. ثم كذلك تحدثتم عن التوابل. فعلا التوابل خطيرة الآن، جميع الدراسات الحديثة تفضل الطعام الصحي هو الذي بدون توابل أو توابل قليلة جدا وليس فيه توابل. فأنا أتفق معكم أستاذ لبنى. أستاذ لبنى، المطبخ الفاسي لوحده يحتاج إلى مؤتمرات، لأن هي فاس متحف مفتوح. ولكن أنا أثار انتباهي تحدثتم عن استعمال المطبخ الفاسي الحلبة والحبة السوداء. لا أظن على أن المطبخ الفاسي يستعمل الحلبة، لأن طلعت على كتب مثلا زهرة العاس في أخبار مدينة فاس أبزار لا يتحدث، أو لو رجعت لكتاب فاس قبل الحماية لروجي رومين لا يتحدث. إذن كان بودي أن مثلا ربما ليس عندك وقت لتخصصي أكلة مشهورة وخاصة بفاس. الخليع، دراسات كثير على الخليع تمتاز فيه فقط مدينة فاس. وفاس مع احترامي جميع ثقافة المدن، هي المدن كلها نقلت منها وأخذت منها جميع أنواع الطبخ، هي التي علمت جميع المدن، سيدة المدن العريقة. شكرا لبنى وشكرا جميع القامات العلمية المتدخلة. شكرا لكم. جميل حميد، جامعة منطفيل القنيطرة. شكرا لجميع المتدخلين على مداخلتهم القيمة التي تؤرخ للتغذية وبعدها الطبي. صراحة كلمة الأستاذ جمال كانت كونية وعميقة، ونتمنى أن يخرج هذا التصور في كتاب على الأقل يكون للأجيال القادمة، ولكن من خلال تضيف كل المختبرات الطبية والتغذية التي تحدثت عنها العميقة. هذه مناشدة. مداخلة الأستاذ بفاس حول المنطقة الجنوب الشرقي، هل حدثنا عن بعض الخصوصيات المرتبطة عبر تاريخ يعني منطقة درعا تافيلات، والخصوصيات التي تميز الواحة كالنخلة مثلا وإنتاج التمور وما تقدم من غذاء صحي يعني متكامل للإنسان الواحي. على سبيل المثال الأستاذة لبنى تكلمت عن المطبخ الفاسي. هل هناك مقارنة بين المطبخ الفاسي والمطبخ الأندلسي، ومن أثر في الآخر؟ هذا كسؤال مهم، لأن المطبخ الأندلسي أيضا لعب أدوارا مهمة جدا في التأثير على المطبخ المغربي والعكس صحيح. شكرا أستاذ مراد، وشكرا أستاذ الحسيني على تسيير هذه الجلسة. شكرا.
شكرا جزيلا للإخوة الأساتذة الفضلاء المتدخلين. أنا باختصار أبدأ بسؤال أستاذي دكتور سيدي مراد الريفي. وفي الحقيقة البحث العلمي في التاريخ العلم العربي الإسلامي كان هو الأصل. بطبيعة الحال مفهوم المؤشرات المعاصرة هذا موضوع آخر، هذا خاضع بطبيعة الحال التطور الطبيعي ديال الأشياء. لكن أعطيه مثال بسيط. الأطباء العرب وعلماء النبات العرب المسلمين هم أول من بلور مفهوم العائلات. الآن لما تجي مصنفات علم النبات يقول لك ليني على راسنا وعينينا. القرن السابع عشر دنماركي دار لا تاكسونومي، لا بينومي، الاسم المزدوج الى غير ذلك. لكن لما كنرجعوا لعمدة الطبيب في معرفة النبات لأبي الخير الإشبيلي نجد أول محاولة رائدة في التصنيف النباتي. مثلا يقول لك الزعاتر هما لي زوغيغون لي ساغيت، كان يسميها الزعاتر، وكان يدرك أن الخصائص الطبية مشتركة بينها دون أن يعرف بأن هذه الزعاتر تحتوي على كارفاكرول أو تيمول أو لأن هذا موضوع جاء بحكم طبائع الأشياء، لكن يدرك بأنها مضادة للجراثيم بحكم انتمائها المشترك للعائلة. هذا بحث العلمي العميق. وكانوا يعرفون النباتات الملينة. شنو الفرق بين ابن البيطار لما يتكلم عن التليين أو لما يتكلم لوكليرك في القرن العشرين عن التليين؟ لا شيء. لأن المليين لما تضع بذور الكتان في الماء في الصباح تنزل اللزوجة. هذا بحث علمي، ويقول بأن غنية بالملينات لذلك فإنها تحارب الإمساك. أو التي كانت قابضة، من أين يشعرون بالقبض؟ من إحساس. لما تأخذ ورق زيتون أو قشرة رمان وتمضغها تشعر بالقبض، لاسترانجانس، تشعر بأن اللثة تتجمع. هذا دليل وجود الآن يسموه طناه. هذا هو الجديد في الدوابغ. ويوصف في البوليفينول. بمعنى سيدي مراد البعد العلمي كان هو الأصل. تبدلت الآن الأسماء وانضافت آلات، لكن أؤكد أن في علم المعادن كان شيء آخر، كان تقدم كبير. كانت توصف المعادن وكانت توصف التفاعلات الكيميائية. ده كان تقدم كبير على مستوى كيمياء المعادن قبل أن تزدهر كيمياء النبات التي بدأت فيما بعد. هذا الإجابة على أخي دكتور مراد. المحلية والفلكية أنا معك 100%، لأن سيدي الآن نعثر على الفلكية في المحلية، لأن الفلكية فقدت الآن في المدن وفي الحواضر وصارت توجد في المحلية. فأنا أذهب إلى الواحة لأعثر على هذه المنظومة الفلكية. لما تأتي مثلا في الريساني ولا في زاكورة باقي كتلقى الطبقات الثلاث: طبقة النخل كطبقة شجرية، وطبقة الأشجار المثمرة كطبقة شجيرية، وطبقة بعلية بقلية نباتات عطرية، لتتم المنظومة. وهذه المنظومة تجعلهم كونيين رغما عنهم، وهم يأكلون طبيعي رغما عنهم، لأن أكلهم طبيعي مرتبط بالبيئة المحيطة بهم. وهذه هي الكونية اللي كنتكلم عليها سيدي بسباس. فأنا معك قلبا وقالبا، بالعكس يا ربي تخلي لنا البوادي اللي فيهم هذا الشيء. والسي مراد يعرف جيدا هذا الذي تحدث عنه أمس. الدكتور لودي 100% أنا معك. التاريخ القديم ها هو غيدخل أستاذي سيدي بودرقة على النبات في القديم، ولكن أنا معك. شوف، تاريخنا القديم جزء من كياننا ومن عمقنا الحضاري والثقافي، لأن فكرة أنه التاريخ المغربي يبدأ مع الإسلام هذه من الأساطير الكبرى. الإسلام منظومة روحية حضارية إنسانية عظيمة، لكن ما قبلها جزء من منظومة تكوين الشخصية المغربية، ولذلك هذه الرمزيات كثير منها. وأنا كنت من الذين حللوا في أطروحتي في الدكتوراه العمل ديال عبد الله حمودي الذبيحة والمسخرة. أنا كنت حللت العناصر الطبيعية والمنظومة القيمية والرمزية من خلال هذه الكتاب، وهي موجودة في أطروحتي الثانية التي كنت ناقشتها سنة 2013. هذا للإشارة. أختم، كان السؤال على المؤشرات. بالنسبة للدكتورة الفاضلة، بالنسبة للأوبئة والطوارئ، هذاك فن آخر. حتى ذاك فن الطوارئ هو فن كوني. ليش فن كوني؟ لأن الذي يتقن التعامل مع المنظومة الكونية في الرخاء يتقن أيضا التعامل معها في الشدة. هنا سيظهر الخل، وستظهر محاربة التعفن، وسيظهر بيت الخزين،
يتكلم عنه الأمس الدكتور مراد الريفي، فتطفو هذه المنظومة لتنقذنا من جديد. آخر كلمة أود أن أقولها باختصار، أن هذه المفاهيم الحديثة ديال أوغاك وبرال هذو مفاهيم مهمة جدا، مهمة. واش كتعرفوا شنو هو لانديس أوغاك لو بلوز إلفي في لي بلونت؟ عندكم فكرة ولا لا؟ هو القرنفل. القرنفل هو رقم 1 في العالم في لانديس أوغاك، بمعنى أن الذي يمضغ حبيبات قرنفل بين الفينة والأخرى، أو الذي مر في الأسبوع أو مرتين يضع حبيبات قرنفل في الماء ويشربها وهو يتفرج أو هو يرتاح أو في الشرفة أو هو شيء لا يقدر بثمن. القرفة السيلانية أو قرفة سيلانية، القرفة الملولبة، هذيك تأتي في الدرجة الثانية. سيلان، لو كانيل دو سيلان، سيناموموم زيلانيكوم، حيت كاينه السيناموموم كاسيا هي القرفة العادية المتداولة، وكاينه السيناموموم زيلانيكوم اللي هي القرفة الملولبة. هذه لا تقدر بثمن، لا تقدر بثمن. ومرضى السكري، أنا اسمحوا لي أطلت لنا موضوع يهم كثير. مرضى السكري عندهم في حياتهم اليومية مصححات تجعل حياتهم أعظم بكثير من الهواجس التي يعيشها كل يوم. وهذه التوابل التي يقول بعض علماء التغذية سامحهم الله ألا تضعوا التوابل من لما تزيل التوابل؟ من أين تأتي بمضادات الأكسدة؟ لأن التوابل بألوانها المختلفة الغنية بالفلافونول والفلافون والفلافانون وما تبقى من البوليفينول. من أين نأتي من هذا؟ عندنا الماء، حتى الخضروات المعروفة، الخضروات معظمها بوليفينول وألياف ومسهلات ومواد، بمعنى هذا هما اللي كيطلعوا لانديس أوراك. لانديس برال، شنو هو لانديس برال؟ هو الذي يبرز لك هل النبات لما يدخل إلى جسدك أو الطعام هل يحدث حموضة أم يحدث قاعدية، نقول الكالينيزون اسيديفيون. أنتم تعرفون بأن الغذاء المقعد مضاد للسرطان. الآن في جميع مدارس التغذية في العالم أي واحد مريض بالسرطان يعطى غذاء مقعدا الكالينيزون، بمعنى أن البرال ديالو ينبغي أن يكون منخفضا. نعطيكم مثال من أكثر الأغذية ممتازة في لانديسبرال، التين ممتاز في لانديسبرال، الزبيب رائع في لانديسبرال. إذن هذه أغذية قد تكون مؤشرها السكري مرتفع نسبيا، لكن لما تدخل في منظومة فيها ألياف، فيها لوز، فيها فستق، تصبح المنظومة متكاملة. هذا هو الغذاء الكوني اللي كنتكلم عليه، لكنني أن أصرفه بالطريقة الأكاديمية، بطريقة المؤشرات وغيره، فلا ينفصل الغذاء الكوني عن الغذاء المحقق بالعلم. أشكركم جزيل الشكر على دقائق. في علاقة مع التدخلات وما قاله الأستاذ جمال، عودة إلى الغذاء المحلي مرة أخرى مع الدكتور وبه لما تفضل مشكورا بطرح هذا السؤال حول غذاء سجن ماسة. الأكيد أن سجن ماسة دون أن نتحدث أو ندخل في بوليميك من أسباق هل هذه المدينة أو ديك أنها مدينة أصيلة 140 للهجرة. الأكيد أنها مدينة تجارية لها غذاؤها المحلي الذي تمتحه من بيئتها المحلية، من منتجاتها المحلية، من شعير وقمح وخضر محلية وتمر إلى غير ذلك. لكن نجد المائدة السجن الماسية الفلالية حاليا غنية بمجموعة من الأطباق هي محصلة للذين استوطنوا في هذه المدينة. الأكيد أن كانت مدينة عامرة حظيت بإعجاب كبير، فوجدنا فيها أسر بغدادية حتى أسر مصرية اختارت الاستقرار في هذه المنطقة. والدليل على ذلك نجد أسماء عائلية موجودة الآن في مدن كبغداد كالقاهرة إلى غير ذلك، موجودة في هذه المنطقة.
فالأكيد أنها نقلت معها ثقافتها الغذائية وشكلت جزء من الثقافة المحلية، بالإضافة إلى الثقافة المعروفة التي تنبني على التمر والشعير وذلك. ما طرحه الأستاذ حميد الجميلي، دكتور حميد الجميلي، حول طبيعة هذه الوصفات الفلالية، الأكيد أنها تمتح أصولها من المادة الأساسية اللي هي التمر. فنجد في زمن الراهن الحلوى الفلالية، وإن حاولت مدينة سمحها الله أن تسطو عليها، لأن مدينة بكناس مشهورة ولكنها حلوى فلالية، عذرا اللي قد ينتمي إلى مدينة بكناس، ولكنها حلوى فلالية لا تحل بالسكر أو بالعسل، فهي تحل بالتمر، غذاء تحليتها الأساسية بالتمر. نعم. إذن إلى غير ذلك من المنتجات التي لا زالت منتجات أو أطباق من بقليات من خضار محلية، فيها المختلف عن بقية المناطق وفيها المتشابه. شكرا حتى لا أطيل. السلام عليكم. أشكر السادة الأساتذة على مداخلتهم القيمة. فيما يتعلق بالحلبة، أشرت ضمن مداخلتي أن الحلبة لم تكن يعني أصيلة ضمن المجتمع الفاسي، ولكن فقط أشرت إلى أن استعملوها، وذلك بدليل أن مجموعة من المصادر تتحدث حول استعمال المجتمع الفاسي للحلبة كعلاج وكغذاء. نعطيكم نموذج مثلا الرفيسة، يعني المغاربة راه منذ القرن التاسع عشر بعض الكتب نعم تشير إلى استعمال الحلبة في الطبخ وفي العلاج، وهناك بعض الكتب القديمة التي تخص القرن السادس عشر والسابع عشر والثامن عشر أشارت إلى أن استعمال الحلبة بهذا المجتمع، يعني لأن المجتمع الفاسي كان دائما يؤثر ويتأثر في المطبخ. لم أقل أنه هو الوحيد الذي استعمل الحلبة أو كذا، استعملوها نعم، ولكن بعض ما يستعملوها في الطبخ في العلاج، لأنني أنا حينما تحدثت عن التغذية تحدثت عن العلاج، عن بعض الأعشاب في العلاج، لم أتحدث عن استعمال الحلبة في السطيلة وفي كذا، قلت فقط استعمالها للعلاج. فيما يتعلق بمداخلة الدكتور حميد الجميلي، فقط أردت أن أشير إلى أن في حقيقة الأمر يصعب أن نعرف من أثر في الآخر، هل المطبخ الفاسي تأثر بالمطبخ الأندلسي أو المطبخ الأندلسي أثر في المطبخ الفاسي، فقط أن ما تتفق عليه مجموعة من الدراسات سواء المحلية أو الأجنبية التي تطرقت لموضوع الطبخ بمدينة فاس، فقد أشارت إلى أن هذا المطبخ الفاسي كان دائما يؤثر ويتأثر. إذن فقط هذه الأمور، غير أن بعض الأكلات الفاسية المتواجدة هنا بفاس ثبت أنها تأثرت. مثلا إذا أخذنا طبق اللحم بالبرقوق، أن الفاسيين لم يكونوا يمزجوا بين الحلو والمالح، ولكن في إطار الهجرات الأندلسية وكذا وكذا مزجوا بين هذا الأمر هذا. وشكرا حتى لا أطيل لأن هناك الضغط وهناك إذن نختم هذه الجلسة للتوجه إلى حفل شاي، ثم بعدها ستكون جلسة ربع ساعة. صلاة الجمعة عندنا ربع ساعة استراحة شاي، من بعد الحصص غيكونوا بالإسبانية هنا وبالفرنسية، والحصص بالعربية في القاعة المجاورة.
¿Qué es el adaptador? ¿Tú llevas adaptador, Indalecio? ¿Sí? Él viene preparado. Necesito que esté en el Mac y yo con que esté aquí es suficiente. يمكن نبرونشيو اليو اس بي لتحت ويستعملوا هذا النت. ياك. Indalecio, ¿te parece que conectemos directamente el pen y utilizáis el monitor? ¿Sí? Vale. ¿Y tú, Julio? ¿Qué prefieres? Ah, ese puede conectarse. Sí. No. No, que tú un PD, no. Pero es Va a traer el suyo, va a traer el suyo. Si lo tienes ahí, ¿lo tienes en la maleta? Voy a mirar si viene porque no me acuerdo. ¿Dónde está mi pendrive? El mío lo pone aquí, Lo tengo. que no pasa nada. No, tengo este antiguo, VGA. Era el negro. El negro. Podemos poner aquí también. Claro, si quiero ocupar el Mac, me pasa la presentación y lo pone aquí. A ver, Porque tú lo tienes para, supuesto. aquí, mira, aquí, niño. Ahí, Ah, que tú lo tienes, ¿no? Es que yo tenía antes este y me cambiaste por lo mismo. Por los adaptadores. ahí Ya está. Venga. ¿Esto qué es así? Sí, es táctil, es táctil. No me lo digas. A ver, pues venga, yo lo hago aquí mismo también. ¿Dónde está mi pendrive? O ahí tú tienes mi pendrive, ¿verdad? Sí, lo tengo en mano. ¿Cómo se abre? Entonces lo ponemos todo aquí. Le das Ahí, dos Sí, clics. lo ponemos aquí. No se proyecta. No, él nos dice luego cómo Venga. proyectarlo. Ah, pues ya está. Qué chico, ¿no? Esto no. es muchísimo mejor. Sí, que está bien. Sí. Muy bien. Esto está mucho Y aquí mejor. puedo yo ir leyendo, Sí, pero no tengo yo para leer. Ahora yo ahora mis páginas me las pongo yo aquí y luego yo leyendo. Ya. Thank you very much. Es que esto es muchísimo mejor. Mucho mejor. Que voy a abrir la otra. ¿Cómo se cierra? Me voy de aquí. But it should, aquí en la X. Vale, y abro la otra. Que te he dicho que necesitaba también poner esta en PDF para cuando yo vea una Siempre doble clic. doble clic. Esto no se proyecta porque no es PowerPoint, pero no tiene nada que ver, ¿no? Ya está todo duplicado. ¿Y el PDF dónde está? Este está aquí, pero el PDF... A ver, volvemos a... Ya está aquí. Entonces, ¿cómo Está lo en pongo? Edge. Está abierto Aquí, en Edge. entonces lo dejo aquí cerrado, así, y nada más que le doy aquí. No está. En Edge, perdón. Perdón. Entonces cierro aquí y abro aquí y me sale. Vale, y el PowerPoint, le doy aquí y ya está. Perfecto, pues ya está. No, que esto no es lo mío. Esta no es la mía. Esta está en árabe, esta no es la mía. ¿Cuál es la mía? Esa, ponencia C. Presentación No, C. ponencia C. Ponencia C. Ahí, esa es la. Ahí está. Que está en inglés, ¿no? Perfecto. Perfecto, pues ya está. Esta. Para poner la pantalla completa es como hiciste antes. Sí, aquí. Es lo mismo. Venga, ahora ponte tú lo tuyo. Venga. Ay. Pero escúchame. Guárdala aquí. D'accord. Oui, je vois. El problema es el modo de presentación, que tú ahora ya no puedes leer lo que tenías apuntado a la derecha. ¿No te hace falta entonces? Genial. ¿Ahora para cerrar? No. Para quitar el modo
كاين غير واحد تما تبغى شوي الاخر ديالها فوالا ما يمكنش ياخذ ماشي صافي خليها واش لا ما كوبياتاش باش تستعمل اليو اس بي صافي خليها تخرجوا دابا حتى تبغي وتعاود تخرج هذيك الكحله يمكن نخليهم بجوج برونشي María Ángeles, una cosita. Ahora en archivos se abren los dos. Está el tuyo y el suyo. ¿Quién va primero? ¿Podemos dejarlos los dos conectados? Para pasar, para poner la presentación completa, digamos, aquí. Aquí. Vale, y ahora para pasar. باش يدوز vale, está activo. 20 minutos. 20 minutos. Sí. Vale, pues. ¿Sí? Vale, yo pensaba que teníamos algo más. Yo he puesto 20 días, así que... Uy, yo tengo ahí muchísimas más, pero bueno. Entonces, el mío es este. No, este no es. ¿Este de quién es? Este es de María Ángeles. Le damos aquí, Y yo me voy a poner aquí. ¿Cuál es la tuya? Cannabis, esta. Ya está. Para poner el nuevo presentador, darle a ese botón. ¿Es esta? Vamos a ponerlo ya. Ya, ¿no? Esto que va para adelante. A la derecha es para atrás. Sí, exacto. No, a la izquierda para atrás. Bueno, a la derecha, sí. Derecha para atrás. Aquí. Derecha para atrás, izquierda para adelante. Vale. ¿Está bien? Yo Tú conectas el ordenador que no diga los directamente. 20 minutos, pues yo pensaba que era más. Sofi. Yo voy a tomarme algo, ¿vale, chicos? Venga. ¿Os venís, no? Yo me voy a esperar aquí. ¿Hola? Sí. ¿Qué dice Ruia? A la izquierda es para adelante. Yo puedo tener esto aquí así, ¿no? Claro, si tú quieres, pero lo puedes decir, ¿no? Que no, en inglés, lo tengo en inglés. Como Que lo tiene en inglés. Lo pongo aquí. Es que yo creía que teníamos más de 20 minutos. No va a dar tiempo, voy a poner la tabla y una vez que ponga la tabla... ¿Cómo se cierra esto, Inda? Madre mía, lo he puesto muy grande. Aquí ya está. ¿Es vuestro tema? ¿Cómo? ¿Es vuestro tema? El suyo. Ah, vale.
No, esta no, mira. Y, muchísimas gracias, se le atribuye a Razi. Y es diferente, ¿no? No, es la misma, en la que hay uno que está enfermo de epilepsia. Exacto, le da un poco eso. Ya. Y luego el señor este le hace una publicidad en toda la zona. Ah, sí, eso no lo sabía yo, ¿ves? Esa parte no la tengo yo. Bueno, vamos. Bueno, no hay mucho tiempo. No hay mucho tiempo, pero pensaba que teníamos un poquito más de tiempo, pero bueno, lo que se hable, ya está. Alhamdulillah. Oh, muchísimas gracias. شكرا جزيلا شكرا جزيلا. هنا نحطه هون. اوكي ماشي. Sí, bueno. Gracias. ¿Nosotros qué ponemos? Y el chico. Ah, sí. Porque está puesto este y está puesto el de María Ángel también. Sí. Pero yo no sé muy bien cómo manejarlo. Sí, sí, muy bien. Departamento de Estudios Semíticos. Ajá, muy bien. De la parte de nosotros tenemos aquí científico y ahora vengan con el área de estudio. شكرا.
¿Es español? Ah. Muy bien. Sí. Parece que comienzo yo. Sí, sí. El mío es después. Sí. Sí, vale. Rubia. لا اون فوا يدير لانترفونسيون يلتحق لك. داكور. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Acabo de dirigir una sesión Allah y me invita a señor Benjelloun como hispanoparlantes que dirija también esta sesión, ya que España es el invitado de honor y habrá que poner a alguien que hable español. ¿Sí? Como somos, yo no sé, el amigo, no sé si es hispanista, pero entonces es un placer para nosotros estar con vosotros aquí en esta facultad. Esta facultad de medicina, yo creo que es la cuarta vez que vengo aquí y la segunda vez que me pongan de moderador, pero con mucho gusto lo hago, ya que somos pocos los hispanistas en este mundo cultural aquí en FES. Vamos a
comenzar esta sesión con la primera intervención del señor Indalacio Lozano Cámara, que ya está aquí con nosotros, que va a hablar de un tema que es de actualidad. De actualidad, ha sido de actualidad hace tiempo y ha vuelto a ser de actualidad ahora por el problema de transformar el cannabis en medicamento, empezar a venderlo en las farmacias, etcétera. Y con eso, pues el problema del tráfico y eso sigue habiendo, no hay que mentir, pero se está diluyendo este problema. Entonces nos va a hablar de cannabis sativa. No sé qué significa L punto. As medicine and food in Arabo-Islamic civilization, octavo y 18 siglo. Indalacio Lozano Cámara. Tiene la palabra. Okay. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Good morning. Before starting my conference, I would like to thank you so much for attending my conference. And I would like to thank so much as well the Instituto Cervantes de Fez, Fundación de las Tres Culturas del Mediterráneo, and طبعا جامعة فاس سيد محمد بن عبد الله وكلية الطب بشكل خاص. And before starting, I would like to present you my apologies for my terrible English. I'll do my best to make myself understood by you, but if you have any problem in understanding me, don't hesitate to tell me, okay? I'm going to try to be quiet, to be calm in my speech, because I realize now that I have only 20 minutes, and I have here more information, more than 20 minutes, but I'll do my best. Okay, the title of my conference is, as you see, Cannabis Sativa as Medicine as Food in Arabic Islamic Age Civilization, 8th to 18th centuries. In the 15th century, the Damascene scholar Taqi ad-Din al-Badri offered the following story in his work, The Repose of the Minds on Hashish and Wine, Rahatul Arwah fil Hashish wal-Rah. He said, referring to the treatment of epilepsy, Razi relates that the leaf of hemp is among the medicines whose properties cure that illness immediately. I have seen it for myself on several occasions, writes Razi. The last time was when I was treating Zahir ad-Din Muhammad ibn Ismail ibn al-Wakil. The melancholic humors had seized Zahir ad-Din until he fell ill. He was then locked up in his house and he was put in chains. He used to suffer an attack of epilepsy every week, and during 6 months he was treated by physicians, but his condition did not improve. Subsequently, he was taken to be examined by Ali ibn Makki, who was very skilled at playing the lute and the adufe and at composing verses. He started talking to Zahir ad-Din so to distract him, and suddenly he started singing, and his singing moved his patient. When Ibn Makki noticed this, he drew a speck of hashish out of one of the sleeves of this robe and took it in front of Zahir ad-Din. Then he offered it to him. At first, he refused
to take it, since he had never tried it before. Ibn Makki calmed him down until he was able to make him eat it. After that, he asked for the lute and sang him delicate poems. Less than an hour later, Zahir ad-Din felt the effects of the hashish in his spirit and in his senses. He then recovered his sanity and bitterly lamented the pitiful state in which he had been while he was ill. All this happened the day of the week in which he used to suffer the attack of epilepsy. And why I started with this text? Because I want you to know that anti-epileptic properties of cannabis have been established by modern pharmacology, although they were already known to Arab scientists centuries ago. This is why I start the presentation of my communication with this account, spuriously attributed to the physician Abu Bakr Muhammad ibn Zakaria Razi, death at this date. What I want is to suggest that 21st century pharmacology and medicine could greatly benefit from the knowledge gained by Arab scientists centuries ago. Present ethnobotanical knowledge about Cannabis sativa ligneo can be significantly enriched by the study of the economic, social, and ideological factors that have influenced the history of their use in Arab Islamic societies throughout the history. An analysis of Arab sources reveals that hemp was of great importance in Arab Islamic civilization, not only in terms of its recreational and medicinal uses, but as well, too, as human food, culinary uses, animal feed, raw material for threads, ropes, cloth and paper fabrication uses, insecticide, animal repellent, medication in veterinary medicine, detergent, combustible, and ritual incense. Furthermore, as with many other plant species, it is possible to trace an uninterrupted line of transmission of knowledge and uses of hemp between pre-Islamic civilizations and the Arab Islamic civilization. Arab scientists inherited a millennia-old tradition from different civilizations: Chaldean, Greco-Roman, Indian, Persian, Egyptian, Byzantine, and so on. What is the main goal of my communication? The main objective? To review briefly the scientific knowledge of Andalusian and Eastern Arab naturalists regarding medicinal and edible cannabis sativa between the centuries 8 until 18. This literature includes medical, pharmacological, botanical, and agronomical works. We will also look into the ample range, the wide range of literary sources of the adab genre and the legal, historical, and geographical text which may contain information of interest for the subject at hand. Some of these sources are available in translation in different European languages, but most of them have not been translated and are only available in its original Arabic version. They are therefore inaccessible to some modern researchers in the fields of medicine and pharmacology who do not know this language and, for the most part, ignore how to access those sources. On the other hand,
I want to highlight the importance and relevance of the contributions of these scientists to current scientific knowledge about the plant and its medicinal and other uses. Why this topic I think is relevant? I think it's relevant because of the high expectations among pharmacologists and medical professionals regarding the therapeutic potential of cannabis and the development of drugs derived from it, from the treatment of an increasing variety of ailments. The second reason is the widespread lack of awareness among modern scientists about the contributions of Arab naturalists in this field. As well, the fact that cannabis is considered as a pariah plant, which hinders research into its properties and clinical applications. Eventually, Arab scientists, I think we can say this, were several centuries ahead of our current knowledge of the curative power of cannabis. If we want to talk about medicinal cannabis in Arab Islamic civilization, we have to talk compulsory about the transmission of the knowledge from the antiquity to the Arab Islamic civilization. Arab scientists received and significantly enriched the traditions of pre-Islamic civilizations as reflected in the Arabic names of the plant: shahdanaj, qinnab, banj, tannum, abaq, ila akhirih. Talking about hemp in the Arab Islamic civilization necessarily involves talking about the plant in pre-Islamic civilizations that before the advent of Islam in the early 7th century had used it for thousands of years as a medicine, textile, food, recreational, and ritual drug in China, India, Egypt, Persia, Mesopotamia, and in large areas from Europe. The Arabic sources that discuss hemp offer sufficient data to affirm that there was a process of transmission of agronomic knowledge and ethnobotanical uses of the plant from pre-Islamic cultures to the Eastern Arabic, Islamic, Maghrebi, and Andalusian worlds. Specifically, this tradition of knowledge and use of hemp in the civilizations of the Eastern ancient world is reflected in Nabatean agriculture, a work that offers a synthesis of the knowledge about the plant that was in circulation in pre-Islamic Mesopotamia. Translated from Aramaic into Arabic by Abu Bakr ibn Wahshiyya, it can be defined as an encyclopedia that compiles the knowledge of the agricultural community from which it emanates, the Chaldean community of Babylon. Nabatean agriculture occupies an intermediate place between the Hellenistic period, which was coming to an end, and the beginning of the Muslim era, while offering an insight into the reality of agriculture in Iraq upon the arrival of Islam in that region. I want to skip more information about Nabatean agriculture and about the process of transmission of the knowledge about cannabis from antiquity to Arab Islamic civilization, because we don't have very much time, for a long time. Okay. If we want to talk about the therapeutic properties of cannabis in Arabic sources,
we have to start with an important point, the temperament of hemp. Arab scientists explained the curative properties of hemp according to the principles of the humoral theory they learned from the Greeks. According to the principles of the humoral theory of the learned from Greeks. As is well known, this theory assumes that each of the simples possesses a characteristic temperament determined by its degrees of heat, cold, wetness, and dryness. They largely, Arab scholars, they largely accepted the opinion of Galen, who talks of the desiccating and warming power of hemp. However, there is no lack of prestigious authorities who had quite the opposite opinion, stating that cannabis is naturally cold, or even composed of hot and cold parts. There is even greater controversy over the definition of the degree of heat and dryness possessed by the plant, with Arab physicians citing properties from the first to the third degree. They could find no reference to help them in the works of Galen and Dioscorides, and the concept of temperament and its degrees do not permit empiric proof in the sense understood by current scientific methods. What are the main therapeutic uses mentioned in Arabic sources? The first one, treatment of ear ailments. Vermicide and vermifuge. Treatment of skin conditions. Depurative. Fluidification and purging of humors. Diuretic. Anti-epileptic. Carminative. Or treatment of abscesses and tumors. Treatment of hardening and contraction of the uterus. Pain-killing properties. Anti-pyretic, okay. And anti-parasitic. Anti-emetic and anesthetic, we don't know. Okay, I'm going to take 1 minute to talk about anesthetic because we are here. Was cannabis used as an anesthetic in Arab medicine? We don't know. We can't be sure about this issue. But Joan Burnett is a very prominent scholar in Spain, Allah yarhamu, states that banj, a term he interprets as meaning hashish, cannabis sativa, was used by Arab doctors as an anesthetic in surgical operations due to the Indian influence. According to him, it was administered in infusions or by soaking sponges that were placed in the patient's mouth, causing drowsiness not through ingestion, but through direct impregnation of the mucous membrane, through which its active ingredients passed into the bloodstream. However, I cannot find any reference to this use in Arab sources, which leads me to believe that Joan Burnett, may have made the mistake of interpreting the term banj, a general, very general term in Arabic language, as hemp or hashish, instead of interpreting it as hemban, Iosciamus niger, Iosciamus albert, a plant
whose properties made it widely used by doctors as an anesthetic. As I told you before, earlier, I have more and more information, but I have to constrain to the time. Thank you very much for your attention. Doctor Lozano Cámara, otra vez le felicito por todo el trabajo que habéis hecho en Granada sobre el tema del cannabis y sobre toda su historia muy rica. Pero hoy en día, lo siento mucho por decirlo así, pero la nueva farmacología muy básica y la nueva medicina no deja lugar a que utilicemos el cannabis hoy en día de cualquier manera. O sea, hoy en día trabajamos con lo que llamamos en inglés evidence-based medicine. Y entonces todo lo que ha sido hace mucho tiempo trabajo de los investigadores y sabios en este campo, hoy en día ya no tiene lugar para la medicina moderna. Pero valoramos mucho lo que han hecho, claro. Por eso estamos aquí. Estábamos aquí. I think we can start from a starting point to have a look at our resources. And maybe we can approve this from the point of view of the modern science. We know now it's very useful, cannabis in the treatment of hardening of uterus. And it is used until now, up to now. Well, anyway, I think for our medical students it's very worth to learn about hemp use and especially regarding the new law in Morocco regarding giving an access to cannabis products. And we still have real problems to give an authorization for marketing of this kind of product. What I can tell you. This is the problem. This is the principle. This is the main barrier we have in order to encourage scientists today, at the current moment, to conduct more research about cannabis, because, as I told, it's a pariah drug. It's باللغة العربية مسبول ممنوع محرم. Because if we take into account the fact that cannabis is an mind-altering plant, we find a very big problem that maybe prevent us of developing more research about this topic, you know. We have barriers of legal character. Just a last word about medicine made from cannabis. So far, there is only one medicine marketed in Europe and in the United States which
is indicated to treat epilepsy in children. Otherwise, there is no products now really for use in general medicine. Just to let you know, there is, of course, one special brand, Epidiolex, which is used in epilepsy in the United States and in Europe. And so far, an American council outlined that the use of this product should be under pharmacovigilance because the side effects are very serious with time. Thank you very much. Thank you. Questions? We have questions now? Non, on peut passer à l'audience pour poser des questions au docteur sur le cannabis ou sur le sujet, si quelqu'un a une question. I'm curious about, history of this. Cannabis, not in the other side of the Muslim world, but about Andalusia in Morocco. What's the first mention of cannabis in this kind of writing? There is no mention. No, the first mention about cannabis is due to Al-Majusi, and Israel. But maybe one of the most important sources, Andalusian sources, could be Ibn al-Baytar. You know Ibn al-Baytar, I'm sure. But we are talking about the 13th century. Okay? But the first mention is not due to an Andalusian botanist. No, not Morocco. Yes, I know very well. I know very well the situation here in Morocco, and even in Spain it's the same situation. And I think that the point is the situation of medicinal use of cannabis. I think the point about the medicinal use of cannabis is intertwined with psychotropic cannabis. It's like LSD. We know now that LSD could be really, really useful to the treatment of mental illness, but we can't use it. Okay, so if there is no question from the audience, please let me introduce Dr. Maria Ángeles Navarro Garcia from the University of Granada. She is specialist in philosophy and letras. Yeah, and she is specialized in Arab and Islamic history. And I let her to talk about this very interesting subject that she's going to talk about and let us know what is the history of this subject. Yeah. Thank you. Okay. شكرا. قبل أن أبدأ بكلماتي أريد أن أشكر جميع فاكس وبشكل خاص الدكتور بن جلون بهذه الاستضافة الكريمة، وفي نفس الوقت أريد أن أشكر المعهد سيرفانتس ومؤسسة الثقافات الثلاث في البحر الأبيض المتوسط لأنهم أتاح لنا الفرصة لكي نشكر في هذا المؤتمر العلمي والممتع. طيب، el tema de mi investigación se trata de los usos terapéuticos de la Olea europaea del Linneo en Al-Ándalus, en el campo de la dermatología, odontología y oftalmología. Este es un trabajo conjunto que es el último trabajo conjunto que hemos hecho el doctor Indalecio Lozano y yo, y es muy extenso, pero solo traemos aquí una parte de los resultados del mismo.
El acebuche ha convivido con el género humano desde hace al menos 12.000 años y el olivo desde hace mínimo unos 6.000. Desde entonces y hasta nuestros días, ambos han formado parte de la historia de los pueblos que habitan la cuenca del Mediterráneo. La civilización árabo-islámica representa un importante hito en esa historia milenaria. Desde finales del siglo VII, dicha civilización propició la transmisión y circulación de saberes desde la antigüedad preislámica hasta el Renacimiento europeo. En este contexto, Al-Ándalus ocupó un lugar especialmente destacado como espacio de intercambio y fusión de tradiciones y conocimientos científicos en general y sobre el olivo en particular. Se han publicado muchos trabajos parciales sobre distintos ámbitos acerca del olivo, pero hasta el día de hoy no se había publicado ninguna investigación monográfica sobre los usos terapéuticos del olivo y del acebuche en la medicina árabo-islámica, oriental, ni siquiera en la magrebí ni en la andalusí. Y fue por ello que nos dispusimos a hacer esta investigación. Los resultados de esta investigación no solo pueden contribuir a ampliar nuestro conocimiento sobre la historia de los usos etnobotánicos del olivo y del acebuche en Al-Ándalus, sino que también responden al gran interés que actualmente suscita su potencial terapéutico en el campo de la farmacología y la medicina. En este sentido, los estudios filológicos, a los que yo pertenezco, están llamados a realizar una útil contribución en el contexto de la etnobotánica histórica. ¿Cómo hemos acometido este trabajo? Para realizar la presente investigación se ha revisado un corpus textual integrado por más de 40 fuentes andalusíes de diferentes tipologías, fuentes médicas, farmacológicas, botánicas, agronómicas, bromatológicas, calendarios, etcétera, datado entre el siglo IX y el siglo XV. Tan solo algunos de ellas contienen datos de interés. Sin embargo, las que más información nos dan son las fuentes médico-farmacológicas y dietéticas. Por lo que se refiere al método empleado para realizar la investigación, una vez que hemos delimitado los términos de búsqueda en la fuente, se han analizado cuáles eran las dolencias y enfermedades tratadas con olivo y acebuche y los diferentes usos terapéuticos de estos, las partes de la planta empleadas en cada tratamiento, los preparados y formas de administración y las fuentes preislámicas y árabes orientales citadas por los naturalistas andalusíes. Los datos ofrecidos por estos naturalistas han sido comparados con la información que ellos recibieron de sus fuentes griegas y árabes orientales. El objetivo de esto es establecer si realizaron una contribución innovadora y original significativa al conocimiento que heredaron de las civilizaciones preislámicas o si actuaron como meros transmisores del mismo. De otro lado, se ha contrastado los datos ofrecidos por los naturalistas andalusíes con los datos recogidos en un significativo número de publicaciones científicas actuales, referenciadas en Google Scholar, PubMed, Web of Science, Scopus y Science Direct, que hablan de las propiedades terapéuticas del olivo y el acebuche. El objetivo es confirmar o desmentir la hipótesis de que, al igual que ocurre en el caso de otras muchas especies vegetales, los naturalistas andalusíes podrían haber anticipado ya, hace siglos, buena parte del conocimiento actual sobre el potencial terapéutico del olivo y el acebuche. La presente investigación analiza los conocimientos recogidos en los textos andalusíes de medicina y farmacología galeno-islámica sobre el potencial y los usos terapéuticos de Olea europaea del linneo en los campos de la dermatología, la odontología y la oftalmología. Los textos andalusíes de contenido médico-farmacológico siguen siendo la principal fuente de información en el caso de la medicina galeno-islámica. Tradicionalmente, estos textos han sido objeto de un interés esencialmente filológico, gracias al cual hoy disponemos de un corpus significativo de edición y traducciones que suelen incluir también datos historiográficos.
Sin embargo, aún son muy pocos los estudios que se ocupan del análisis propiamente dicho de la información médico-farmacológica recogida en las fuentes andaluzíes. Estos datos se evalúan a la luz de los conocimientos científicos actuales sobre el potencial terapéutico de la Olea europaea del Linneo, así como a la luz de las pruebas etnobotánicas de su uso en la cuenca mediterránea a lo largo de los siglos. El objetivo es estimar el grado de desarrollo del conocimiento sobre Olea europaea del Linneo en la medicina galénica andalusí, en relación con los conocimientos científicos actuales sobre esta especie vegetal. Los resultados de la presente investigación son relevantes para conocer mejor un aspecto importante de la historia de la salud, la higiene y la enfermedad entre las poblaciones de Al-Ándalus, pero también lo son desde la perspectiva de la etnobotánica, la etnofarmacología y la etnomedicina histórica. Todos los resultados que hemos obtenido los hemos dispuesto en esta tabla. En una columna hemos reseñado los usos terapéuticos, primero en el ámbito de la dermatología. Debajo de la palabra dermatología, todas las enfermedades de ese ámbito, las partes de las plantas utilizadas para cada patología, la preparación y las formas de administración, las fuentes andalusíes que referencian ese tratamiento y esa enfermedad y, por otro lado, las fuentes preislámicas o las fuentes orientales, árabes orientales, a las que hacen referencia los naturalistas andalusíes. Como ven, dermatología, muchísimas enfermedades referenciadas y sus tratamientos, en odontología, todas estas enfermedades, en oftalmología también, todas estas patologías y todos los usos que se le hacen para esos tratamientos. El principal problema que nosotros encontramos cuando nos acercamos al tema de la medicina, pues es identificar exactamente de qué tipo de enfermedad o de qué tipo de patología están hablando las fuentes, porque muchas veces no son demasiado específicas y los diccionarios tampoco, los diccionarios medievales tampoco nos dan demasiada información. Bien. Hablando de los tratamientos dermatológicos, el gran potencial terapéutico del olivo, o en general del Olea europaea, olivo y acebuche, para el tratamiento de diversas afecciones dermatológicas es objeto de numerosas investigaciones en la actualidad. Ahí tienen algunas de la bibliografía actual que tratan el tema. Dicho potencial se debe a la actividad antimicrobiana antioxidante, antiinflamatoria y emoliente de los polifenoles y derivados terpénicos presentes en el aceite de oliva. La capacidad de reparación del ácido oleico y de los antioxidantes presentes en él lo dotan de un poder único para tratar las afecciones cutáneas. De otro lado, los extractos etanólico, metanólico e hidroalcohólico presentes en la hoja presentan actividad antimicrobiana, por lo que también tienen un gran potencial para el tratamiento de enfermedades dermatológicas causadas por diferentes agentes infecciosos, como es el caso del Staphylococcus aureus. Este potencial terapéutico para los tratamientos dermatológicos era ya bien conocido por los naturalistas andalusíes, que mencionan las propiedades emolientes del aceite de oliva e indican, en términos generales, que suaviza, hidrata y protege la piel del frío. Sin embargo, estos naturalistas no realizaron una contribución original significativa al conocimiento que heredaron del periódico islámico. Bueno, no se quiere moverla. Del periodo islámico.
Pues de un total de 18 usos registrados por ellos, 17 ya habían sido mencionados anteriormente por Dioscórides, al que citan recurrentemente a este respecto. Uno de los usos terapéuticos del olivo y la acebuche recogidos en los textos andalusíes son los tratamientos tricológicos. Entre ellos se encuentra el uso del aceite de acebuche untado como tónico capilar, del que se dice que fortalece el cabello débil, que impide su caída y lo engrosa. En el siglo XII, Ibn Zohor formula un nuevo tónico que se elaboraba cociendo acederaque en agua hasta que se resquebrajaba un poco. Después se filtraba este cocimiento y se añadía una cantidad semejante de aceite de oliva dulce, volviéndolo a cocer hasta que se consumía el agua. La potencial de estos tratamientos tricológicos está validada al día de hoy por varias investigaciones. Está demostrado que emulsiones que contienen aceite de oliva, entre otros aceites vegetales, muestran un efecto positivo en el crecimiento del cabello. Asimismo, existe un producto patentado para estimular el crecimiento capilar que contiene, entre otros componentes, extractos hidroalcohólicos de hojas de olivo con un 10% de oleoropeína. Los naturalistas andalusíes también prescriben usar olea europaea con fines cosméticos para retardar el encanecimiento del pelo, del cabello, es decir, para evitar las canas, y ennegrecerlo, para lo cual prescriben untarlo a diario con aceite de acebuche. Otro aspecto interesante es el uso de la olea europaea como anticaspa. En los textos andalusíes se describen diversas maneras de tratar esta afección. Una de ellas consiste en untar la humedad que rezuma la madera verde al quemarla. Otros prescribían un emplasto de aceitunas machacadas o aceite de acebuche untado. La potencial efectividad de estos tratamientos está validada al día de hoy por algunas publicaciones científicas que señalan que el aceite de oliva es útil para eliminar temporalmente las escamas de caspa del cuero cabelludo, penetrando en este e hidratando las zonas resecas que pueden escamarse. Como ven, son muchas las prescripciones de los usos terapéuticos que ya habían, que aunque hoy día están corroboradas, fueron apuntadas por los naturalistas andalusíes. Como no tenemos mucho tiempo, voy a pasar simplemente a algunas de las conclusiones a las que hemos llegado después de este estudio. En primer lugar, decir que los naturalistas andalusíes alcanzaron un alto grado de conocimiento acerca del potencial terapéutico y usos de la olea europaea en dermatología, odontología y oftalmología. Estos naturalistas anticiparon en varios siglos una parte importante de lo que la ciencia conoce a día de hoy sobre las múltiples posibilidades de aplicación terapéutica del olivo y el acebuche. La potencial efectividad de una parte muy significativa de los tratamientos con olivo y acebuche registrados en las fuentes andalusíes está validada a día de hoy por numerosas investigaciones científicas. Es muy plausible que olea europaea hubiese sido utilizada en Al-Ándalus para tratar varias dolencias dermatológicas en el ámbito de la medicina galénica y en el de la medicina tradicional al mismo tiempo. Las numerosas coincidencias existentes entre los usos etnobotánicos dermatológicos de olea europaea registrados en el contexto de la medicina tradicional del Mediterráneo y los registrados en las fuentes andalusíes permiten plantear la hipótesis de que estos últimos pervivieron en la región mediterránea a lo largo de los siglos y hasta nuestros días. No obstante lo anterior, algunos usos dermatológicos y una parte significativa de los odontológicos y oftalmológicos registrados en las fuentes andalusíes no tienen correspondencia en la medicina tradicional mediterránea. Siguiendo al Garbawi, esto es interpretado como indicativo de una pérdida de conocimiento sobre el uso de esta especie vegetal. La efectividad de un significativo porcentaje de los usos terapéuticos registrados en los textos andalusíes no ha sido validada hasta el momento por la moderna literatura científica. Esto, junto a la pérdida de conocimiento sobre los usos medicinales anteriormente mencionadas, puede inspirar nuevas direcciones en la investigación sobre otras posibles aplicaciones terapéuticas de olea europaea no exploradas hasta el momento. Y por último, decir que desde un punto de vista prospectivo
concluimos que la realización de futuras investigaciones semejantes a esta que hemos realizado exige la colaboración de filólogos, por un lado arabistas, como no, porque son fuentes árabes de las que estamos hablando, arqueólogos, investigadores del campo de la etnobotánica y especialistas en medicina y farmacología. Wa shukran yasilan lakum. Muchísimas gracias, doctora María Ángeles Navarro, por este tema tan rico y para mucha gente tan novedoso, porque la gente no está muy acostumbrada a escuchar, digamos, un tema de lo que es nuestro entorno de la naturaleza, con lo que comemos y las posibilidades terapéuticas que podemos. Usted ha hecho un resumen de casi todo lo que conocemos nosotros los especialistas en el campo de uso del aceite, del olivo en general. Permítame hacer un resumen de menos de un minuto para nuestros estudiantes. Pour nos étudiants et l'audience, pour résumer en quelques mots le sujet de la docteure María Ángeles Navarro sur l'olivier et les différents composés de l'olivier. De nos jours, ici aussi dans les universités marocaines et les centres hospitalo-universitaires, on s'intéresse beaucoup aux effets de certains produits naturels comme les produits je dirais du terroir, parmi lesquels donc l'olivier, l'huile d'argan. Et donc, docteur María Ángeles nous a résumé un peu l'histoire de l'olivier, surtout dans la région andalouse, où il y a toute une tradition d'utilisation, non seulement dans le côté culinaire seulement, mais aussi dans le côté thérapeutique qui vous concerne. Et donc, pratiquement toutes les parties de l'olivier sont riches en composés actifs qui sont utilisés d'une manière traditionnelle. Et pour appuyer en quelque sorte ces idées-là, il y a un très joli exemple de ce qui est utilisé en médecine de nos jours avec l'huile d'olive. Au Venezuela et à Cuba, les traitements contre les brûlures causées par la radiothérapie sont traités par des extraits d'huile d'olive. Et ces extraits, qu'est-ce qu'ils contiennent quand on recherche un peu le fond de ces molécules? C'est la partie riche en polyphénol. Donc, le côté polyphénol dans l'huile d'olive, c'est un réel médicament, surtout pour les brûlures, par exemple. Donc, évidemment, l'huile d'olive entière, c'est aussi un vrai médicament. Donc, je vous laisse la parole pour les personnes qui veulent poser des questions. Ok. Muchas gracias. Solamente añadir una nota. Yo soy neurólogo y retirado. Y saben que todas las investigaciones en cuanto a cannabis empezaron para mejorar las enfermedades del sistema nervioso central, sobre todo como son la epilepsia, como son la esclerosis múltiple, como son el Parkinson y muchas otras. Lo que pasa, ahora están en curso muchas investigaciones, ya han salido en el mercado algunas pastillas para la epilepsia y el esclerosis múltiple también se están investigando. Solamente quería añadir este dato, que el cannabis al principio atontaba a la gente, etcétera. Por cierto, hicieron muchos estudios y han encontrado que efectivamente tranquiliza a la gente y que sirve para más cosas, no solamente tranquilizar a la gente y atontarlos, pero también para muchas cosas. Gracias. En primer lugar, os doy la bienvenida a todos los españoles que son invitados de honor en este congreso internacional y doy las gracias también a la doctora María Ángeles por la intervención que ha hecho sobre el olivo
Y solamente añadir un detalle pequeño, que el olivo ha sido plantado en Andalucía, bueno, proveniente de la zona de Palestina, en el siglo IX. Y nada más, que usamos el aceite extra virgen, que tiene muchos usos terapéuticos que acabas de mencionar. Doy la bienvenida al señor Santiago, señor Barroso, Julio Plaza Díaz, perdona, disculpa, que nos va a hablar de olive oil and nuts from Andalusia Maghrebi, recipe of cardiometabolic mechanism. Thank you Bienvenido. so much. Thank you. I want to start. Thank you to the organizing committee for having me here with my family. And as a presenter, I have to mention that I don't have any conflict of interest related to this presentation, perceived direct or indirect. The Andalusia Maghrebi region, as you know, is far as historic knowledge, but I want to focus only in this specific region, okay? This is my first time in Morocco, even with the cuisine and in the kitchen, and maybe these plates are so similar for you, for your knowledge, for your family, but for me, are only related for first time. And if we extract the information that we have in the science, we could do that the Mediterranean diet is an important part of that cuisine. This is an example of our investigation in the University Rovira Virgili that mentioned that participants who follow the Mediterranean diet with calorie restriction lost more weight. That is important in our days, and also reduce body mass index and waist circumference. And other important aspect as medical doctors that is related with blood sugar levels, triglycerides, and improved good cholesterol. Compare, obviously, with other groups that follow Mediterranean diet without any weight change. And why we do this? This is an example that we show as Mediterranean diet, but we are looking forward how we create this data. And I assure you that sometimes it's difficult. Why is difficult? Because we have different nutrition study approaches. We start with these clinical observations that you may or shown in your clinic or in your hospitals, and then we move to observational studies. In that observational studies, we observe or we create some, drugs, interventions. We detect some nutrients that maybe we follow and create these randomized clinical trials. And if we check here, the randomized clinical trials are the most important studies that we have. In nowadays, it's the most important thing. And after that, we create new information with this systematic review and meta-analysis. And even in the, 10 or 12 years, we create new information with the meta-analysis of meta-analysis that is known as umbrella reviews, okay? According to nutritional study approaches, we have two important assessing processes. The first one is related with the current intake. We have three important aspects. The first one is the 24-hour recalls, and we have some limitations because there are seldom representative of usual intake. We have the estimate food records and the weighted food records. What is the problem with that? Sometimes it's expensive. We need people that should be trained for that, and these approximations are good, but not are optimal, okay? And we assess the past intake. We have the dietary history, and the most, if you make these nutritional study approaches, you have to do using the food frequency questionnaires because you have a broad spectrum history of that foods, even weeks, months, or years, okay?
With that in mind, and using the information from the international olive oil, the only olive oil that is studied is the extra virgin olive oil. All the results are related to this. Not to the virgin, not to the olive oil, only the extra virgin olive oil. And the Mediterranean diet is widely recognized as one of the healthy and most sustainably eating patterns in the world. Although the origins are ancient, as previous speakers say, the Mediterranean diet began gaining international scientific recognition in the 60s and used for the 7 countries study. And even in the early 90s, the other parts of the world know the Mediterranean diet eating pattern. If we say, these are not the international olive oil words, are only my words, for the world, the Mediterranean diet pattern is only just a young adult of almost 30 years. It's younger like me. And the other aspect of the Mediterranean diet is the dried fruits or the nuts, okay? And you could find information of this in the International Nut and Diet Fruits. Even they usually or monthly report information about peanuts, walnuts, and further I speak about that because it's difficult to measure nuts as nuts. This is the Mediterranean diet pyramid that it's the representation that easily is related to the people, okay? This is published in 2010, and it's made by the Fundación Dieta Mediterránea, okay? And if you see, we have regular information here. We have to do physical activity because a dietary pattern is more than food groups or even the nutrients. We need this conversation with the family. Now, all the people is skipping the breakfast, and this one is related with childhood obesity. We need that time to speak with the family. And the cuisine with the spoon, vale? The traditional cuisine, okay? And in the base of the pyramid of Mediterranean diet, we found the legumes, the nuts, and other things. And even we could take a dessert, but in the occasional time. This is, I mentioned the 2010 pyramid, and this one is from the Italian Nutrition Society, and we could find here the nuts and the extra virgin olive oil. And what is the new words? The new words are the biodiversity. Biodiversity is related with health and aging. It means that if I ate more species in my diet, I live longer. This is the new way or the new word. And the other is the conviviality. Conviviality. It's that as mentioned before, spoke with my family, have time with my family, hear my father, and take time to enjoy the food. No skipping all the food. Okay. Even in the nutrition, we start early with the nutrients, then move forward with the foods and even food groups and dietary patterns. And this is an historical way. And in our days, the increase of complexity and the addition of new variables with this programming softwares and especially the R program allow us understand more questions about Mediterranean diet. Why? Because I could do that in real time. I could do fast processing. Sometimes when you record or you interview someone about the diet, takes, I don't know, 1 hour, 30 minutes asking for the food frequency questionnaire. Then we automatize that to go through a software and obtain the new data. And maybe they are more precise. And then they have better identification process. And even that, we create novel pipelines. That means that I receive the data, usually even from Australia or from Morocco, and analyze the data. And the data are related with this dietary pattern. That is a different way to express the data, not as a graph or bars. This is a rather plot graphic that is not complicated, but they show you
the dietary pattern. Without a doubt, the cardiometabolic impact is really important related to Mediterranean diet. We could see here the two important projects that are longitudinal studies that follow up the people for more than 5 or for more than 7 years. And you could see that the Mediterranean diet decreased the die. If you quantify the years of life that you gain using this dietary pattern, maybe you could gain 6 more years of life, mixing with the exercise and other things, okay? And this is there are 2 more, and probably the next year we could find another result from the Predimed Plus study that is finished this 2024, and probably we get the results about the cardiometabolic impact. Another slide of complexity in the study of the Mediterranean diet is the adherence. The adherence is a questionnaire that somebody created, maybe someone hired by the Dieta Mediterránea Fundación, that asks you 17 questions. Do you use olive oil in your cooking? That is the first question. And if you get one, you gain a point. This is 17 questions. If you have 70 points, you are following strictly the Mediterranean diet. You have a good adherence. And this is a paper that is published maybe 7 months ago that shows you if you follow the Mediterranean diet with 6 points, you have less all cause of mortality. It's the same that the other, but shows you that there is a complex thing, okay? And using mathematics, these guys check how much the small molecule metabolisms that are related to citrate, creatinine, or even the inflammation, high sensitivity CYP-reactive protein, fibrinogen, or even this adhesion molecule are related to this reduction. And if you see, the Mediterranean diet impacts in all of them. This is important for the medical because it's one way of prevention. It's better the prevention than the treatment, no? And because I'm an investigator and the results and only results, this is good to know why these effects are produced. Maybe the mechanism is related with these polyphenols that have an antioxidant effects. But the most important question for me is how is measured, mLs or empty bottles? When you receive a participant in your study, you have to follow for 5 years. Imagine that, giving 1 bottle of extra virgin olive oil and asking how much you ate, how many spoons, show me the quantity that you use, record the exactly amount, or asking, has the dietary recall that this is not good, or the questionnaire being validated in the study population. You know any food frequency questionnaire that is validated in Moroccan population? I tried to find yesterday, and I didn't find. Maybe it's a good starting point of investigation. Or even, is there a specific metabolite or technique that can reliability the access of actual intake? You have to know that the people lie, because it's self-reported. You ask how many you ate, and they say all the things, okay? And this is important because when you publish something, it's your name under that publication. And if you have rigor in that sentence, it's better knowledge, because the knowledge is generalized, okay? And even in the nuts, I say nuts, but which one of them? Even the questionnaire have any specific question about this? Differentiate about every nut? No. You ate nuts? Yes. Which one? I don't know. Okay? And even in the PubMed that I'm usually frequently, if you ask about the nuts, you have to put all this word to get all the information. Almonds, walnuts, pistachios, peanuts, Brazil nuts. Don't forget the Brazil nuts, okay? And that one have health benefits, okay? And an example of the importance of the background is this biobank. This is the new thing, okay? Sharing data.
This biobank is from the UK and have more than 500,000 volunteers aged from 40 to 69 years. And we are following these persons today, and they have genetic data, they have biomarkers, they have dietary data, and I put here bad quality, okay, because was not assessed properly. And it is important to mention that insufficient detail on olive oil and nuts intake is reported in this important, or one of the most important biobanks in the world. Alcohol and tobacco variables are more reliably obtained to olive oil or nuts. And I suppose that this is related to the background of the people there. What are the new dimensions of the Mediterranean diet? The addition of these omic techniques that maybe show us the microbes, show us the metabolites, or even the genes. You know that we are genes at the end, no? And that genes produce proteins. And if I have, I don't know, the FTO that is related with obesity, I don't have possibilities to don't be obese, no? But with the nutrients, we could opposite to that. We could regulate the genetics. That is the new way, that is the nutrigenetics or nutrigenomics. The genes are related, but the nutrients that we take, okay? And these are the new layers or new dimensions that the Mediterranean diet has. The take-home message that I suppose that since the official publication, that is the official publication of the Mediterranean diet pyramid in 95, our understanding of the Mediterranean diet has grown considerably, driven by advances in nutrition science. The nutrition science has less than 100 years, but moved forward, okay? Environmental health and insights into its social cultural impact. Over the past 3 decades, a substantial body of evidence has accumulated to strongly support the benefit of the Mediterranean diet in preventing chronic disease and promoting healthy aging. Recent findings have revealed its benefits effects on the metabolome, that is an omic technique, and the gut microbiome. That it's in the, I know that the next session is related to microbiota or microbiome, providing novel insights into biochemical mechanisms underlying its health benefits. In practice, the Mediterranean diet has expanded beyond the Mediterranean regions, and it is good for the world, adapting to different cultural and dietary contexts. The development of the Mediterranean diet pyramid 30 years ago also inspired the creation of Asian, African, and Latin American heritage diet pyramids. And finally, to maintain its relevance and impact, it's essential to address contemporary challenges such as climate change, unhealthy food environments, sedentary lifestyles, and rising obesity rates, as well as the diversity, cultural, and food system of global population. This all talks tries to remain that we have to follow this food and health and science and heritage. That is the most important. Thank you for your attention. Gracias, señor Julio, por la presentación sobre la dieta mediterránea. Es un estudio bastante elaborado. Nos aclara muchas cosas sobre la dieta y por cuestión de tiempo vamos a dejar las preguntas al final y pasamos a un nuevo tema, que es de nuestra doctora María do Semeiro Barroso, de Portugal, que hablará de Early Medicinal Use of Sugar Cane en el libro de Almohada de Ibn Wafid. Y gracias.
Debería estar aquí alguien. Entonces, ¿puedo empezar? Good morning. I'm absolutely delighted to be here, maybe for the 5th time, attending these congresses, which are always very stimulating for me. And I'd like to thank Professor Bejelun for inviting me and to close this panel of researchers of history of medicine from Iberia, Portugal and Spain, because the south of Portugal also belongs to Al-Andalus. And my presentation is on the early medicinal use of cane sugar in a book translated into Spanish from the Arabic, El Libro de la Almohada, de Ibn Wafid, from the 11th century. So, Saccharum officinarum, commonly known as sugarcane, is a unique member of the Gramineae family consisting of 6 known species. This large grass, known as sugar of the apothecaries, has played significant and fascinating role in the history of pharmacy. The main organic component of sugarcane is sucrose. It belongs to the carbohydrate family, which is also found in various fruits and vegetables. Sugarcane is not a naturally occurring plant. Instead, it has an ancient history of cultivation and migration. It is believed to have been domesticated around 8 million BC in New Guinea and may have been transported to the Philippines and India approximately 2,000 years later. Additionally, it was carried or domesticated in Indonesia. Despite its early domestication, references to cane sugar in Indian and Greco-Roman cultures are sparse, suggesting that this sweetener was not widely known or used in ancient times. And here you have the plant. Now, mills and watermills have been part of human history since ancient times. However, a significant leap in the cultivation of sugarcane was made with the invention of the 3-roller mill powered by water or animal traction. The Arabs, known for their pioneering work in water and irrigation techniques, developed this groundbreaking innovation. The irrigation provided by these mills was crucial for the growth of cane sugar, since it is a tropical plant that thrives in warm and moist conditions. Arabic watermills are known as noria. And here you have one, and here you have the reconstruction of an Arabic pharmacy. The Arabs made significant contributions to the history of pharmacy by introducing new drugs and reviving the use of older medicines that were at risk of being forgotten. These drugs included senna, camphor, rhubarb, musk, cubeb, myrrh, cassia, tamarind, nutmeg, cloves, aconite, ambergris, cannabis, and sandalwood, among others, of course. In their pursuit of medicinal advancement, the Arabs pioneered the development of syrups and juleps made from sugarcane. They also made important progress in creating alcoholic beverages and aromatic waters. During the Crusades, the Venetians dominated the spice trade and played a crucial role in introducing sugarcane to Europe. Initially, it was considered a luxury item, primarily used for medicinal purposes, similar to other spices. The use of sugar in pharmacy dates back to around 400 BC in India. It was introduced to Spain by the Arabs during the 9th century AD.
Date syrup and honey were used in pharmaceutical preparations before the introduction of sugarcane. Sugar alone with alcohol and glycerol, is one of the 3 essential ingredients used in manufacturing pharmaceutical products. It serves multiple purposes, including acting as a preservative, antioxidant, demulcent, coating agent, buffer, solvent, base, and diluent to ensure consistency in formulations. Notably, sugar's role as a preservative is crucial for ensuring the safety and longevity of pharmaceutical products, and additionally, it provides nutritional benefits and serves various other purposes. In modern medical practice, sugar, especially dextrose or D-glucose, has been widely administered since the early 20th century with no great modifications to combat acidosis as a nutritive in wasting diseases, in lowered blood sugar states, in circulatory weakness due to nutritional disturbances of the cardiac muscles, in shock, collapse, diabetic coma, hypoglycemia, and insulin shock, post-operatively, in toxemia of pregnancy, cerebral edema, hyperemesis, and starvation. The external use of honey, which contains sugar, supports wound healing and inhibits bacterial growth. It has been known since the ancient Egypt due to its extremely hypertonic nature, which draws water from bacterial cells, causing them to shrink and die. It also aids in digestion and helps prevent constipation. Now, finally, we come to Ibn Wafid after this introduction. So he has this long name in Arabic that I cannot spell. The medicine use of sugar is documented in the Spanish Al-Andalus by the pharmacist and physician Ibn Wafid, who served as the vizier of Al-Amun of Toledo. He is best known for his book Kitab al-Adwiva al-Mufrada, translated into Latin as De Medicamentis Simplicibus. A relevant aspect of Ibn Wafid's biography is that, born in Toledo, he moved to Cordoba to enhance his knowledge. During this time there, he studied under Abu al-Qasim al-Zawari, who is better known in Europe by the Latin name of Albucasis. Additionally, he wrote a recipe book translated into Spanish from an Arabic manuscript from the Escorial Library, El Libro de la Almohada. It is a bedside book. It is a comprehensive guide that addresses almost all known diseases from head to toe, caput ab calcem, as well as their management. After its wide circulation, the book was translated into Latin, Hebrew, and Catalan, broadening its impact. Ibn Wafid blended theoretical knowledge with practical hands-on application in his recipes, demonstrating his distinctive approach to medicine. In his medical practice, he prioritized using food as medicine, turning to simple and compound remedies only when needed. In his recipes, we often capture early uses of sugar for medicinal and pharmaceutical purposes, similar to its current applications. Ibn Wafid's book played a significant role in popularizing the use of cane sugar, which was much more expensive than honey at the time as a medicinal ingredient. He presents its multiple uses in medicine and pharmacy, acting as an excipient, stabilizer, and enhancing the consistency of syrups and juleps. Notably, he also incorporates fruit jams as medicinal ingredients, which is something that I have never seen. But maybe it appears in Arabic literature. At the end of the book, he provides instructions for preparing fruit and vegetable jams, emphasizing their medicinal and pharmacological applications throughout the volume. Ibn Wafid refers to sugarcane, honey, and dates, and sweet water, occasionally specifying each sweetener.
He includes fruit, flowers, and vegetable jams made with cane sugar in his recipes, and cane sugar is the most used for several conditions. And I brought some examples in Spanish and translated into English. A remedy for indigestion: eating calamus, Acorus calamus, and drinking cilantro with sugar is helpful. Squeeze the carotid arteries, pour cold water over the head, and drink snow water with colic. This procedure will induce diarrhea and eliminate the disease. He also used very much sugar jam, rose jam, a useful remedy for insomnia suffered by those with burning black bile, along with burning and weakness of the heart and liver. It is taken after meals. Take 1 ukiaya, it's a measure, of sugar rose jam, 1 mitcal of barberry, 1/4 of a dirham of musk, and 8 of civet. Prepare an electuary from this, of which 1/4 is taken after a meal. Moreover, freshly made young pumpkin seed oil is also injected into the nose. Well, this administration through the nose is also not usual, at least in Europe in this time. Sugar and sugar preparations, sugar julep and sugar apple syrup all appear in one recipe. In this remedy for misanthropy, anxiety, and fear, crush 1 ukiya of India myrabalan, another dirham of Kabul myrabalan, 1 dirham of good quality agalacus wood, 4 dirhams of rosewood, 1 dirham of purslane seed, another dirham of manna and bamboo, and the same amount of Chinese cinnamon. Add 2 ukiyas of sugar and 2 dirhams of sugared julep, or better yet, sugared apple syrup. Drink 3 dirhams of this preparation daily while the patient is fasting, God willing. Sweet water. So inhalation, which is used when feverish chills appear, accompanied by swelling on the left side of the body between the navel and the spleen. Take 1 mitcal, respectively, of powdered areca, nut, barberry, and rose leaves, and a handful of chicory. Boil all this in 6 rattles of sweet water and let it boil for 1 hour. After this time, place the container under the patient's clothing, and then he begins to sweat. Dry his face and body with a clean used cloth. Honey is used for hemiplegia. Mash pine nuts with honey and instill drop by drop. It is used as a preventive, if it is God's will. And you see that in this recipe, there's just food, honey and pine nuts. Dates are also used, a recipe for simple apple and musk-based sharawish. If sugar obtained from small black dates, which I don't know what they are, is available, which are pulverized in the same way as white marble, 3 ukiyas are taken from the sugar and equivalent amount of pure honey is added, which has been boiled with an equal amount of fresh water, the foam removed and clarified. If there is 1 ukiya of the aforementioned honey, then dissolving honey in a large amount of sugar is extraordinary. We don't know exactly what he means by that. But we can conclude, among other things, that even Wafi's final chapters focus on making syrups and jams from various fruits, flowers, and vegetables. Most recipes use cane sugar, although honey is mentioned less frequently. This book contains numerous references to plants from the Far East, particularly from India and China. It emphasizes the use of foods of medicines and highlights a conscious avoidance of more aggressive treatments, such as bleeding and enemas. This approach serves as a reassuring testament to the wisdom of our ancestors, in this case of this physician. The book further supports the method by promoting sweating, intestinal evacuation,
and enhancing nature's health's healing abilities, empowering the readers to know their own healing potential. Ibn Wafi treats patients not just as individuals, but as recipients of divine help. He concludes his recipes by reinforcing the belief in divine power and the capacity for healing. He says at the end of his recipes, if it is God's will. And here you have an alborello from our pharmacy museum in Lisbon. We don't know whether it comes from Islam, Persia, and Kashan. It is from the 13th century, and we hope that the expertise of Moroccan researchers can figure out exactly the origin of this pharmaceutical jar. Thank you very much. Shukran. Thank you very much, Dr. Maria dos Samero. As we are short in time, we probably move on. And let me introduce Dr. Fuad Ben Hamad, who is professor at Al-Qarawiyyin University. He's going to talk about the following subject: the critique of a dietary reason, Ibn Rushd's nutritional regimen. Thank you very much. Thank you. Good afternoon. Let me begin with the story. In his عيون الأنباء في طبقات الأطباء, translated into English recently, the best accounts of the classes of physicians, written around the mid-13th century, the historian Ibn Abi Usaybi'a records a rather curious anecdote about Ibn Rushd, known in the Latin word, of course, as Averroes. He draws on the testimony of the Andalusian judge and traveler Abu Marwan al-Baji, who tells us that in the year of 1194, the Almohad Caliph al-Mansur summoned Ibn Rushd to his court in Cordoba. There is nothing to show. There's nothing to show. I'm reading. That's it. Thank you. لا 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 غنقرأ. That's it. Thank you. Now, this was not a casual invitation. I'm so traditional. I have nothing to show. Now, this was a casual invitation. At the time, Ibn Rushd was facing public criticism and growing suspicion from his peers and from the religious authorities. His family, hearing that he had been summoned, feared the worst. But to everyone's surprise, the Caliph received him with warmth and respect. After this meeting, which apparently went smoothly, something unexpected happened. Ibn Rushd turned to one of his servants and said, "Go home and tell my family to prepare a dish of sandgrouse and boiled squabs until I return." It is such a striking detail that we can't help but wonder what it means. If Abu Marwan's memory is reliable, this small domestic scene gives a surprisingly intimate glimpse into the philosopher's world. At a moment of tension and uncertainty, what comes to Ibn Rushd's mind is not a treatise or an argument, but a meal. And not just any meal, one that, according to his own medical writings, consists of foods he would normally discourage. He describes pigeon meat, for example, as dry and hot by nature, qualities he considered harmful to digestion. So, why in this anxious moment does he ask for precisely that? Whether we take the story as fact or as symbol, it opens up a fascinating question about the relationship between food, health, and thought in Ibn Rushd's work.
His choice of foods, once he elsewhere criticizes on medical grounds, suggests that nourishment for him was not merely a matter of biology, it was also a philosophical act, a way of expressing balance, recovery, and even reassurance. And this leads us to a larger question. How does Ibn Rushd's understanding of food and digestion reflect his conception of the unity between body, soul, and intellect? The relationship between food, medicine, and philosophy in Ibn Rushd's writings is still a remarkably underexplored dimension of his thought. Scholars have long focused on his Aristotelian commentaries and his influence on medieval Europe, but his medical ideas, especially his reflections on diet and his psychological effects of nourishment, have received far less attention. Yet, when we read his medical works alongside the anecdotes preserved about his life, a coherent vision begins to emerge, one in which health, balance, and reason are deeply intertwined. My argument is that Ibn Rushd sees diet as a form of philosophical practice, a way to mediate between the physical and intellectual realms. In his Generalities of Medicine, Al-Kulliyat fi الطب, and his commentary on Ibn Sina's or Avicenna's medical poem, شرح على أرجوزة ابن سينا في الطب, in other medical writings, he defines medicine as an art grounded in true principles, whose goal is to preserve health and cure disease as far as possible in each individual body. But for Ibn Rushd, medicine isn't just about physiology. It is about maintaining the bodily conditions that allow rational activity to flourish. So, in this talk, I will explore three aspects of that idea. First, I will situate Ibn Rushd's medical theory within the Galenic and Aristotelian traditions. Second, I will examine his discussions of dietetic remedies, those foods in both nourish and heal. And third, I will look at his reflections on how diet affects the soul and the intellect. Together, these perspectives show that Ibn Rushd's reflections on nourishment are far from marginal. They are central to his vision of human flourishing, a vision in which physiology, psychology, and philosophy converge in the pursuit of a rational, well-ordered life. First step, we will talk about foods and the principle of appropriateness. Ibn Rushd begins his analysis of food with the principle of al-muwafaqa, appropriateness, or harmony, or al-munasaba. He argues that nourishment must correspond to the body in four ways: in quality, quantity, timing, and order. In Arabic, al-kam, al-kayf, الزمن أو التوقيت والترتيب. In short, food must fit the rhythm and temperament of the human being. Let's start with quality. Here, Ibn Rushd classifies foods by their properties, warm or cold, moist or dry, and their compatibility with human nature. Among grains, he praises wheat as the best for those of balanced temperament. The ideal bread, he says, is made by flour that is neither too refined nor too coarse, a perfect example of moderation in practice. When he turns to meats, he ranks the flesh of young animals highest: kid goat, then calf, then lamb. Among birds, chicken and partridge are the most suitable, while waterfowl, like ducks or herons, are heavy and difficult to digest. Even here, Ibn Rushd connects dietary choice to temperament. Foods that disturb the humors also disturb thought. Fish, in his view, should be fresh, from the sea, of course, but not too fatty, preferably those that live among rocks. He even warns against fish caught near large cities, like Cordoba, showing a keen sense of
environmental awareness. Across these examples, one thing is clear. Ibn Rushd's concern with diet is not just medical, but moral. Each recommendation expresses a commitment to balance, to the idea that bodily well-being and intellectual clarity depends on proportion and measure. Next, the same logic guides his remarks on quantity, al-kam, how much to eat. He warns against burdening the stomach or drinking beyond thirst. For him, moderation in intake is the bodily counterpart of moral virtue. It allows digestion to function smoothly and maintain humoral equilibrium. Next comes time, the rhythm of eating. Food, he says, should not be taken until the previous meal has been fully digested. Ideally, one should eat 3 times every 2 days, or at least leave 12 hours between meals. In general, the evening meal should be the largest, paradoxically, especially in winter. Eating in rhythm with the body's natural cycles preserve energy and balance. Finally, there is order, tartib, the proper sequence of foods. Meals, Ibn Rushd explains, should begin with light dishes that prepare the stomach and end with heavier ones. One must avoid chaotic mixtures of foods that differ too largely in texture and temperament, like food made of many colors. And he mentioned this. Simplicity, he says, is key. A well-ordered meal mirrors a well-ordered mind. Altogether, these 4 kinds of appropriateness form the basis of Ibn Rushd's rational dietetics. For him, eating is a disciplined act, a daily application of reason that maintains the harmony between body and intellect. Now, let's now turn to turn from physiology to psychology, from the body to the mind. In this part of his thought, Ibn Rushd is interested not just in how food sustains the body, but in how it shapes the operation of the soul and the intellect. Throughout his writings, scattered remarks point to a consistent conviction. Diet does more than nourish. It refines or it distorts the very faculties of perception, imagination, and thought. In short, what we eat has moral and intellectual consequences. Take, for example, Ibn Rushd's discussion of chicken. As we have seen, he regarded the flesh of young, well-raised chickens as the most suitable meat for people of balanced temperament. But he goes further. He tells us that chicken broth can heal certain illness, leprosy among them, and that chicken meat itself has, in his words, a peculiar property in moderating the temperament. Even more strikingly, he adds that the brain of the chicken is believed to enlarge the substance of a human brain and improve thought. I asked you about this yesterday. There's no answer till now. Ibn Rushd is talking about the chicken of his time, not ours. We should be careful about this. Now, whether we take this claim literally or symbolically, it reveals something fundamental about his outlook. Nourishment and intellect are intimately linked. Eating in this sense can become a kind of mental cultivation, a way to strengthen not only the body, but the instrument of reason itself. Among birds, Ibn Rushd also praises the turtle dove, the yamam, which he carefully distinguishes from the common pigeon, or hammam. The meat of the turtle dove, he writes, sharpens the intellect. It is fine in substance, slightly warm, and dry in temperament, and uniquely capable of stimulating the mental faculties. So again, we see this pattern. Foods of moderate, balanced composition don't just nourish, they literally brighten the powers of thought.
Among fruits, he singles out almonds. They are said, he writes, to increase the substance again of the brain. Once again, the boundary between nutrition and cognition disappears. But Ibn Rushd also warns us that not all foods have this uplifting effect. Some do the opposite. The broad bean, Visyafaba, البيصارة, البيصارة, for instance, is classed as a dietetic medicine, yet it carries a special danger. Its property, he says, his words, is to harm the intellect. And those who consume it, his words, usually do not see true dreams. Similarly, the cowpea, lubia, dulls the head and clouds perception, his words. The Arabic phrase he uses, sadru al-ra'si, or sadaru al-ra'si, conveys something like mental heaviness or dizziness, a loss of inner balance. As a Moroccan, it's hard to convince me of this, especially in winter. I do like so much bisara. What is at stake here is not just physical digestion, but clarity of mind. That concern extend naturally to drink. Let's talk about, Ibn Rushd's view concerning wine. In his commentary on Ibn Sina's Urjuza fi الطب, the medical poem, Ibn Rushd discusses the proper use of wine and fermented beverages, or nabid. Ibn Sina, the Shaykh al-Ra'is, Avicenna, verses are written as practical advice of physicians. They go like this. I will read, the verses by Ibn Sina. Ibn Sina said, in drinking, do not aim at excess. Be content with little wine. Do not drink it daily, not after fasting, not with light foods, nor with spicy dishes. Avoid intoxication throughout your life, or if not, once a month. End of Ibn Sina's verses. Ibn Rushd's comments on these lines in careful detail. He explains that these are standard admonitions in the medical tradition. Wine, he says, should never be taken in large quantities, nor every day. Perhaps every other day at most, his words. Especially for those of hot temperament, as Dioscorides had already advised. Drinking on an empty stomach is harmful, he notes his words again, because the wine's potency strikes directly at the stomach, and mixing it with delicate or spicy foods is equally dangerous because it turns acrid and damages digestion. As for intoxication, sukr, Ibn Rushd takes a firm stand. He rejects Ibn Sina leniency borrowed from Al-Razi, that mild drunkenness once a month might be acceptable. He calls that an error, وَهَذَا غَلط, his words. Quoting Galen, he explains, Ibn Rushd's words, wine, though it may stimulate the body's, it may stimulate the body's innate heat as oil feeds the flame of a lamp, extinguishes that same heat when consumed in excess. Just as too much oil snuffs the lamp, excessive wine extinguishes the vital flame. End of quote. And then comes a key distinction. Ibn Rushd tells us wine might strengthen the body's natural heat, but it harms the psychic and sensory heat, and the instruments of those faculties, namely the brain and the nerves. In other words, while wine might invigorate the body, it weakens the mind. For those with delicate nerves, he recommends something quite different. Watered honey, ma'ul asal. This, he says, warns and fortifies without intoxication. The ancients,
he reminds us, his words, forbade wine entirely to the young, no wine for young people, allowing only small amount to the middle-aged and the elderly, shuyukh. In this way, Ibn Rushd situates drink within an ethical logic of balance, stimulation without disruption, heat without burning, vitality without delusion. And for those who still wanted a mild alternative, he suggests raisin wine, nabidhu zabib, which, as he puts it, his words, is weaker in effect than ordinary wine, but generally serves the same purpose. The last part of my paper is about sleep and health. Let's turn now to another crucial part of Ibn Rushd's medical philosophy, his reflections on sleep, wakefulness, and health. For Ibn Rushd, these aren't merely biological functions, they are part of a broader rhythm that sustains both the body and the intellect. In his commentary on Ibn Sina's medical poem and his epitome of Aristotle's on sleep, he treats sleep as essential to the soul's restoration and wakefulness as essential to its activity. He writes, and I will quote, lengthy sleep, النوم الطويل, lengthy sleep harms the soul because the sleep exists for the purpose of its restoration, while the soul's actuality is realized through wakefulness, not through, sleeping. When sleep is excessive, the soul's vitality is submerged and its heat extinguished, as a fire smothered under ashes. But when wakefulness is excessive, the senses weaken and the vital heat dissipates as a flame scattered by constant motion. It's a beautiful image, the balance between sleeping and waking figured as the careful tending of a flame. Too much rest and the fire goes out, too much movement and it burns itself away. In his epitome of sense in the sensible, Ibn Rushd restates Aristotle's view that virtue, whether al-fadila, whether of the soul or the body, lies between extremes. He writes, one must moderate between these powers and not incline excessively toward either. For if we incline too much towards sleep, the soul and instruments become dull. If we incline too much toward wakefulness, the vital powers are corrupted. So, in the same way that ethical virtue depends on moderation between excess and deficiency, physiological virtue, that is health, depends on moderation between rest and activity. This balance also governs digestion, which for Ibn Rushd is the cornerstone of health. Digestion, he says, requires a time containing both sleep and wakefulness. Sleep perfects digestion, while wakefulness disperses the vapors that rise to the head. And here he offers very practical advice. He recommends sleeping after the midday meal, what we would call a siesta. He's a Mediterranean. But remaining awake for some time after the evening meal, the reason he explains is that the midday period is naturally wakeful, while the night belongs to rest. In other words, the rhythm of the day itself teaches us moderation, a cycle of activity and repose that mirrors the harmony of the body and the equilibrium of the soul. Taken together, these reflections show us how, for Ibn Rushd, the regulation of diet is inseparable from the regulation of the self. A well-tempered body sustains a well-ordered soul. A disciplined appetite supports a disciplined mind. Conclusion. For Ibn Rushd, the care of the body is inseparable from the care of the soul. Digestion, he says, is the first principle of the preservation of health. Al-hadmu asasu hifdhi as-sihha. To eat well is to think well, because nutrition sustains the equilibrium on which reason itself depends.
He defines this regimen as the selection of food appropriate in quality, quantity, timing, and order. Few, only few, achieve it perfectly. But it represents the ideal of preventive medicine, the wiqaya. When people eat in this manner, he writes, his words, they will scarcely need component medicine. Medicine, like law or justice, becomes necessary only when moderation fails. He even compares a well-governed city to a well-balanced body. Both require proportion and harmony among their parts. Perfect health, like perfect justice, it's rare. An ideal that guides but can never be fully realized. His words. What is natural, he says, is what occurs most commonly, a dynamic equilibrium that we continually strive to maintain. In this sense, health and virtue are one and the same. The physician and the moral philosopher share the same goal, to preserve harmony within a complex system, whether that system is the human body or the civic community. Thus, medicine becomes a branch of moral philosophy. It translates Aristotle's doctrine of the mean into the language of physiology and nourishment. To regulate one diet is to practice philosophy with the body. For Ibn Rushd, proper diet is not merely a medical concern, it is an ethical discipline, a daily act of rational self-care through which the soul orders its appetite and moves towards intellectual perfection. Thank you so much. Thank you very much. Thank you very much, Professor Fuad bin Hamid, for this very interesting subject. For sure, it is a very special talk about the philosophy regarding health and nutrition. As we are very short in time, I think we are going to give the opportunity to the audience in case there is any question, please. شي سؤال بالنسبة للحضور؟ شحال؟ مازال عندنا شي وقيته؟ شحال؟ C'est bon, c'est bon. Entonces, yo creo que como estamos ya casi entre hispanófonos, así que vamos a conversar en castellano y voy a intentar hacer un poco la relación entre las diferentes, digamos, presentaciones, que en parte lo que el tema, por ejemplo, alrededor del aceite de oliva y el olivo, que es un tema muy interesante y muy importante dentro de lo que es la dieta no solamente mediterránea, pero en general, gracias a la ciencia y a la farmacología hemos podido, digamos, tener, digamos, resultados que indican directamente cuáles son los compuestos dentro del aceite de oliva, por ejemplo, que es responsable de la protección cardiovascular. Ahí está el ácido oleico, esto ya no hay ninguna duda. Esto lo han comprobado en muchos estudios. Luego, hoy en día, incluso en nuestra institución, intentamos trabajar sobre temas de la nutrición, como es, ayer hemos hablado del aceite de argán. Como el aceite de oliva es, la meca es Córdoba, aquí el aceite de argán es Marruecos. Y entonces, pues hay muchos puntos en común entre el aceite de argán y el aceite de oliva. Evidentemente, la composición de los polifenoles, pero es que el aceite de argán también tiene unas características muy especiales. Y al fin y al cabo, los estudios clínicos que hemos llevado a cabo han demostrado que tiene efectos muy positivos sobre el perfil, el estatus lipídico en nuestro cuerpo, y así pues es un efecto igual que el aceite de oliva, ¿vale? Ahora, la idea que nos ha traído el señor Fuad sobre lo que ha dicho el filósofo y médico Ibn Rushd, claro, hace
muchos siglos que esta gente, con los medios que tenían en aquella época, podían filosofar, pero hoy en día la medicina está dividida en especialidades. O sea, incluso la especialidad de gastroenterología, veremos que hay diferentes profesores, cada uno especializado en el sistema digestivo. O sea, como la cosa es tan complicada, hay que especializar a los médicos en algunos temas que son muy complicados. Hoy en día estamos en la era de la inteligencia artificial. Nuestros antepasados, si acaso podría regresar para ver lo que estamos viviendo ahora, sería una cosa muy extraordinaria. Pero vuelvo al tema del señor, el doctor de nuestra querida Granada, que ha hablado sobre el cannabis. El cannabis hoy en día en Marruecos es el tema también económico, porque el Estado ha dado la luz verde para estudiar y para desarrollar productos a base del cannabis. Pero nosotros ahora mismo también tenemos que ser también un poco racionales. El tema no es nuevo, el tema es antiguo. Y hace 2 siglos los investigadores sobre el tema del cannabis lo han probado sobre ellos mismos. Y resulta que uno de ellos, al intentar probar el cannabis, no pudo regresar a casa. No pudo regresar a casa porque el efecto era tan fuerte que la cosa era muy seria. Bueno, querría puntualizar en este sentido que, porque no he podido exponerlo por falta de tiempo, en la medicina, ¿en inglés? Okay, the most important and interesting thing about the medicinal use of cannabis is that the part of the plant usually used is not mind-altering. The part of the plant used usually in Arabic sources, in Arabic treatments, is seeds. And seeds, I think, don't contain a large quantity of tetrahydrocannabinol. For instance, I'm now, at the moment, not here in Morocco, but in Spain, I started 2 weeks ago to take pills for sleeping, to sleep, made on the basis of cannabis seeds. It is a very, very, very new medication to sleep because I suffer from insomnia. And if I don't take my pills, I don't sleep. Tonight, I didn't sleep. Sorry. But seeds don't make any effect, psychotropic effect. So we don't have to worry very much about the collateral effects of cannabis, you know? The best thing is not tetrahydrocannabinol. The best thing, the best ingredient component is cannabidiol. And I have a very good friend of mine in the USA, Dr. Ethan Russo, and he's developing new medications based on cannabis. But this is surprising and shocking for me. He's an old man. He's more than 70 years old, and he's a doctor, and he is an eminent figure in the field of science, in the field of research about cannabis. But 2 weeks ago, he told me a very impressive thing in D'Alessio. I want to
write my PhD at 70 about what? About the history of the cannabis uses about Jewish people in the past, because he's Jews. You know, this encourages me a lot to continue in this field, in this field of research. But I think we need more collaborations. We need more sources. Anyway, I think the only medicine right now which is indicated for epilepsy in children, the main thing that is written in the characteristic of the medicine is that we have to pay attention to the side effects, and not surprising that in 2017, United States FDA gave, let's say, a proposal to a council of at least 20 specialists in the field to give their point of view about the real use or the rational use of cannabis product in medicine. And the result is, you can find it in internet. The result of what the council said is that more careful use should be done regarding this unique medical preparation. In other words, the story of cannabis use really, you know, when you are not, let's say when you are specialist in the field, especially in pharmacology, you know what THC or CBD are doing on the cells, the receptor, the interaction of the cells. So the phytocannabinoids are really a special substances, very different than the endocannabinoids that we have in general. Our body generates endocannabinoids. Personally, just by accident, I described one of these products 36 years ago in Boston. Yeah, I published it in Boston, and just by coincidence, I found out just 3 years ago that an Italian team cited my work, but unfortunately, they didn't cite it correctly. So I wrote a letter to the director of the Cannabis Institute in Israel, and I gave him my article and the article that cited my work, and he gave me a very interesting reply, which is, for sure, you're right. You have been the first to describe the metabolism of the second endocannabinoids described by Meshulam and his colleagues. And when I saw my work, I found it out that the whole metabolism of the 2-arachidonyl glycerol was described in my paper in 1991. So now the difficulty of the pharmacology of the cannabis substances is that their metabolism is not very, very simple. So we should be very careful in using this kind of products. For sure, olive oil, as our friend has mentioned, there is no doubt that these results cannot hide the reality, which is olive oil is really a gold medicine for probably all the cardiovascular and neurovascular issues. But it's not antiemetic. Olive oil, not antiemetic. Sorry, I say that olive oil, I love olive oil. I'm from Jaén.
excuse me for correcting you, but the mecca of the olive oil production is not Cordoba. The mecca of the olive oil production is Jaén. We are the first producer in the world of, yes, really. Yes, I grew up between Shajarat Zaytun in Jaén. Okay, I'm joking. Yes, I was at the point of saying that olive oil is good, it's a treasure, you know, I don't know. But it's not antiemetic. And if you are under the effects of radiotherapy or chemotherapy, you have maybe to take cannabis. Oh, yeah. Yeah, maybe. When you have in front of you a special clinical situation where there is no hope with other medication, and that's what is written by the American Council. Use the product when really there is no other drugs. Mark Blumenthal is the president of the American Botany Council, and he is really interested, really interested in developing new research about cannabis with Dr. Ethan Russo. But Blumenthal says that is a problem because it is a not legal plant. This is the problem. Yeah, it's not allowed. It is not allowed to conduct research. I thank everybody here. Une question dans l'audience, mesdames et messieurs. Oui, el señor Pujol. El señor Oscar Pujol. Well, I have a very practical question, you know, for the olive oil, for Maria Angeles and everybody. No, because it's a very practical one. It's my own doubt. Because we see that today in many Spanish homes, many people are cooking not with virgin oil, but with refined olive oil. Does that the trick, or we should forget about refined olive oil and go just for extra virgin? Because that's a practice in many homes in Spain today. That's my question. Bueno, en nuestro entorno siempre se cocina con aceite de oliva extra virgen, pero en los últimos años hubo una subida impresionante del precio del aceite y eso ha llevado a muchas personas, a muchas casas que no pueden soportar el precio del aceite y el alto consumo a que se utilice el aceite refinado y no el aceite de oliva virgen. Pero no. Dice, no sé, eso lo tiene que decir Julio. Thank you for the question. It's always better the extra virgin olive oil. Even if you fry, you are frying the most expensive potatoes that you ever eaten, but they are more healthy because the extra virgin olive oil has more reach more temperature and save all the health benefits compared with the refined. Even it's a thing of price because the northern countries maybe are more related with the Mediterranean diet than the Mediterranean countries, but this is an income issue. And other thing that the Nordic diet is gaining weight in the science because it's so much comparable with the Mediterranean diet. But if you could choose, always extra virgin olive oil because it's the oil that all studies are supporting the health benefits. Bueno, me acaban de decir que tenemos bastante tiempo por si acaso queremos, digamos, preguntar entre nosotros, porque como es la tradición el viernes aquí, ¿sabéis lo que pasa? Pues van a la oración.
y los que no, o sea, no practican. Hay algunos que no practican, entonces están aquí y vamos digamos, a hablar de nuestro tema, porque a las 2 hay otra conferencia. Entonces, si nos importa, estamos aquí para charlar un poco. Claro. Pues estupendo. Pues nada, I think the subject that we had this morning about the nutrition, which is the main subject of this edition of the history of medicine, I think probably is one of the best things to discuss nowadays is nutrition, because nutrition is not something that we could say it is, we still need some education in nutrition to the general population. When you see what's happening in Europe, for example, in Europe, okay? We have the processed food, which is a main part of the daily food for the population. And you know what is the problem of the processed food. So the processed food is simply associated with some kind of health issues. Okay, so this is one thing. The other thing is, I think, my point of view, unfortunately, the COVID period that we had these past few years, the COVID incidence was very, let's say, very important in Europe, in part because it has to do with nutrition too. Or let's say negative nutrition. How can we make a link between negative nutrition and the incidence of COVID? Of course, you know better than me, in Spain, in France, in Italy, in practically most of the European countries, the incidence of the COVID was mainly in the residence of old people, unfortunately. What happened with these residences? Of course, one of the negative things in these residences is the nutrition, which is not really no está equilibrada con el tipo de personas que están ahí. ¿Entiendes? Entonces, ¿qué pasa? Estamos hablando de un tema en donde tenemos que comer correctamente para dar al cuerpo las vitaminas, las diferentes proteínas, las diferentes moléculas necesarias para nuestro cuerpo, y resulta que hoy en día, con los productos ultraprocesados y el tipo de vida que llevamos con el alcohol, con el tabaco, entonces esto va mano en la mano con la incidencia de muchas enfermedades. Y al final lo que estamos diciendo ahora es que nuestros antepasados lo han descrito muy bien, como nos ha dicho nuestro amigo profesor Fuad Ben Ahmed, que por ejemplo, hablando del alcohol, el alcohol hoy en día estamos viendo unas informaciones, por ejemplo, en Europa, en donde invitan a la gente a ver otra vez su manera de consumo del alcohol, porque es muy negativo a otros niveles. Los accidentes, los números de muertes en las carreteras. Y me acuerdo en los años 80, una publicidad en la televisión francesa decía: una copa está bien, 3 copas, bienvenidos los problemas de la vida cotidiana. Así que esto es parte de lo que estamos diciendo.
buscar un equilibrio a nivel de la nutrición. El tema del aceite de oliva es el mejor que hay hoy en día, porque uno se da cuenta cuando se aleja de España. Si vas a Estados Unidos o a otro país donde no hay el aceite de oliva, te das cuenta que te falta algo. Querría indicar en este sentido, y esto nuestro buen amigo Julio podrá ratificarlo, creo que faltan muchísimos estudios de grupos de control, ¿no? Para que sepamos realmente cuáles pueden ser los beneficios del consumo de aceite de oliva. Recuerdo en nuestra investigación sobre esta cuestión, al revisar la bibliografía científica sobre las posibilidades de aplicación terapéutica de los diferentes productos derivados del aceite, porque hablamos del aceite, pero realmente las fuentes árabes, atención, fueron pioneros en el sentido de que hablaban incluso del uso del alpechín, el uso de la hoja. Hoy en día la hoja está más que acreditado que tienen propiedades, como ha dicho la profesora Navarro, antibacterianas, etcétera, y bueno, son, digamos, partes de la planta que también tienen que ser usadas. Bueno, pues revisando esta bibliografía científica moderna, encontramos un estudio que nos llamó muchísimo la atención, y era un estudio realizado precisamente sobre grupos de control de población en Marruecos, acerca de cómo gente que estaba muy acostumbrada a consumir aceite de oliva en su dieta presentaba un estado general de salud periodontológica muchísimo mejor que aquellos otros que no lo consumían. Un estudio muy reciente y que después ha sido continuado con otro estudio, pero es algo muy novedoso, porque yo pienso, por ejemplo, ¿por qué no desarrollar, por ejemplo, pastas dentrificar que contengan aceite de oliva, que contengan cualquiera de los componentes, hidroxil, lo que sea, polifenoles, componentes terpénicos contenidos en el aceite de oliva? Pero no hay. La situación es distinta a la del cannabis. Hoy, en Europa, un sector importante es el de los grows, que llaman, ¿no? Tiendas donde se venden productos sobre el cannabis. Y hoy, por ejemplo, tenemos productos de cannabis para el tratamiento del cabello. Pero es que eso ya está descrito hace muchos siglos. Para el tratamiento de afecciones dermatológicas, eso está descrito hace muchos siglos. Digamos que en el aceite de oliva, y concretamente en el campo del tratamiento de periodontitis y otro tipo de afecciones relacionadas con periodontitis, hay un campo amplísimo, pero me da la sensación que, bueno, no existen muchos experimentos en ese sentido, muchos ensayos en ese sentido. Supongo que, como tú has asegurado, el seguimiento es muy largo. Es como que tú dices, bueno, usted consume, pero... ¿Contesto en español o en inglés? La verdad que es un tema apasionante y lo describe muy bien el profesor Lozano, porque tú cuando vas a presentar tu trabajo a un comité de ética, tú no puedes hacer una mala praxis. Entonces tú comparas la dieta mediterránea con restricción calórica versus la dieta mediterránea sin restricción calórica. Entonces tú tratas de ver diferencias que son muy sutiles, no lo estás comparando con alguien que come ultraprocesado, porque normalmente puede estar debajo. Entonces el primer estudio que se hizo se comparó con dieta baja en grasa, low fat diet, y ahí se vieron los efectos desde el año 0. Tuvieron que interrumpir el estudio porque dijeron, oye, ya hemos visto los resultados, por favor. El External Committee, que era gente de Harvard, dijo, por favor, detenerlo. Entonces, el Predimed Plus o el Predimed Plus es un avance de eso. Otro aspecto fundamental que él ha dicho es que las empresas que generan el aceite de oliva ahora están haciendo una cosa que se llama la I pequeñita. Nosotros hacemos investigación y desarrollo, que es I+D, pero tenemos que pensar siempre en la I pequeñita, que es la innovación. Y a eso quería tomar un poco la pasta de dientes. Las empresas lo que hacen es hacer mezclas de los productos para generar una denominación de origen. Y decir, mira, yo tengo la hojiblanca que viene de Jaén o de Linares o de donde sea, y esta tiene tal tema. Y se pueden hacer incluso mezclas, se puede mezclar
un 80% de la de Linares más un 20% de la de Torreperogil o lo que sea, y conseguir otro aceite que tenga una denominación de origen. Yo creo que no se ha añadido porque hay compras muy grandes de aceite de oliva por terceros y luego eso se envasa con el nombre de otra persona, de Italia, de Canadá, de Estados Unidos, lo mismo que pasa con el vino, ¿vale? Entonces, ¿por qué no se conoce fuera? Porque fuera no disponen de una cultura mediterránea. Yo os decía, la cultura mediterránea vosotros la conocéis hace un montón de tiempo y la estudiáis que hace un montón de tiempo, pero el mundo no la conoce, el mundo no lo conoce. Y además no lo conoce porque la forma de comer es distinta. Pensar que las madres ahora tienen los hijos mucho más tarde, están expuestas a un montón de tema hormonal. Antes las madres eran madres a los 20 años, a los 18 años. Ahora decirle a una mujer que tenga un hijo a los 18 años, os mata. Entonces se tienen a los 30, hay más exposición a microplásticos, más exposición a hormonas, entonces es un tema súper complejo. Agradezco que se tome el aceite de oliva virgen extra como algo súper fundamental, porque como decía, da años de vida. Antes, cuando yo estudiaba farmacia, me decían que el envejecimiento saludable era no tener ninguna enfermedad y morir. Ahora yo lo veo aquí en Europa o en los países del Mediterráneo que mi vida mejora cuando me jubilo y disfruto de mi vida y de mis años trabajados, cosa que en Sudamérica no se puede. ¿Por qué? Porque hay un aspecto económico y cultural. Pero sí, creo que concuerdo perfectamente con usted. Y lo último, en los niños el consumo de ultraprocesados está afectando el desarrollo de enfermedad cardiovascular. Ya hemos detectado niños de 3 años que tienen enfermedad cardiovascular, que tienen posibilidad de tener un infarto al miocardio, que tienen el colesterol o el profile de colesterol modificado. Entonces, ¿existen políticas? No. ¿Por qué? Porque es mucho más fácil darle algo que está envasado a un niño, porque me tengo que ir a trabajar, porque mi mujer tiene que preparar una cosa. Entonces, volver al heritage o a la ciencia en ese sentido es fundamental. Recordar de dónde venimos es fundamental. Por eso este congreso yo creo que mola en el sentido de que está bien recordar las cosas. Pues sí. Le estaba diciendo que aparte del aceite de oliva tenemos la gran suerte en el Mediterráneo, que es una cultura con muchos siglos de la buena comida. La buena comida y en parte, aparte del aceite de oliva, las frutas. Es que cuando los investigadores han buscado por qué en algunas islas alrededor de Italia, por ejemplo, y a la parte este del Mediterráneo, la gente va hasta 100 años, 110 años, sin problema. ¿Qué pasa? Cuando buscaban qué pasa, pues las uvas están detrás. Las uvas y las pasas tienen un efecto también casi igual que lo del aceite de oliva. O sea, eso es una cosa que también caracteriza a nuestra zona del Mediterráneo. Evidentemente hay la cultura del vino, pero el vino no está en todos los países, pero incluso los países que producen el buen vino ahora pues dan la alarma que hay que consumir con mucha precaución. Porque al final, ¿qué pasa cuando envejecemos? El problema de la calcificación de los vasos. ¿Y cómo evitar este proceso? Pues entre las cosas que son muy positivas para evitar la calcificación de los vasos, pues aceite de oliva, las uvas, y se dice que también una copita de vino tinto. Pero ¿qué hay? ¿Qué hay detrás de esta copita de vino tinto? Muchísimos años la gente buscaba qué hay detrás de lo que se llama en francés, se llama le paradoxe français, la paradójica francesa. ¿Cuál es? ¿Qué significa esta palabra? Se trataba de las muertes que se producían en Francia comparado con el Reino Unido, comparando la dieta, y las muertes cardiovasculares en el Reino Unido eran más elevadas
que en Francia. Y al buscar un poco lo que estaban consumiendo las dos comunidades, han salido con una conclusión, es que este French paradox era el vino tinto, que en Francia se consume mucho más vino tinto. Pero últimamente la ciencia, y ahí donde voy, la ciencia explica las cosas a nivel molecular. Resulta que no es el etanol, o sea, no es el alcohol que es el secreto en evitar las muertes cardiovasculares con una copita de vino tinto una vez al día. No era el alcohol. Eran sustancias que se liberan cuando se prepara el vino y que se liberan de los granos. ¿Cómo se llaman los granos? Los pepinos. Las semillas. Se liberan de las semillas de la uva. ¿Y qué hacen estas moléculas? Pues simplemente van a jugar el efecto del Viagra. O sea, dan un diámetro más ancho de los vasos para dejar pasar la sangre. Y entonces el efecto del French Paradox ahora está resuelto, que no es el alcohol del vino, sino los compuestos de las semillas de las uvas. Exactamente. Parte de estas moléculas son estas, que tienen receptores en los vasos, y a nivel de estos músculos lisos de los vasos, pues estas moléculas dan una dilatación, son como antihipertensivos. Entonces ahí está resuelto el French Paradox, y también que va en el mismo sentido que el Viagra. O sea, ¿cómo funciona el Viagra? Pues solamente dando un empuje a la dilatación de los vasos para que la sangre pasa tranquilamente en el órgano. Y ahí pues está el resultado. Pues nada, ¿qué hora es? Vale. Pues nada, ha sido un gran placer conoceros. Yo había preparado en mi teléfono su biografía, la recogí de la Universidad de Granada para presentaros, pero por desgracia he llegado un poco tarde. Pero alhamdulillah, pero tenemos tiempo para conversar y compartir digamos, mientras estamos aquí, y a lo mejor en el momento de la comida, porque seguro que hoy es el día, es el equivalente del domingo. Aquí es el cuscús, no es una paella ni un ¿qué se llama? ¿Buchero? ¿Buchero? Aquí es el cuscús. Pero el problema con el cuscús, y os lo digo ahora mismo, es que en general cuando se come en cuscús, lo más racional es irse por una siesta. Sí, así que... Una gran costumbre española, sí, que ahora, muy denostada, pero que ahora empieza a ser reapreciada. ¿Por qué? Porque los efectos de la siesta, pero con moderación. Con moderación. No como yo. Not 1.5 hours. Maybe you are not an American. Yeah, I'm Spanish, and I have to correct myself. Pues nada, ha sido un placer y aquí estamos. Muy bien. ¿Ah? ¿نديرو؟ Ah, oui, una foto de... Señoras, ladies first, ladies.
take a good memory with that. Thank you very much. شكرا جزيلا. شكرا كثير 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 على كل شيء. شكرا كثير. Muchísimas gracias. Necesito ayuda. Quiero sacar mi... Creo que es aquí, mire. Si viene aquí, ¿Dónde? Ahí. aquí, y aquí. Lecture. Which one? This one? No. No. This one? Coimbra. Oui. Oui. If you go here, sorry. Ejectate. Eyectar. Perfect.
هادشي غادي يبان هنا، يبان. كنديرو راه خصنا ندخلو خصو هذيك بحال هكا تيليشارجا. لا مش ضروري تيليشارجا. لا زعما بحال هكا تيليشارجا، خصك تدخل لابليكاسيون. لا وحده الواتساب. ندخل الواتساب نحلوه. دابا نصيفط لها هي دقيقة دقيقة باش ماشي تكون نحلو هنا، نمشي نحل عندي انا، نعطيها لادمين، ندير لادمين ولا نعطيها لها ما باش لا ما تدخلش. كاين رالونج، لا ديال الضو. البيسي انا خصني ضروري يبات صافي ساهل هذا. هو تيبان ماشي مشكل، هي يدخل هي télécharge. تدخل البيسي تدخل البيسي سامع غي دابا الا كانت لا كونيكسيون هكذا غيمرض من واخا البيسي ديالي الكونيكسيون باش يتكونيكت الا كانت ضعيفه في لاصال. لا وانت قبيله باش كنتي كونيكتي كونيكتي شويه بالتليفون شويه بالتم. لا هو كونيكتي بالتليفون. جي بيسي
صافي واخا نحط على هذه. لا انا كيزلق لك انت، ما هي ماشي مشكل. هذا راجل هذه غادي يبان وقيلا. لا هذا هو غادي يكونوا بجوج مشانتين. هو شعل حتى يشعل. صافي هذا واخا ما نحطوش انا تما. دابا فين ما بغيتش ياسر عليك طويل، سير دوز كاع انت دوز فيه تما. سير غير تتصيفط ليا صافي نعطيهم صافي. هو دابا صافي كونيكتي راك قصتي لا صافي ديرها. ولكن راه غيخص الصوت، غيخص الصوت. لا هو لا كنا نعطيوه له هو كاين هو اللي يطلق الصوت ولا لا الصوت اللي يخرج من البار. الله يطول عمرك. انا نجيب هذيك الطبيعه صافي نقدمها وصافي. هي الفا سميتو خصها. مزيان هذا هو اللي نخلي سالتي لي. ندخل انا خصني ندخل انا باش عندك واش قلتي لهم؟ عندك اللي دار شي طيف بالتليفون راه غادي يدير له الصداع. الا بغيتي دير طيف بالتليفون خصك تخرج برا. واخا الا غيدير واحد الصداع صافي. لا اذا ما خصنيش تكونيكتا كاع. لا ماشي ما تكونيكتاش ماشي باش بلوكي عندك الباب. خصني انت تدخل لي على البلوكي. صافي. لا ودونك خرج من على الاخر باش ما يبقاش واحد. مازال ما دخلتش.
pouvez commencer. Vous avez un document à partager? Ok. شو لا هو قطع دابا هما عندهم مشكل ديال هو يحل المشكل Vous avez trouvé? Pas encore. Ah oui, oui, si. Oui, je la vois. Maintenant, je la vois. On a un petit souci de sang dans la salle. On essaie de le régler. On vous voit, on vous voit à l'écran. C'est bon, mais on a un petit souci de sang. On n'arrive pas à voir le sang. Moi, je vous entends de mon portable, mais dans la salle, on vous voit. Il y a beau, mais on voit pas, on n'a pas le sang. Je crois que c'est bon. Je vais vous présenter en deux petits mots et puis ensuite vous pouvez commencer.
connexion. Alors en attendant, je vais vous présenter, on aura 2 conférences de clôture. محاضرتين ختاميتين. La première conférence, elle va être donnée par professeur Marianne Brisville. C'est une historienne française spécialiste du monde islamique médiéval et plus particulièrement de l'histoire de l'alimentation, de la diététique et des pratiques culturelles dans l'Occident musulman médiéval, Al-Andalus et Al-Maghreb. Elle habite à La Réunion, elle n'a pas pu venir, c'est très loin. Et je crois qu'on la remercie pour avoir accepté de donner cette conférence. Et juste après cette conférence, on aura l'honneur de recevoir sur scène Dr علي قحطاني استشاري طب الألم المزمن والجهاز الحركي خبير الطب الوظيفي والتجديدي ومضادات الشيخوخة المبكرة مدير مركز بدائل الجراحة التخصصي بالرياض وسيلقي محاضرة حول دور الغذاء كسبب جذري لأمراض العصر الخبرات العالمية بعد الحرب العالمية الثانية وتجربة مركز بدائل الجراحة بالرياض. Professeur Mayan, vous nous entendez? Je crois qu'il y a un souci de connexion. La technologie. Je crois qu'elle n'est plus connectée. Là, elle est connectée. Ah, c'est le micro. Professeur Mayan, vous nous entendez? Oui. On peut m'entendez commencer aussi? Oui, oui. On peut commencer, je vous ai déjà présenté. Ah ben c'est parfait. Merci beaucoup. À vous la parole. Avant tout, je vais remercier l'Assemblée qui est devant moi à distance et puis le professeur Benjeloun pour son invitation. Et donc ma communication, donc, comme le titre l'indique, va porter sur l'alimentation et la santé dans l'Occident islamique médiéval. Donc, je suis historienne médiéviste, mon domaine de spécialité est l'histoire de l'alimentation et l'histoire de l'islam médiéval. Et mes recherches, alors si j'arrive à avancer mon diapo, voilà. Mes recherches m'ont amené à étudier le domaine de la santé et notamment de la diététique en raison du caractère total du fait alimentaire. Donc la consommation d'un aliment ne dépend pas simplement d'une histoire de denrées ou juste d'ingrédients. C'est un ensemble de facteurs à la fois socio-économiques et matériels, par exemple l'approvisionnement, mais aussi une dimension socio-culturelle, et c'est à ce moment-là qu'intervient la médecine. Pour l'islam médiéval, donc des relations étroites associées alimentation et santé, et ont conféré aux aliments un rôle majeur pour conserver la santé et prévenir de la maladie. Cette représentation reposait sur des connaissances issues de l'Antiquité gréco-latine et hellénistique, mais aussi sur des connaissances de la Perse sassanide et également de l'Inde. Des ouvrages ont été compilés et traduits du grec à l'arabe, principalement en Orient, à Bagdad, entre le 8e siècle et le 10e siècle. D'où l'expression de médecine arabe ou arabo-islamique que j'emploie, c'est-à-dire une médecine écrite en arabe, même si les auteurs pouvaient appartenir à d'autres ethnies ou avoir une confection musulmane, juive ou chrétienne. Donc à partir de là, au cours de l'islam médiéval, donc 7e, 15e siècle, des interactions ont lié l'Orient islamique et l'Occident islamique. Et on a également eu un phénomène d'assimilation, d'approfondissement et de diffusion de la matière médicale qui a entraîné l'émergence d'un domaine centré uniquement sur l'alimentation, à vocation prophylactique et thérapeutique, autrement dit la diététique. C'est pourquoi ma présentation portera sur les grandes caractéristiques des discours diététiques dans l'Occident islamique, à savoir la péninsule ibérique d'une part, ou Al-Andalus, qui a été arabo-musulmane entre le 8e siècle et le 15e siècle, et enfin le Maghreb, donc une région vaste qui va globalement de l'Atlantique jusqu'à la Cyrénaïque, dans l'actuelle Libye. Nos connaissances, toutefois, sont relativement parcellaires
étant donné que dans cet espace, donc là je vous montre les sources que j'ai utilisées dans le cadre de mes recherches, la plupart des sources dont on dispose et qu'on a conservées datent uniquement du IXe siècle, alors que la conquête notamment de la péninsule ibérique était en 711. Donc c'est pour ça qu'en tant qu'historienne, je dépends en grande partie des sources qui ont été conservées et écrites, et de façon à ne pas rendre mon diaporama plus indigeste, la plupart des extraits de traités que je vais vous montrer, je n'ai pas précisé les références exactes, mais vous pouvez les retrouver dans deux de mes travaux, on va dire, notamment le Santé, alimentation et transmission des savoirs, qui est disponible en ligne d'ailleurs. Donc ma présentation va porter en deux temps. D'une part, je vais vous montrer l'émergence de la diététique dans l'Occident islamique, et puis d'autre part, je vais vous montrer comment les traités diététiques se sont diversifiés, essentiellement à partir du XIe, XIIe siècle. Donc, pour commencer, dans l'Occident islamique, la diététique est une tradition médicale. La première, c'est la médecine qui reposait sur les traductions des corpus gréco-hellénistiques. La deuxième tradition médicale était ce qu'on appelle la médecine prophétique, rattachée aux sciences musulmanes. Et enfin, on parle aussi de médecine monastique ou mozarabe, dont on connaît très peu de choses et qui est encore largement méconnue. Le tout premier traité diététique de l'Occident islamique conservé est un ouvrage de Ibn Habib, donc mort en 853. Il a la particularité d'être le plus ancien traité diététique arabe, écrit par un savant qui n'était pas uniquement médecin, qui était surtout biographe, qui a été renommé pour ses connaissances juridiques malikites et qui a exercé à la cour de Cordouan. Donc il a acquis ses connaissances à l'occasion du pèlerinage, comme la plupart des lettrés de l'époque. Donc c'est pour ça qu'à chaque fois, vous allez voir sur la carte l'itinéraire qu'on a pu retracer. Donc ce traité a une particularité, outre son ancienneté, qui est quasiment unique, c'est qu'il comporte deux parties distinctes qui illustrent pleinement les deux traditions médicales dont je viens de vous parler. Pour le montrer, j'ai pris l'exemple du lait. Donc dans la première partie, il est envoyé de leur lait est une chose merveilleuse, leur beurre clarifié est un remède et leur chair est un médicament. En lui se trouve un remède pour quelconque maladie, excepté la vieillesse. Il est une médecine prophétique fondée sur les faits et dires du prophète. Toutefois, la deuxième partie, elle se rattache à cette médecine gréco-hellénistique héritée donc principalement d'Hippocrate et de Galien, dans la mesure où on dit que le lait est en général froid et humide, même si le lait de vache est épais, celui de chamelle fin, celui de brebis équilibré. On dit également que le lait d'ânesse est bénéfique pour celui qui est en excès de chaleur et de sécheresse. Ici, on voit pleinement l'illustration de la théorie humorale qui a été appropriée donc en Occident islamique dès le IXe siècle. Et cette théorie qui a été développée par Hippocrate, donc au 5e siècle avant notre ère, et développée par Galien au 2e, 3e siècle de notre ère. Elle repose schématiquement sur 4 qualités associées 2 à 2, chaud, froid, sec, humide, sur les 4 éléments naturels du corps, que vous voyez, alors je vous ai fait des diapos en anglais, et également, cet ensemble crée 5 tempéraments ou complexions pour chaque individu, à tendance sanguine, biliaire, phlegmatique ou alors atrabilaire, et évidemment le tempérament équilibré. Donc Ibn Habib, dans son texte, précise ainsi que si prévaut le sang, qui est chaud, humide et doux, il faut insister sur l'ingestion d'aliments et de boissons froids, secs et acides, autrement dit l'inverse. Quand on agit ainsi, on obtient l'équilibre humoral avec lequel on maintient la santé et on évite la maladie, avec toujours la permission de Dieu. De là, à l'époque, s'impose et prévaut un principe, celui d'adopter un régime alimentaire ou des habitudes alimentaires
conformément à la complexion, tempérament, misage de l'individu, pour maintenir l'équilibre. Par la suite, donc l'ensemble des aliments ou une grande partie des ingrédients alimentaires sont classés en fonction des deux grandes catégories ou des deux grandes qualités. Donc je vous ai mis ici ce qu'on peut trouver justement dans ce premier traité diététique, sachant que cette conception quaternaire se retrouve également pour les 4 saisons, pour les 4 âges de la vie, enfants, jeunes, adultes, vieux, et aussi s'applique aux animaux. C'est à ce moment-là que la viande devient un aliment particulièrement complexe dans cette théorie morale, puisque la catégorie viande va avoir des propriétés qui vont changer en fonction de l'espèce animale, évidemment. Ici, je vous ai montré pour l'exemple de la vache, en fonction de son âge, de son sexe, mais aussi, ce qu'on ne dit pas dans ce texte, mais qu'on va voir dans d'autres traités diététiques, en fonction de la saison, en fonction de l'alimentation de l'animal, en fonction du morceau de viande, en fonction de la manière de le cuire, de le préparer, et également de sa place dans le repas. L'intérêt justement de ce tout premier traité diététique, c'est qu'il montre que dès le IXe siècle, l'Occident islamique connaissait des dynamiques qui existaient en Orient, c'est-à-dire globalement l'Égypte et la partie Syrie-Irak. En effet, on assiste à l'émergence d'une littérature diététique humorale, puisqu'Ibn Habib est contemporain de l'oriental Ibn Massaoué, le Mésué des Latins, qui est un chrétien nestorien qui a exercé à la cour abbasside de Bagdad, qui a acquis une réputation de spécialiste et qui est aussi connu comme étant un des grands traducteurs des œuvres scientifiques grecques de l'arabe, enfin du grec à l'arabe, pardon, à l'instar de son disciple. Donc les savoirs circulaient dès le IXe siècle, voire auparavant, entre Bagdad d'une part, Damas, l'Égypte, la Mecque évidemment, et la péninsule ibérique. De plus, ce premier traité diététique est aussi contemporain du premier traité de médecine prophétique dédié au calife abbasside Al-Mamoun. Et bien que ce genre littéraire, donc cette médecine prophétique, ait perduré et notamment a été réactivée au XIVe siècle à l'occasion de la peste noire, on observe dans les traités diététiques une prédominance nette de la théorie morale. Ainsi, ou Averroès, et son Kitab al-Kuliyat. Donc la diététique occupe une place prédominante dans le 5e chapitre, qui est dédié aux médicaments et aux aliments. Dans ce chapitre, d'ailleurs, apparaît l'expression d'aliments médicamenteux, c'est-à-dire vraiment la caractéristique thérapeutique attribuée à un aliment. En l'occurrence, ça concerne les fèves, les pois chiches, les lentilles et le riz. Et évoqué au titre des 6 choses dites nécessaires ou non naturelles, base de la notion de régime selon Galien. Ainsi, à la fin du XIIe siècle, l'Occident islamique dispose de sa propre production littéraire médicale et diététique, rédigée dans la péninsule ibérique, mais diffusée également au Maghreb extrême. Le livre d'Ibn Rushd met en évidence que les autorités de référence à l'époque sont des auteurs classiques, donc avant tout évidemment Hippocrate, Galien, mais également Aristote. On a également des auteurs orientaux, donc les plus connus étant Al-Razi ou Rhazès, et Ibn Sina ou Avicenne. Et également, on voit une référence à des auteurs occidentaux, en l'occurrence Ibn Zour, dont on reparlera par la suite. D'ailleurs, Ibn Rushd aurait rédigé le Kulliyat afin d'offrir à l'éthique s'est développée et approfondie. On remarque à partir de ce XIe siècle, XIIe siècle, qu'il y a une réelle production littéraire d'un genre indépendant qui s'est constitué. Donc, cette production littéraire s'intitule généralement Traité des aliments, Tab al-Ardir, mais qui finalement dissimule plusieurs sous-catégories, ce que je vais vous présenter dans un deuxième temps. La première catégorie est ce qu'on appelle le catalogue dans ce livre, tout ce qu'on a besoin de savoir sur les aliments d'après Galien et d'autres savants. Je traite de chaque aliment en particulier
particulier avec les résultats de mes expériences. J'ai divisé la première partie en plusieurs chapitres pour en faciliter l'étude aux élèves et permettre aux praticiens des recherches rapides. Donc, pour précision, son traité est conservé dans un manuscrit à Topkapi, en Turquie. Et c'est un ensemble de 4 gros volumes, écrits tout petits. Donc, ce traité, ce Kitab al-Artiya, constitue une réelle somme encyclopédique avec 3 finalités que l'auteur évoque, encyclopédique, pédagogique et également pratique. Il montre que l'auteur a acquis des connaissances pendant sa formation commencée dans son Égypte natale et poursuivie en Ifriqiya où il s'installe à une date approximative, sans doute au début du Xe siècle. Donc il illustre également cette transmission et cette circulation au sein de l'Empire islamique. Et puis il révèle également des savoirs qui ont été approfondis à la fois par ses recherches, par sa pratique de médecin, et aussi par sa pratique d'enseignant. En cela, il est considéré comme un réel passeur de savoir entre, d'une part, l'Orient islamique et d'autre part, l'Occident islamique, dès le Xe siècle, mais aussi plus tard, au XIe siècle, entre l'islam et la chrétienté latine. En effet, l'ouvrage fait partie des traductions de l'arabe en latin, réalisées par Constantin l'Africain, donc au monastère du Mont Cassin dans le sud de l'Italie. Plus précisément, Constantin scinde l'ouvrage d'Al-Israéli en 2 ouvrages qui ont été très connus et très importants pour la chrétienté latine. Donc les 2 Tietis, une diète universelle et une diète particulière. Al-Israéli est également une exception puisque c'est le seul auteur de tous ceux que Constantin a traduits où le nom de l'auteur arabe est préservé, étant donné que je vous ai mis les principales traductions de Constantin. À chaque fois, systématiquement, le traducteur latin rendait anonymes les traités arabes originaux. Je pourrais vous parler de Gérard de Crémone, mais je vais passer à la 2e catégorie donc, de traités diététiques qu'on appelle plus généralement le traité des aliments, en prenant comme exemple Ibn Zour. Donc c'est un auteur connu souvent en latin sous le nom de Davenzoar, donc de la péninsule ibérique, et qui est une figure majeure de la médecine dans l'Occident islamique. L'introduction dit qu'il va parler des aliments et des médicaments qui sont accessibles, de ceux que l'on peut trouver avec facilité dans la majorité des lieux, dans un exposé résumé, ni trop bref, ni trop étendu. On voit ici que la finalité encyclopédique est en quelque sorte mise de côté, contrairement à ce qui se faisait au Xe siècle. L'ouvrage, en fait, comporte 2 traités différents, donc un traité des aliments, qui énonce les propriétés des aliments, mais on y reviendra, et également on a un petit résumé de traité d'hygiène, incluant donc les choses non naturelles, parmi lesquelles le sommeil, le bain, l'exercice physique ou encore le choix des habitations. Ce traité de diététique est particulièrement important pour 2 raisons. Donc, d'une part, sa forme succincte montre qu'on privilégie un aspect plus pratique que théorique, même si à chaque fois on reste dans des traités des discours théoriques, évidemment. Les considérations sont également autant sur les denrées, le blé, l'orge, etc., que sur les plats cuisinés. Et c'est à ce moment-là qu'on peut avoir une idée de quels plats cuisinés circulaient à son époque au XIIe siècle. Sont indiqués les ingrédients, également les procédés culinaires qui permettaient d'accroître les bénéfices d'un aliment ou alors de réduire ses préjudices. Et ici, la cuisine trouve un rôle essentiel pour améliorer ou corriger les propriétés naturelles de l'aliment. Le deuxième intérêt de ce traité diététique, c'est qu'il montre une production réelle dans l'Occident islamique qui n'est plus dépendant de l'Orient islamique pour sa production ou sa formation médicale. Et on a ainsi une forme de régionalisation qui apparaît de plusieurs façons différentes. Les 2 plus emblématiques seraient justement la mention
de couscous, donc le fameux plat originaire du Maghreb, et également du lapin, une espèce endémique de la péninsule ibérique qui n'apparaît pas dans les autres traités diététiques. Cette caractéristique beaucoup plus pratique, plus régionalisée, se retrouve dans deux autres traités. Donc celui de Al-Uryouli, vivant 13e, 14e siècle dans la péninsule ibérique, qui évoque, comme vous le voyez, à la fois le couscous et le lapin. On a un autre traité, donc d'Al-Rundi, dont je ne vous ai pas mis de diaporama, qui est mort en 1390 et qui retrouve justement cette logique de traité diététique résumé qui rapporte les propriétés des aliments. Le troisième grand genre de traité dont je dispose constitue ce qu'on appelle les régimes de santé, ou tadbir al-siha. Il intègre l'alimentation dans un ensemble d'habitudes qui permettent de préserver la santé, de prévenir la maladie, en structurant les recommandations d'une autre façon, à savoir davantage saison par saison. Donc un des exemples les plus connus est le régime de santé que Maïmonide a rédigé à l'intention du fils de Saladin. Ici, je vais vous parler d'un autre régime de santé, donc d'un très connu, on va dire célèbre polygraphe grenadin, donc Ibn al-Ratib, qui a rédigé un livre justement centré sur le soin de la santé durant les saisons de l'année. L'ouvrage commence par un traité, un exposé plutôt théorique, et puis ensuite, dans la partie pratique, il décline les recommandations diététiques complexion par complexion et saison par saison, en considérant, par exemple, les 6 choses naturelles. Donc, pour vous montrer ça, j'ai choisi la complexion équilibrée au printemps, qui ouvre finalement cette partie pratique, Et donc, il est dit d'inclure parmi l'alimentation des aliments légers tels que le jus de viande, le jaune d'œuf, le pain bien fermenté et bien cuit, les viandes de jeunes agneaux, de jeunes poules ou poulets engraissés, le cabri, le veau de lait, préparés de façon variée, notamment des rôtis, des cuissons bouillies ou alors 2 plats d'origine orientale, le zirbage et le sigbage. Après cette partie sur l'alimentation, suit une partie sur les boissons, l'évacuation, la réplétion, le bain et ainsi de suite. Ensuite, pour petite précision, c'est ce paragraphe, donc juste pour la complexion équilibrée au printemps, finit avec ce qu'il faut faire, ce qu'il faut sentir, ce qu'il faut voir, ce qu'il faut écouter, les activités. De là, il fait la même chose pour l'été, l'automne, l'hiver, puis il passe à la complexion sanguine, même chose, les 4 saisons, puis il passe à la complexion biliaire, donc avec la bile jaune, et enfin la complexion phlegmatique. L'ouvrage montre ici une nette volonté d'érudition, y compris dans le lexique employé, et en cela, ce régime de santé se distingue d'un traité qui m'intéresse beaucoup plus, qui, lui, cherche plutôt à vulgariser les concepts diététiques. Il s'agit de celui de Ibn Khalsoun, donc mort vers 1266, donc toujours vivant dans la péninsule ibérique. Et donc, dans son traité des aliments, il précise au tout début, dans son introduction, que tu m'as demandé de composer à ton intention un livre de médecine abrégé qui te permettrait de te passer de médecin. Je te répondrai que la science médicale se donne 2 objectifs, la sauvegarde de la santé du corps humain et la guérison de ses maladies. Pour ce qui est du premier, je peux t'aider à te passer de médecin. Pour le second objectif, je ne peux remplacer le médecin. Donc son ouvrage est vraiment destiné à un lectorat relativement cultivé, déjà qui savait lire, et qui a envie de se passer du médecin. Son ouvrage, en fait, est réparti en 5 parties, en 5 chapitres, et en 3 grandes parties. Le premier, c'est un traité d'hygiène, donc organisé de la tête aux pieds, comme ça se faisait à l'époque. On a de plus un régime de santé qui développe le printemps, l'été, l'automne et l'hiver, mais de façon beaucoup plus succincte. Et
enfin, on a un traité des aliments, un peu similaire à celui dont je vous ai parlé pour Imzour, et qui, à nouveau, inclut le couscous et le lapin. Donc, par exemple, pour le lapin, il est dit qu'il est froid et sec. La viscosité de sa chair favorise les ventosités et le flegme épais, mais moins atrabilaire que celle du lièvre, elle est plus recherchée. Les meilleures sont les femelles jeunes, préparées avec du vinaigre, du mouri, de l'ail, de l'huile, de l'oignon et des épices. Ibn al-Sun, finalement, est une synthèse des traités diététiques comme ils pouvaient apparaître au XIIe, XIIIe, XIVe siècle. Un propos succinct qui précise, ou qui a une tonalité médicale évidemment, mais également culinaire. On précise à chaque fois les aliments qui permettent d'améliorer les bénéfices ou de réduire. L'idée n'est pas d'intégrer en limitant les problèmes que cela pose quand on le mange. Donc l'idée de ce traité, est que finalement, entre le XIIe et le XIVe siècle, progressivement, la diététique n'est plus circonscrite au cercle des théoriciens ou des praticiens, puisque les lettrés pouvaient, dans une certaine mesure, trouver les informations de base et adopter les grands principes qui forgeaient les concepts alimentaires pour préserver la santé. La diffusion des savoirs diététiques est également perceptible dans un autre genre littéraire que les traités médicaux, à savoir les livres de cuisine, sur lesquels je m'arrêterai. Donc, 2 livres de cuisine nous sont parvenus de l'Occident islamique. Ils sont datés tous deux du XIIIe siècle, sachant qu'en tout, nous disposons de 10 ouvrages datés du Xe au XVe siècle, 2 pour l'Occident islamique, 8 pour l'Orient. L'un d'eux a été rédigé par Ibn Razin, donc mort en 1293 à Tunis. Il est originaire de Moursi et au fur et à mesure de l'avancée de la conquête chrétienne, il gagne le Maghreb. Il rédige probablement son livre à Tunis, où il finit ses jours. Il n'était pas médecin, il devait juste avoir certaines connaissances diététiques, ou plus vraisemblablement, il avait accès à des traités de médecine. Ainsi, dans son introduction, il nous dit qu'on ne doit pas cuisiner 2 fois dans la même marmite en argile. Un certain médecin a insisté sur ce point, affirmant que si c'était possible et permis par la loi religieuse, le mieux serait de cuisiner dans des récipients en or et en argent. Quant aux récipients en argile et en céramique glacurée, ce même médecin déconseille de cuisiner avec eux plus d'une fois, etc., etc. Ce qui est intéressant, c'est qu'en introduction, donc, on cite un médecin qui s'avère le fameux Imzour dont je vous ai parlé. Donc ça veut dire que finalement, la connaissance s'est diffusée auprès des lettrés sans forcément à nouveau garder l'idée de qui a précisé quelles données. Autrement dit, il aurait fait un très mauvais historien qui ne citait pas ses sources. Le 2e livre de cuisine est beaucoup plus intéressant et aussi beaucoup plus complexe à étudier, étant donné qu'il s'agit d'une compilation anonyme réalisée au XIIIe siècle, étant donné que les dernières références on va dire, spatio-temporel, évoque les Almohades. Il comporte, à lui seul, une quarantaine de recettes imprégnées de principes médicaux et diététiques de façon plus ou moins explicite. Déjà, on a un paragraphe qui nous dit, et qui cite explicitement, Hippocrate a dit « Il convient de choisir pour les malades les aliments qui ont le plus de goût ». Galien affirme dans son commentaire que ce qu'a voulu dire Hippocrate par l'expression « les aliments qui ont le plus de goût », ce sont les aliments que le malade désire et pour lesquels il a un penchant. Et je vous laisse la suite. Donc on voit ici que strictement le compilateur ou un des auteurs est allé chercher un traité de médecine et on retrouve les fameuses autorités que sont Hippocrate et Galien. Dans un autre passage, il y a une tonalité plus personnelle, étant donné qu'il nous dit qu'il y a parmi les préparations dont on tire profit en médecine
plusieurs compositions culinaires ayant des saveurs différentes. J'ai jugé bon de mentionner parmi les préparations culinaires celles qui régalent par leur goût, celles qui sont excellentes pour leurs composantes et pour leur confection. Donc, par rapport au traité d'Ibn Razin, ce traité anonyme a une tonalité beaucoup plus diététique qui suggère justement qu'il est en partie ancien ou qu'une partie de ses sources aurait été rédigée au Xe, XIe siècle, peut-être en Orient. C'est ainsi que des recettes montrent cette tonalité diététique de deux façons différentes, soit en étant explicitement associées à ce domaine médical. On voit notamment un plat qui a été mentionné par Al-Razi, l'extraction du lait de viande pour les patients. On qualifie un plat de médicament, par exemple. On leur attribue comme destinataires ceux qui manquent de force, comme les convalescents. Et enfin, on a une autre catégorie de recettes où, en introduction ou en fin de recette qui explique la préparation, des petits commentaires renvoient justement à cette théorie humorale, toujours la théorie humorale. En l'occurrence, la plupart du temps, c'est pour indiquer que tel plat convient aux personnes âgées, aux convalescents, à une personne qui a l'estomac fragile, entre autres choses. Donc ces passages illustrent la porosité des savoirs et de fait la diffusion des théories diététiques dans une littérature non strictement médicale, telles que les recettes de cuisine. Allô? Oui, oui. Oui. Oui, vous pouvez continuer. Ok. Alors, de toute façon, j'ai globalement fini. Je vais juste retrouver mon diaporama. Donc, pour conclure avec ces recettes de cuisine, qui sont essentiellement mon domaine de spécialité, finalement, ça illustre d'une part la transmission des traités diététiques au sein de différents genres, donc ici entre les traités diététiques et les livres de cuisine, mais on peut également faire le parallèle avec les calendriers agricoles qui, d'une certaine façon, ont récupéré ou assimilé les théories médicales et humorales. Et enfin, on voit, ou j'espère que j'ai essayé de vous le montrer, comment finalement ce savoir diététique ou médical dessus a circulé dans l'Empire islamique, d'abord entre l'Orient et l'Occident, 9e siècle, 10e siècle, puis entre, dans l'autre sens, la péninsule ibérique, le Maghreb, et également jusqu'en Orient dans l'autre sens. Et dans un troisième temps, on a évidemment toute cette science diététique arabe qui a été transmise à la chrétienté latine
Donc, je vous ai montré l'exemple de Constantin l'Africain. On pourrait parler de Gérard de Crémone et en d'autres chansons. Et je vous remercie de votre attention et j'espère que ça n'a pas été trop chaotique. Merci beaucoup, professeur Briceville. C'était très intéressant. On espère un jour vous accueillir ici à Fès pour présenter ça en direct. C'est hyper intéressant. Vous êtes un expert dans le domaine. On vous remercie vivement. Généralement, dans les conférences, il n'y a pas de questions parce que c'est une conférence. Et on restera en contact pour, bien sûr... Bien sûr. Merci beaucoup. J'essaierai de faire mon possible pour venir. Merci beaucoup. Merci Mais beaucoup. je vous remercie beaucoup de m'avoir donné l'occasion de présenter. C'est nous qui vous remercions. Travail. Merci beaucoup. Au revoir. Merci beaucoup. Merci beaucoup. والآن نمر مع المحاضرة الختامية للدكتور علي القحطاني، استشاري طب الألم المزمن والجهاز الحركي، خبير الطب الوظيفي والتجديدي ومضادات الشيخوخة المبكرة، مدير مركز بدائل الجراحة التخصصي بالرياض. وعنوان المحاضرة: دور الغذاء كسبب جذري لأمراض العصر، الخبرات العالمية بعد الحرب العالمية الثانية وتجربة مركز بدائل الجراحة بالرياض. تفضل مشكورا. ديابو عافاك. بسم الله الرحمن الرحيم. اللي افضل اللي اوضح. بيمشي السلايدات من فين؟ صافي هذا وهذا ممتاز. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على الصادق الأمين. بادئ ذي بدء أشكر اللجنة المنظمة على الدعوة وعلى كرم الضيافة، وهذا ليس بغريب على إخواننا في المغرب الحبيب. جميع المحاضرات والنقاشات الفائتة كانت تتحدث عن تاريخ العلاج بالغذاء. أنا دوري في المحاضرة هذه أن أقدم لكم معلومات وإن شاء الله تكون معرفة جيدة عن وين وصل، إلى أين وصل طب العلاج بالغذاء. ما راح أتكلم كثير عن التاريخ لأنه نترك التاريخ لأهله. أنا لست متخصص في التاريخ، ولكن يعني لو أخذنا العصور، طبعا ما قبل التاريخ كان الشكل البدائي، ثم الحضارات القديمة اللي يتكلموا عنها كثير من بعض المتحدثين مشكورين. الحضارة الإسلامية كانت بداية يعني بدأت الدراسة المنهجية للطب ربما بشكل أفضل من الحضارات اللي قبلها، خاصة في الأندلس. بتكلم يعني موضوع القرن العشرين. القرن العشرين طبعا هو حقبة اكتشاف الفيتامينات والمعادن، يعني الفيتامينات والمعادن لم تكن معروفة قبل ذلك. وفي نفس الفترة في القرن العشرين بدأ للأسف الإفساد في موضوع التغذية البشرية، فصار تزامن بين انتشار استهلاك الأغذية الضارة اللي بعضها تصنف كسموم مثل سكر الفركتوز والزيوت المهدرجة واللحوم المعدلة والمواد الحافظة، زاد انتشارها
في الأسواق، وبالتوازي مع ذلك زاد انتشار أمراض العصر المختلفة من آلام مزمنة ومن أمراض مزمنة. في القرن العشرين بدأ التخصص العلمي من منظور تخصص التغذية، ثم صار هناك تركيز أكثر على الأمراض، بحيث أن الغذاء بدأ يتوجه في اتجاه علاج الأمراض، ولكنه ظل متأخرا وسطحيا غير متعمق، يعني لم يأخذ العلاج بالغذاء الخانة التي يستحقها. القرن الحالي صار في ثورة في طب الغذاء، بحيث أن الأطباء أصبحوا يتخصصون في الغذاء العلاجي، وهذا حدث بشكل أكبر خلال 20 سنة المنصرمة. فأصبح الغذاء خاصة في شمال أمريكا وبعض دول أوروبا، أستراليا والصين واليابان، أصبح الغذاء يدرس ويوصف كما يوصف الدواء، يعني ليست مجرد نصائح غذائية عامة نقول للمريض قلل من هذا وكثر من هذا، كثر من الخضار وكثر من الفواكه ولا تأكل هذا، لا، أصبح الغذاء يوصف بعد أن يتم تقييم حالة المريض وعمل التقييم السريري اللازم، ثم الفحوصات المخبرية اللازمة، ثم بحسب التقييم يتم وصف الغذاء. طبعا فئة من الأطباء الذين وصلوا مراحل متقدمة في الطب الغربي الحديث، مثل الاستشاريين والأساتذة في كليات الطب وفي الجامعات الغربية، بدأوا يدركون بقناعة تامة وبالأدلة العلمية أن الغذاء أهم علاج لتحقيق التعافي من أمراض العصر والوقاية منها، خاصة أطباء شمال أمريكا. حصل تقدم هائل في أبحاث الغذاء خلال 20 سنة الماضية، وتقدم أكبر في آخر 10 سنوات، وتقدم هائل في السنوات ال5 الأخيرة. فنشرت ملايين الأبحاث، وتوفر لدينا أكثر من 10,000 بحث محكم تحمل أدلة علمية قوية على أن الغذاء ليس فقط لحفظ الصحة، بل أنه يعني ضروري لتحقيق التعافي من الأمراض، وأنه فعال في هذا الإطار، بالإضافة إلى خيارات أخرى. طيب، الغذاء، ما هو الغذاء؟ طبعا الغذاء هو ليس مجرد أكل ناكله، هو الحقيقة يأتي من محلول التربة والماء، زائد معلومات رقمية في بذرة النبات، تحمل معلومات وشفرة رقمية مبرمجة، زائد ضوء الشمس، زائد ثاني أكسيد الكربون اللي البشر والحيوانات بيطلقوه، بيتكون عندنا النبات، وبذلك يكون غذاء، وهو الذي يكون ويشكل وظائف الخلية وتركيب الخلية. فكل شيء في الخلية هو عبارة عن غذاء في الأصل. أوكي؟ المحدد الأول والمحوري للتعافي من أمراض العصر هو الغذاء الدوائي. مكونات الغذاء النباتي، لو أخذنا مكونات الغذاء النباتي، الكربوهيدرات والزيوت ومركبات كيميائية نباتية مضادة للأكسدة مهمة جدا، والهرمونات النباتية والإنزيمات أيضا، والألياف، طبعا الألياف هو الغذاء الأساسي للميكروبيوم، والنترات التي يتكون منها أكسيد النيتروجين الذي يعتبر إكسير الحياة في الأبحاث الحديثة، وأيضا جراثيم ضارة ونافعة. طيب، الغذاء والخلية، لو أتينا للخلية كتكوين الخلية، الغشاء الخلوي يتكون من ماذا؟ يتكون من بروتين زائد دهون غير مشبعة زائد كوليسترول، والدهون توجد في شكل الفوسفوليبيدز. طيب، البروتين من أين أتى؟ من الغذاء. المستقبلات الخلوية هي عبارة عن ماذا؟ البوابات الخلوية، السيل ريسبتورز، هي عبارة عن بروتين.
الدهون اللي في الغشاء الخلوي أيضا مصدرها من الأكل. إذن هذا بالنسبة للتركيب. طيب لو جينا للوظائف، عندنا الهرمونات والإنزيمات والتفاعلات الكيميائية كلها مصدرها من الغذاء. طبعا مكونات الغذاء توجد بشكل متوازن في الغذاء الطبيعي العضوي. يعني البرمجة الإلهية للكون جعلت الغذاء في تركيبته وفي تكوينه يتناسب مع تركيب ووظائف الخلية البشرية والخلية الحيوانية. فلذلك إذا كنا نريد أن نحقق التعافي للمرضى، لا يأتي التعافي بالمكملات الغذائية أو بالأغذية الغير متوازنة، وإنما في الغذاء النباتي الطبيعي، وخاصة النيء، لأن عملية الطبخ تفسد كثير من مكونات الغذاء. فالغذاء النباتي النيء هو الأساس في العلاج. طبعا قد يقول قائل وماذا عن الأغذية الحيوانية؟ الأغذية الحيوانية طبعا هي أساسا جاية من الحيوانات بتتغذى على النبات وبيتكون الحيوان اللي احنا بنستهلكه، لكن لابد أن تكون عضوية، خاصة المنتجات الحيوانية. ما راح نخوض في التفاصيل لأنه هذا ليس موضوعنا. إذن الخلية والخلايا والجسم البشري هو تجمع مبرمج للغذاء الذي نتناوله على مدى حياتنا. أوكي؟ طيب هناك الخلايا البشرية يوجد عشرات التريليونات من الخلايا البشرية، ولكن هناك خلايا أكثر من الخلايا البشرية هي التي تخدم وتشغل الخلايا البشرية، ألا وهي خلايا الميكروبيوم، البكتيريا النافعة. الجسم البشري 60% خلايا بكتيرية و40% تقريبا خلايا بشرية. طبعا الخلايا البكتيرية احنا ما بنشوفها، ليش؟ لأنها صغيرة الحجم. أوكي؟ الميكروبيوم اللي هو يقوم بمعظم الوظائف في الجسم، وهو محدد رئيسي ومركزي للصحة والمرض. الميكروبيوم بتغذى بشكل أساسي على الألياف النباتية. أوكي؟ وبيكون شيء مركب الضروري للحفاظ على الغشاء المبطن للأمعاء. الغشاء المبطن للأمعاء عندما يكون نفاذا وضعيفا يتعرض الإنسان للأمراض المختلفة. فالمريض اللي عنده سكر أكيد عنده ليكي جات، نسميها ليكي جات، اللي هو الغشاء المناعي المبطن للأمعاء يكون ضعيف ونفاذ. عندك سكر معناته عندك ليكي جات. بيشنت عنده كانسر معناته بالتأكيد عنده ليكي جات. عنده ألزهايمر بالتأكيد عنده ليكي جات. فعندما نعالج الليكي جات نعالج جزء كبير من أمراض العصر. فلذلك الغذاء ليس فقط للخلايا البشرية وإنما للخلايا البكتيرية، وهي التي تحول الغذاء إلى أشكال أصغر بحيث أنه الجسم يستطيع الاستفادة منها واستعمالها في البناء والوظيفة. طيب ماذا عن التجارب العالمية في القرن الحالي؟ نشأ تخصص جديد يسمى الطب الوظيفي، اللي هو الفانكشنال ميديسن. فانكشنال ميديسن يكون عمر أقل من 30 سنة، ولكن انتشر بشكل جيد في شمال أمريكا، وأصبح يدرس في حوالي 40 إلى 50% من كليات الطب والجامعات هناك. البعض يسميه الطب التكاملي والبعض يسميه الفانكشنال ميديسن، ولكن الفانكشنال ميديسن هو أعمق وأشمل وأدق. طبعا إيش ميزة الطب الوظيفي؟ الطب الوظيفي يركز على الأسباب الجذرية، الأسباب الخلوية الجذرية للأمراض المزمنة، وليس على علاج الأعراض. فالآن يعني صدقوا أو لا تصدقوا، الآن بالإمكان تحقيق التعافي من معظم أمراض العصر إذا تم تطبيق أسلوب الطب الوظيفي المتقدم. طبعا الطب الوظيفي هو
أنه طبيب يكون درس الطب الغربي الحديث التقليدي وخلص، وبعدين يدرس الطب الوظيفي اللي هو يدمج بين الطب التكميلي والبديل، أو ما يسمى بالطب البديل والتكميلي، أو ما يسمى ظلما بالطب البديل والتكميلي مع الطب الغربي الحديث. يتخصص فيه الطبيب، ينشأ لنا تخصص الطب الوظيفي المتقدم الذي يشخص الأسباب الجذرية ويعالج المرض جذريا. طبعا يشكل نقلة هائلة في مفهوم الطب البشري، ويشكل حقيقة يخلق جو من التوتر الشديد بين أطباء الطب الوظيفي وأطباء الطب الغربي الحديث التقليدي، لأنه يعتمد على لأنه يشكل نقلة كبيرة في المفاهيم وفي طرق التشخيص والعلاج. ولك أن تتخيل كم يترتب على ذلك. طبيب يحتاج أنه يدرس من جديد، ويحتاج أنه الأنظمة الصحية تتغير. طبعا هذا ليس صعبا، ولكنه يحتاج يعني التخلص من الأزمة الفكرية. فالأنظمة الصحية في العالم العربي وفي دول العالم أجمع تعاني من أزمة فكرية عميقة، يعني ليسوا مدركين للطب الحقيقي. الطب الحقيقي هو اللي يتعامل مع الإنسان بمكوناته الجسدية أو الجسمية والنفسية العقلية والروحية. إذا لم نتعامل مع الإنسان بهذه الطريقة لا يمكن أن نحقق التعافي. طبعا هذا الطب يقوده أطباء وأساتذة معروفين وفي جامعات مرموقة، وهم أيضا يعتبرون ناشطين الآن، لأنه أصبح الطب الوظيفي يفرض نفسه مثلا في شمال أمريكا، إلى درجة أنه أحيانا يكون هناك تدخل من هيئات حقوق الإنسان. الطب الوظيفي يزيل الحدود بين التخصصات الطبية، لأن الطبيب ليس هو الطبيب. طبيب الطب الوظيفي هو مساعد لطبيب رقمي مبرمج خارق القدرات. تعلمون من هو ذلك الطبيب؟ يعني الطبيب يتعامل مع طبيب خارق مبرمج يعمل ذاتيا وآليا ليصلح نفسه، ولكن ليصلح الجسم، ولكنه بحاجة إلى مساعدة. هذا الطبيب الخارق الذي يعتمد على الذكاء الرقمي الإلهي وليس الذكاء الصناعي هو الجسم البشري. الجسم البشري الله سبحانه وتعالى خلقه وبرمجه ليتمكن من القيام بعمليات الإصلاح الذاتي وبشكل فعال، وإصلاح أي خلل في أي عضو إذا ما قدمنا له لهذا الطبيب الخارق، إذا ما قدمنا له الغذاء السليم المتوازن والماء الكافي المتوازن والتعرض للشمس والنشاط الحركي والنوم الكافي، فهو يعمل أوتوماتيكيا بكفاءة عالية. لا يمكن أن يعادل، لو اجتمعوا أطباء الأرض كلهم لا يمكن أنهم يساوون قدرات الجسم البشري في علاج نفسه. فهذه الآن عندما يدرك الطب هذه الحقيقة سنستطيع علاج أي مرض. طبعا لا يزال محارب الطب الوظيفي، لا يزال محاربا على المستوى الغربي والعالمي، ولكنه أصبح يعني مفروضا وسيكون حتميا راح يطبق، لكن هي مسألة وقت. لأنه من ناحية الوقاية فعال جدا، ومن ناحية العلاج تحقيق التشافي فعال جدا، ومن ناحية الكفاءة والجدوى الاقتصادية جدا مجدي. طيب، لدينا تجربة في الرياض في مركز بدائل الجراحة التخصصي. فأنا كنت أعمل يعني اسمحوا لي
يعني أذكر لكم قصتي وتجربتي ليس لإظهار نفسي، وإنما لحصول الفائدة، وكيف وصلت إلى ما أتكلم عنه الآن. أنا درست كلية الطب، ثم تخصصت في طب الأسرة أو طب العائلة في مدينة الحرس الوطني الطبية، وهي أكبر مدينة في المملكة. وطب الأسرة يمارس هناك بشكل متقدم وجيد من منظور الطب الغربي الحديث. وحصلت على درجة استشاري، ثم ابتعثت إلى كندا لأدرس تخصص الطب التلطيفي أو البالياتيف ميديسن، اللي هو بيتعامل مع علاج الأعراض والمعاناة في الأمراض المستعصية. لم أكن راضيا، لأنه بعد أكمال سنة من الدراسة في هذه الزمالة السريرية كتخصص دقيق، لم أكن راضيا، لأنه في النهاية مجرد أني أصف مسكنات، صحيح أقدم بعض الخدمات النفسية والسيكولوجية، لكن برضو في النهاية أنا بعطي مسكنات للآلام والأعراض. فلم أكن راضيا عن هذا التدريب، ورفعت مقترح للجامعة بأني أريد أن أدرس جميع الآلام المزمنة، سواء آلام العظام أو المفاصل أو الأعصاب أو الصداع أو الآلام الداخلية، وليس فقط الآلام في الأمراض المستعصية أو الخطيرة. فرفع المقترح للجامعة، وتمت الموافقة عليه من الجامعة، ثم رفع لكلية الأطباء والجراحين في كندا في مقاطعة أونتاريو، ثم تمت الموافقة عليه بعد دراسة 6 أشهر. ثم بدأت البرنامج لوحدي كطبيب متدرب في زمالة سريرية اختيارية يسمونها إلكتيف، وأعطوني صلاحية أن أختار الدورات والاحتياجات العلمية والتدريبية. فقمت بتصميم كوريكولم منهج وتقديمه للجامعة، وتمت الموافقة عليه. وأخذت تدريب مع جميع التخصصات اللي مرتبطة بالألم المزمن. فمثلا طب الألم، طب تسكين الألم تحت تخصص التخدير، ثم طب المخ والأعصاب على أساس موضوع الصداع وآلام الأعصاب، ثم الطب النفسي والألم، كان هناك عيادة تعالج الأمراض النفسية والألم في آن معا، ثم عيادة العمود الفقري وجراحة العظام، ثم الطب الرياضي، ثم درست في مركز اسمه مركز الطب التكاملي أو الوظيفي، وكان مركز جديد. المهم أنه كل التخصصات اللي تتعامل مع الآلام المزمنة كل تخصص لديه إلمام محدود، فجمعنا كل التخصصات، أخذت الخبرات من خلال دورات من جميع المختصين، وطلعنا تخصص جديد اسمه طب الألم المزمن والجهاز الحركي من منظور الطب الوظيفي. تم الاعتراف بالتخصص ولله الحمد، وأيضا من قبل الأكاديمية الكندية لعلاج الألم، من قبل الجامعة، من قبل كلية الأطباء والجراحين. ولاحقا قبل تقريبا 5 سنوات جامعة هارفارد الأمريكية عملت ريكومنديشن أو توصية على البرنامج، عندما قامت إحدى الجامعات في الرياض باستشارة جامعة هارفارد كإكسترنال ريفيورز حول التدريب الطبي اللي أنا حصلت عليه. فكان رد جامعة هارفارد أنه سيزيد من أو سيضاعف من فائدة ما تقدمه الجامعة، ويسد فجوة في التعليم الطبي. وبعد ذلك طبعا في عام 2015 افتتحنا مركز خاص بعد أن كنت أعمل في مدينة الحرس الوطني الطبية. كونا قاعدة بيانات ضخمة، عالجنا ما يزيد على 12,000 مريض لديهم أكثر من 25,000 مشكلة ألم مزمن. هدفنا من العلاج تحقيق التعافي من الآلام المزمنة وليس مجرد التسكين، سواء كانت فايبروميالجيا أو آلام الرقبة أو آلام الظهر أو انزلاق ظروفي أو أي ألم، ألم الأعصاب بسبب السكري وغير السكري. وتوصلنا أيضا أو قمت بتصميم مع الفريق اللي يشتغل معي بتصميم برنامج علاجي متقدم، بالعربي أسميته برنامج تتناغم، وبالإنجليزي M2R2FS بروتوكول. طبعا عملنا نظرية
يعني اقترحت نظرية جديدة للألم المزمن وأسباب جديدة للألم المزمن، واختبرناها سريريا يعني وتحققت النتائج غير مسبوقة ولله الحمد. طبعا النتائج التي سأتحدث عنها اليوم هذا بالنسبة لبرنامج الألم المزمن. طبعا عندما رأينا على مدى 15 سنة النتائج التي تحققت في علاج الآلام المزمنة، سألت نفسي لماذا لا تتحقق هذه النتائج في الأمراض المزمنة؟ لأن الألم المزمن والأمراض المزمنة والشيخوخة المبكرة على المستوى الخلوي هي مرض واحد، الاعتلالات الخلوية واحدة، تقريبا 20 خلل خلوي وخارج خلوي، لكن الاعتلالات هذه إذا كانت في المفاصل يجيك مشكلة مفاصل، إذا كانت في القلب يصير مرض قلب، في الدماغ يجيك يصير مرض دماغ. فلذلك بعد أن حققنا النجاح في الألم المزمن افتتحنا برنامج خاص بالشيخوخة المبكرة والألزهايمر وأمراض الدماغ التنكسية. برنامج تتناغم التاء الأولى تجديدي اللي هو حقن سكر الدم، سكر الدكستروز. سكر الدكستروز دي 5 والدي 10 والدي 25 تعمل بنفس طريقة الخلايا الجذعية. أوكي؟ تعمل ترميم للغضاريف، وتعمل ترميم للأربطة المرتخية في حالة الخشونة، وتعمل ترميم للعضلات والإصابات الرياضية مثل البلازما أو الخلايا الجذعية الذاتية. التاء الثانية طب تأهيلي فيزيائي ويعتمد على بناء العضلات، العلاج بالضوء، العلاج كهرومغناطيسي، خيارات أكثر من خيار. والنون اللي هو نفسي جسدي، نفسي روحي جسمي، تشمل إعادة تشغيل الجهاز العصبي اللا إرادي وتنشيطه من خلال حقن الرقبة أيضا والعصب العاشر، علاج النوم، النشاط الحركي، وصفات النشاط الحركي، الاتصال الروحي الوجودي العميق، الحب بمعنى زيادة التواصل بين الأشخاص، التواصل المجتمعي، التعرض للطبيعة والتأريض، العلاج السلوكي المعرفي بحسب الحالة. لا يعني أن المريض يأخذ كل هذه الخيارات، لكن بحسب الحالة نختار من هذه الخيارات ما يناسب حالة المريض. الأدوية أيضا حرف الألف، الأدوية تشمل أدوية مشيدة وأدوية عشبية. والغين اللي هو الغذاء، وصفات غذائية دوائية، يعني يوصف الدواء من ناحية النوع، الكمية، التوقيت، التعارضات المحتملة مع الأغذية الثانية، أوكي، موانع الاستعمال للغذاء، وكأننا نصف دواء. والميم مكملات غذائية، وطبعا المكملات الغذائية لها دور مهم جدا، ولكن للمعلومية تقريبا 90% من المكملات الغذائية الموجودة في الأسواق ليست آمنة وليست موثوقة، يعني يمكن 10% على مستوى العالم من المكملات تكون موثوقة. وطبعا كيف نعرف أنها موثوقة ولا غير موثوقة؟ يوجد مختبرات عالمية موثوقة، مثلا مختبر كونسيومر لاب، لما يكون عند الواحد مكمل غذائي يدخل على الكونسيومر لاب، يسوي اشتراك ويسألهم ويعطونا الجواب هل هو مأمون أو غير مأمون. طيب الآن بتكلم لكم عن حالات، هذه آخر جزء من المحاضرة، بتكلم لكم عن أمثلة للحالات متكررة، يعني الحالات متكررة كثير تجينا في العيادة، واخترت شيء بسيط منها لأنه الوقت لا يتسع لأننا نخوض في التفاصيل. فالحالة الأولى شاب عمره 25 سنة أتى إلى العيادة يشكو من آلام شديدة في البطن وانتفاخات وتأزم لمدة سنة، حاول كل الخيارات العلاجية لم تجدي. طبيب الهضمية عمل له فحص للأعضاء البطن، فوجد أنه عنده التهاب البنكرياس المناعي المزمن، التهاب البنكرياس المناعي المزمن، وهناك ضمور في البنكرياس. أوكي؟ أتى إلى العيادة وهو يأخذ أدوية مثبطة للمناعة، وطلبنا منه أنه تدريجيا يوقف الأدوية بالتنسيق مع طبيبه،
ثم بدأناه على برنامج غذائي، حيث طلبنا منه أنه يتوقف عن تناول الألبان مؤقتا فقط لمدة شهر. الألبان، القمح، البيض، المكسرات، البقوليات، الشوكولاتة، أوكي، والقهوة لمدة شهر. خلال الأسبوعين الأولى تحسنت الأعراض بنسبة 50%، وخلال شهر اختفت الأعراض تماما. طيب الآن توقف عن مجموعة من الأغذية، معناته هناك غذاء واحد هو المسؤول عن المشكلة، وبالفعل أعاد بعد الشهر الأغذية، كل أسبوع يعيد نوع من الغذاء، وعندما أعاد الألبان ظهرت الأعراض مرة ثانية، وعرفنا أن المشكلة كلها مرضى جاي من حساسية بروتين الحليب، وتوقف عنها وكان مدمن على الألبان وشفي من المرض. الحالة الثانية امرأة وصلت درجة الإعاقة بسبب الروماتويد، الأوتوإميون روماتويد أرثرايتس. طبعا الأمراض المناعية يصاحبها دائما الليكي جات، اللي هو زيادة أو ضعف الغشاء المبطن للأمعاء، فيصير البروتينات اللي كبيرة في الحجم، وأحيانا السموم الهضمية الضارة مفروض ما تروح للدم، لكن لأن الغشاء ضعيف تروح للدم وتترسب على المفاصل وتعمل المرض في المفاصل وتعمل الروماتويد أو الذئبة أو غيرها. السيدة هذه كانت من الإمارات، وكانت تتواصل معي عبر كانت من متابعيني على اليوتيوب، وطبقت خطة موجودة على اليوتيوب أنا ناشرها بالمجان، أوكي، وبدأت عليها، وخلال 4 أيام تحسن. عفوا خلوني بس أقول لكم الأعراض اللي عندها. كانت تراجع 20 سنة في مركز عالمي في أبو ظبي، أوكي، وحالتها كل ما لا تتدهور، آلام شديدة بدون مبالغة، آلام شديدة، صعوبة في الحركة، لا تستطيع أنها تعمل الأعمال اليومية، يعني ما تستطيع تعمل العجين، المشي، تمشي مسافة قصيرة وتتعب، عندها سمنة، عندها إمساك شديد. طبقت نفس البرنامج خلال 4 أيام 50% تحسن في الأعراض، خلال 2 أسبوع اختفت الأعراض تماما. بعد شهر انتهى الإمساك ونقص الوزن، تحسن الوزن بشكل جيد. بعد 2 شهر طبعا خلال شهر صار كلمني وتواصل معي زوجها، يقول أول مرة أشوف زوجتي بتعمل عجينة بيدها، أوكي، صارت تمشي لمدة ساعة بدون توقف، شفيت تماما. طبعا أعطيناها مكملات يعني أساسية، وعادت إلى حياتها الطبيعية، ووقفت كل الأدوية وانتهت معاناتها، والعلاج الأساسي هو الغذاء، أوكي. طيب بقول لكم قصة طفل. الطفل هذا من أقاربي، عمره حدود 8 سنوات ونصف، عنده توحد، و اتصلت علي أمه وقالت له 1 سنة كاملة لا ينام، عنده ما ندري ألم شديد، يبدو أنه عنده ألم لا ندري لأنه لا يتكلم، فهو دائما يأخذ وضعية السجود ويبكي باستمرار، ويضرب رأسه على الأرض ويعض يده، جروح في يده، جروح في الذراع، رأسه من الضربات واضح عليه أثر الضربات، معاناة شديدة. الأسرة، الأم حامل، الأب يشتغل 12 ساعة شفتات، معاناة شديدة لمدة 1 سنة، أوكي. طبعا ذهبوا إلى أفضل المستشفيات دون أي جدوى، أدوية نفسية، أدوية مسكنة، لا شيء ينفع، أوكي. طبعا أخذنا القصة المرضية، راجعنا الغذاء دمار شامل، حلويات، فاست فود علشان يسكت مع الألم، يعني غياب الألياف، ما في خضار،
فواكه نادرة. فقمنا بوصف برنامج غذائي خاص لهذا الطفل. أوقفنا الأغذية السيئة وعوضناه أغذية صحية حلوة. أوكي. لأنه صعب أنه لازم تأخذ في الاعتبار الطفل لما تمنعه فجأة يبغى لك يعني تحطك أولويات وشوي شوي. المهم بعد أسبوعين اتصلت الأم تبشرنا تقول أول مرة أشوف عمر يضحك ويلعب من سنة. أوكي. شوفي من الألم تماما اختفى الألم وكانت المشكلة في الأكل. أوكي. هذا التشخيص اللي عنده هذه تسمى احنا نسميها شقيقة البطن الابدومينال مايجرين. فهو ياخذ وضع السجود لانه اصلا المعده عنده، تعرف الواحد لما يصير عنده الم في البطن بيحاول ينزل كذا، فهو دائما ماسك نفسه وماخذ وضعيه السجود، وهذه تعطي اشارات في الاطفال يعني تعطينا فكره عن وين مكان الالم اللي هم ما يعبرون. بعد 6 شهور من البرنامج اصبح يستطيع الوقوف، كان لا يستطيع الوقوف ويمشي مسافه الصاله، صاله طويله يمشي لين اخر الصاله ويرجع. فطبعا في خيارات ثانية علاجية لكن هنا ما احتجناها. في بعض المرضى لا نعطيه علاج بالأكسجين مع الغذاء ونعطيه شغلات ثانية. أي نعم. طيب امرأة عمرها 89 سنة بدأ يظهر عندها أعراض الألزهايمر. أوكي. واستمرت كذلك ووصلت مرحلة أنها صارت أحيانا ما بتعرف أبناء أو بنات، أحيانا ما تعرف بنات ولدها أو ابنها. وبعدين صار عندها تغير في الشخصية، صارت تتعصب وسلوكها يتغير. وبدأناها على برنامج خاص بالألزهايمر وأمراض الدماغ التنكسية. أوكي. طبعا قد يسأل سائل هل يمكن التعافي من الألزهايمر؟ طبعا الشيء المعروف في الطب انه لا ما في علاج للألزهايمر، لكن الحقيقه انه في طبيب سبقنا في هذا الموضوع في امريكا، وفي تجربه تم علاج 10 مرضى بالألزهايمر واستعادوا الذاكره تماما وعادوا الى حياتهم الطبيعيه. اوكي. احنا طورنا درسنا اكثر من 30 تجربه عالميه والابحاث اللي نشرت على الألزهايمر، وللاسف 150,000 بحث في مدرسة الطب الغربي الحديث، 150,000 بحث لعلاج محاولات لعلاج الألزهايمر ولم تجدي نفعا. أوكي. 200 بحث طلعت حل. فإحنا لما شفنا التجارب أخذنا التجارب المختلفة وحاولنا نسد الفجوات اللي فيها، ووضعنا برنامج أكثر كفاءة من الغذاء. الغذاء ضروري لكن هناك شيء اسمه العلاج بالبرولوثيرابي، نحقن الدكستروز في الرقبة في عضلات الرقبة، يصل الدكستروز إلى فروع العصب العاشر والأعصاب الرأسية، والمريضة تشعر بتحسن مباشر في كثير من الأعراض وتحسن تدريجي في أعراض أخرى إلى أن تنتهي المعاناة. طبعا أعراض الفايبروميالجيا عادة يكون عند المرضى آلام في الرقبة يصاحبها إما صداع أو دوخة أو دوار أو وشيش أو طنين في الإذن أو خفقان أو نوبات ذعر أو نوبات الهلع. أوكي. وهذه كلها تتحسن عندما نحقن الرقبة ونصف برنامج غذائي مقنن. ما أحب أطول عليكم وشكرا لكم. يعني ما أحب أطول أكثر من كذا، أنا أخذت من وقتكم الكثير. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا جزيلا الدكتور علي قحطاني. أنا متأكد أن الكثير سيستشيرونك في أشياء كثيرة، لأنه هذا مشكل الألم المزمن، هذا مشكل كبير سواء عندنا في المغرب أو في الدول العربية. احنا عملنا حوار في إطار كرسي الأليكس لتاريخ الطب مع الدكتور علي القحطاني، هو تكلم بتفصيل على هذه الأشياء. ممكن أن تتابعوا الحوار إن شاء الله في الموقع الإلكتروني للجنة التراث. صراحة هذا تخصص هو قديم جديد، أنا سألته هو قديم جديد لأنه هو مرتبط ارتباط يعني وطيد بالتراث، وكيف كان يتعامل
يعني أطباؤنا مع الإنسان كإنسان ككل، ليس فقط مع المرض. نشكرك كثيرا دكتور علي القحطاني، شكرا جزيلا. وعادة المحاضرة ما فيها أسئلة، وأنا متأكد أنه اللي عنده أسئلة ممكن يتواصل مباشرة مع الدكتور علي القحطاني. شكرا جزيلا. شكرا. إذن نأتي على نهاية هذا المؤتمر الشيق الذي كان شيقا في جميع مراحله. نترك الآن الكلمة. هناك تقرير تركيبي يتكلم عن محاور المؤتمر، سنضعه إن شاء الله في الموقع الإلكتروني للمؤتمر. والآن أترك الكلمة للسيد الكاتب العام ليتلو علينا برقية الولاء الختامية للمؤتمر. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي الأمين وعلى آله الطيبين وصحبه الغر الميامين. حضرة أمير المؤمنين صاحب الجلالة والمهابة الملك محمد السادس سبط النبي الأمين وحامي حمى الملة والدين، ملك المملكة المغربية الشريفة، أدام الله عزكم وخلد في الصالحات ذكركم. السلام على جنابكم العالي الشريف ومقامكم السامي المنيف. يتشرف خادم الأعتاب الشريفة مصطفى الجعلي رئيس جامعة سيدي محمد بن عبد الله بفاس أصالة عن نفسه وباسم كافة مكونات الجامعة من أساتذة وأطر إدارية وتقنية وطلبة، ونيابة عن باقي المشاركين في المؤتمر الدولي الثالث عشر لفاس حول تاريخ الطب المنعقد تحت رعايتكم السامية برحاب كلية الطب والصيدلة والطب الأسنان بفاس خلال الفترة الممتدة من 29 إلى 31 أكتوبر من العام 2025 تحت عنوان التغذية والصحة علم وتراث، وذلك في محاولة منا لتسليط الضوء على أهم الإنجازات والشخصيات والأعلام البارزة في الميدان الطبي وغيرها من العلوم الصحية على مر العصور. يتشرف المشاركون يا مولاي بأن يرفعوا إلى مقامكم العالي بالله أسمى آيات الولاء والإخلاص المشفوعة بأصدق عبارات الشكر والامتنان على العناية المولوية الكريمة التي شملتم بها أشغال هذه المناظرة الدولية من خلال تفضل جلالتكم بإضفاء رعايتكم الكريمة عليها، والتي كان لها عميق الأثر في نفوس جميع المشاركين وتركت بصماتها المنيرة في مراجع جل مداخلاتهم. صاحبي الجلالة والمهابة، إن المشاركين في أشغال هذا المؤتمر الدولي ليجددون بكل فخر وامتنان عرفانهم واعتزازهم لجلالتكم لما تحيطونهم به كأهل علم ومعرفة من سابق عنايتكم الغالية وسامي رعايتكم المولوية الكريمة، والتي يجسدها دائم حرصكم على تثمين التراث غير المادي الغني والضارب في القدم للمملكة. وعلى هذه إرادتكم السامية يا مولاي وتوجيهاتكم السديدة انكب المشاركون على تدارس التراث الطبي تشجيعا للطلبة على الاهتمام به والاستفادة من معينه العلمي الذي لا ينضب، وجعله منارة لتخليد التراث واستشراف المستقبل. صاحب الجلالة والمهابة، بالموازاة مع الجلسات العلمية للمؤتمر يا مولاي نظم معرض موازي للمؤتمر يحاكي موضوع هذا الأخير، وذلك في محاولة منا لتسليط الضوء على التراث الطبي العربي الإسلامي وتشجيع البحث العلمي في هذا المجال. أما عن المحاضرة الافتتاحية فألقاها الطباخ المحترف السيد موحى فضال تحت عنوان من المخطوط إلى المائدة، مقاربة طباخ في المكونات والتقنيات وفوائد الأطعمة في المغرب
خلال العصرين الموحد والمرين يوم الأربعاء 29 أكتوبر 2025 على الساعة 3:30 زوالا بقاعة المؤتمرات عبد العزيز المعوني برحاب الكلية. وحضرها جمع كبير من المهتمين وخاصة منهم الطلبة والأساتذة الباحثين. صاحبي الجلالة والمهابة، أتشرف يا مولاي باسم عموم المشاركين بوضع وثائق المؤتمر ومجمل التوصيات التي خرج بها رهن إشارتكم في المجلد رفقته. حفظكم الله يا مولاي بما حفظ به الذكر الحكيم، وسدد على طريق الخير خطاكم، وحقق على يديكم الكريمتين مزيدا من المجد والنماء والرفعة والعلا لشعبكم الوفي، وأبقاكم سبحانه وتعالى ذخرا وملاذا لهذه الأمة، وأدام على جلالتكم نعمة النصر والتمكين، وأقر الله عينكم بولي عهدكم الأمير الجليل المولى الحسن، وشد أزركم بشقيقكم صاحب السمو الملكي الأمير مولى رشيد، وبسائر أفراد الأسرة الملكية الشريفة، وبسائر أفراد العائلة الملكية الشريفة، إنه على كل شيء قدير وبالاستجابة جدير. والسلام المجدد على مقامكم العالي بالله ورحمة الله تعالى وبركاته. حرر بفاس بتاريخ 8 جمادى الأولى 1447 هجرية، الموافق ل 31 أكتوبر 2025 ميلادية. المصطفى الجعلي، رئيس جامعة محمد بن عبد الله بفاس. شكرا جزيلا السيد الكاتب العام. Alors on arrive à la fin de ce congrès. Bien sûr, on voudrait bien remercier tous nos intervenants, surtout ceux qui sont venus de l'extérieur du Maroc, et bien évidemment aussi remercier l'Institut Cervantes pour son collaboration au cours de ce congrès, et bien sûr de nous inviter des experts dans le domaine de la nutrition. Merci beaucoup. الشكر الجزيل لضيوفنا الذين جاءوا من خارج فاس ومن خارج المغرب. نضرب لكم موعد إن شاء الله تعالى السنة المقبلة, l'année prochaine, mois d'octobre, dernière semaine, avant-dernière semaine. On va vous annoncer très prochainement la date. Et très probablement, يعني الموضوع الكل ينتظر, لأن tout le monde est patient du sujet du prochain congrès. ويعني في الغالب الأخلاق الطبية, الجذور التاريخية والتحديات المعاصرة. Très probablement, c'est l'éthique médicale, hein, entre racines et défis actuels. Très bien. Alors, avant de passer au déjeuner, alors خلي التكريبي نحطه في الموقع الإلكتروني. يمكن قبل ما ندوزوا لهذا وجبة الغداء, صورة جماعية إن شاء الله تعالى. لأنه طولوا بزاف العبارات, طولوا بزاف. احنا علمناهم قلنا نص ساعة, هذيك درس ولا فيش. ما فيش, ما كاينش لا فيش. نكون فيه.